pea mo oe Tau au ina le lava Hai le ngalo e ilo ulo toe Mana tua feta lainga E te au ina mai o lo ufe soa soani Fai ona auto a file mupe a pa I mai o lo uanganga Fa atu muina lota loto malingi lo I mata Ususa upese sisi iyo ulima Mafuta tu ilo uanganga No watu wae E mata utia lo uanganga Sisi iyo ulima oso ilunga patipo maalanga Lo uali iye e mata utia lo wanganga Le mafai ona auto a file mupe a pa ibai o lo uanganga Fa atu muina lota loto malingi lo I mata Usu se pese sisi iyo ulima oso ilunga patipo maalanga Mata utia lo wanganga Lo watu ae E mata utia lo wanganga
O te whātara whātui le tunu ule nei tai au fōu wha mālo fulau manuia. Si whongo le lau mua o amatiri fuena tau tua le tai au nei o le asonga fua. O le aso fito le masina o kuso le tau sanga e lua afe lua sifuru mo le tolu. E alo mai o le tātou sāru ngā lotu o le tai au nei o le ataita ia le sunga le whawhirenga, pasta Sione le asi, mai le kalesia, whapotpotonga, le atua, Samoa i Johnsonville. Ia, leo nausi mai al whafonga. O le a tātou tāpo i atu i le tua i le nei tae au. Ala maia, se o tātou whātasi maa ui lumo le nofoari i mamalu o le atua. E ala i le tātou sauninga a mata o le nei fo i vai aso. I le swafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Tātou te a mata i nai le tātou tāpo inga whale a inga i le nei tae au fou. Ia la langa ia Iova le lalolangi uma. Ia outou au na atu ia Iova male fia. O maia outou i ona luma male alanga fia. Tātou tālo. Mātou whanau na watu anganga pa iae. A fia maia malau whao unga mana i o mātou loto i le nei aso fou o mātou wauria mai. Whaftai o wābenga. Ma le mana whaalia o lau a fio i te tonu i a te i mātou o lau whanau whātuatua. Whātumu i mātou, ma whapa ia i mātou uma i lau mana. Ina ia pa ia ma mamalua i le mātou tāpua inga o le a whaia nei. Whamanuia i lau upo le a mātou whaalongolongo i ai. Ona o Jesu ke riso ua mātou te tālo tuai nei. Amene. Sina upu mai la fionga pa ia le atua e manatu e tai alai nai foi le nei aso. Mai se ole amatanga o le nei vai aso ua tātou au lia. Maua le tusia mareko i lona mtau po sifulu. Fia whaita wina le whai upo e whāsu ma le ono e whapau mai le whai upo e lima sifulu ma le lua. Wa o i latou i e riko. O le atua na ia tu fo i e riko e ia. A toa ma ona soo. Ma le moto tangata e to o tele. A ua nofo mai le awala o pāti mai o le tawaso, le atali o ti mai o whaatonga i mea mana. Ua whaalonga o ia o iai e su le Nasareta, o na alanga mai ai lea ua whape mai. Yesu e le alo o tawita, ia e alofa mai i a te au. O na matuava vāua tu lea o tangata e to o tele i a te ia, ina ia whaalo longo ia. A o ia ua tiri ai ona langa. Le alo tavitai. Ia e alofa mai ia te au. Ua tu Yesu ma whetala iatu ia vala uia o ia. O na lato vala uatu lea i le tauaso ua whape atu ia te ia. Ia e loto tele. Ina tu ia. O loo vala au o ia te oe. Ona tia ile e ia lo na ofu ua tu ilunga ua sau ia Yesu. Ona whetala i atu leo Yesu ua whape atu ia te ia. Sea se me te manao iai o te whaia ia te oe. Ona whai mai leo le tau waso ia te ia rapo nie. Ia wa ai o nei mata. Whetala i atu leo Yesu ia te ia. Ina alu ia ua e ola i lo whaatua tua. Ona wa ai lo leo ona mata. Ua muli atu lea ia Yesu i le ala. Pia whaonga ina le whai upo e lima sumaratasi e whai mamatua o tātou sābali o le nei tae au. Whapuina whapeo na whetala i atu leo Yesu ua whape atu i a te ia. Sia se me te manao iai o te whaia i a te oe. Ona whai mai leo le tau waso i a te ia. Rapo nie. Ia wa ai o nei mata. Olo atangia mai le tala le nei ni tu ai ngā tangata se lua, mua. O tangata lātou te whaatupu le loto vai ma le to ilalo. Ma tangata lātou te au maia le loto tele ma le whaamanosi. Ma oi tu ai ngā tangata nei tātou te maua i to tonu whaalapu tonga ma mawhitanga ese. To tonu a inga. Whape fo i to tonu e kalesia ma lotu.
Ua tā ua le tau aso pāti mai o au mai ai se ata o le tangata. O lo nofo maola i le pongi sā. Ua ia mana o mia le malamalama o le atua. O le maua mareko i le mta upu le nei ua whapea mai. Ua o i lātou i Eriko. O le atua na ia tu fo i Eriko e ia. Ai na langona le leia ke riso le uleo le alanga le tangata ua puapua ngā tia. Ua fia maua se fesoa soani. O i Eriko e le fau le whaafonga ke riso. I le alanga se tangata po le ala langa fo i tangata. Ona se ai na fua ona solo ia ona pā. E mafua mai i le alanga. A tonu o le winga leo le fua i tau. O le atuana i atu i Eriko. Ai ua langona Yesu le alanga ua sau. Yesu e le alo tavita. Ia e alo fa mai i ate au. Mai masalo na i toenga i o pā i Eriko e ao no solo ia lo i lalo. Manuele i alu loa ke riso. Matua nai e se atu mai Eriko. O le autua mawhauwhanga o le nei aso o le alanga ua whaafafonga ina. O le tele o mai e se ese sa whaamano lo ina Yesu. Sa o mai fifile mu. Ma o mai ngungu ia Yesu. Ai tūlanga ese le whaamano lo ina o le tau aso le nei. Na malo lo ina ua whaafafonga ina Yesu lana alanga. O tātou mori mawina i ngā yoinga, mataanga sa whaia pāti mai o. E ala ilana tu alanga atu ia Yesu. O tātou ilo ailo na whatu atua, ma lona loto talitonu i le atua, e ma whaia Yesu o na whasa o loto i a te ia. Pe a fua i saunoanga ke riso, i nā alu ia oe, wa e ola ilo whatu atua. O na pupula i leo na mata, ma ua muli muli atu i a Yesu. O le tangata o si taulanga i le atua, e te le o si taulanga ngungu, a e te o si taulanga alanga. Alanga e vivi i ma whaane ene atu i le atua. O lo tele i na pese ai le whaisalamo, i a tātou alalanga i lo tātou atua. Alalanga i le papa o lo tātou o le tanga. Alalanga i a Jehova le lalo langi uma. Aua e le lei o ia, e whaavavau lava lo na lofa. Alalanga i le tupu o tupu, male ali i oli. Alalanga i le na whaia le langi, male lano langi. Ma mea uma o lo tumu ai. Ua whaatu ina i ke risola na i kalesia, e whai mamana malama i e sulu atu i le pongisa. O le tasi lea whaafita uli wa le mawhai ai o na pupula mata o le tauaso. Mawa ai o na mata i le mana malama. O na o tangata whaalawe lawe i to tonu o le kalesia. Na o mua i tā ua tangata e lua i le mata upu le nei. O tangata la tau te whaatupu le loto vai vai, ma le to ilalo. Ma tangata la tau te au mai le loto tele, ma le whaamalosi. Na langa le tau waso i a Yesu mo sona mapusanga. A wha mai tu spa ia, ua latou vavao i a te ia, ma whata puni i a te ia au le pisa. O le misiona le ale kalesia, e suru whai mai ai tangata puapua ngā tia, ina ia wha saolo to ina, ma wha malama maina. Ai maise, ia wha ola ina lona nganga. Ai a whai wha tupu e tangata le wha vai vai, ma vavao i la tau e aua le pisa, pe tau tala. Masalo o le asanga wha tau so ina atili ai i la tau. Ma neia le nganga o tangata lona lua. E na ua wheta lai Yesu ia vala auia o ia, whai mai la lato upu i le tau aso. Ia e loto tele, i nā tū ia i runga, o loo vala au o ia i a te oe. O le mafu anga leo le tia i olo na ofu ele lea ma le palapala sa ofu ai. Ua tū i runga, ua sau i a Yesu. O le upu ma le whiau whaloto tele e tātou te avatu i le tangata ua tau aso, pe a ulu fale mai, e sanga wha oli oli nai o ia, ma wha loto tele nai o ia, e tu lai ma sau i a Yesu. Wha ma Yesu,
Se ase mea te manao iai o te whaia i a te oe. O le tali, rapo nie, ia wa ai o nei mata. E lei manao i se tupe, po o se mea ai, po o se ofu e pei o lana masani le ala e aisi i ai. A ua iau ngani i a Yesu, ua fia maua le malamala mamoni, ua le lava aisi i aso uma, ua le lava polonga i le tawaso, ma le pouri uli o le angasala, o lo o lai. O le alanga ua whaafonga ina e mafua na whaafonga matali mai Yesu. Mua pe a whai tātou te le whaavaivai. Pe whaalawe lawe tangata ma wavao i a te oe. Ma whai upu i a te oe. I a tili ai ona e alanga. Whapei ona whai e pati mai o i le ala. Wa lato wavao i a te ia au wa tili ai ona langa. Yesu we le alo tā vita. Ia e alofa mai i a te au lona winga. Au o le fiu. Au o le whaavaivai. Fi nau pea e ala i le alanga. Olo tātou iai se lalo langi ua tumu i tangata tau whaavaivai. Olo tātou fia tau mawhai atu e sa ili se file mu. Sa ili se mapusanga. Sa ili se manuia. Sa ili le poto ma le ata mai. Aua tele na whaavaivai i tātou. Ona o le vavao ma le tau whaifai o lo sau mai tua. Wa o lava i to tono le kalesia. O e suru whai mai e fia maua le ola fau. Ma le saolotonga e ala i ake riso Yesu. Ai ua lema whai. Ona o le vavao ma le whaifai upu o lo whaavaivai ai pea i tātou. A ua o ngāwhi au whamanatu o le nei tae au. Tātou wōpe i luma. Tātou alanga pea i le tua. Aua tātou te whaavaivai. O le alanga ua whaafonga ina e mafuan whaafonga matali mai Yesu. Lua. Ona o le loto ua nau nau. E ala i le whaatua tua. Pauale o le mea fia sila ma i ai le tua. O le loto o le tangata ua moni lona nau nau. Ma whaatino e ala i le alanga atu. E ala i le whaatua tua. Ai longa e toi a whea Yesu le ala. Ai o le awanoa ua maua le tawaso. Ua alanga ai ma le loto nau nau. Yesu e le alo tā vita. Ia e alo whamai i a tia. Samoae. Ua tātou iai le lalo langi o le pouri uli ma le pongi sā. Ua tele na whaatawa so ina ai tātou i le mafia fio le angasala. Ua whainga tā ai o na sulu ngia i tātou i le pupula ma le mana mamoni o ke riso. O mai fo i mati ngai whenga i pēr mai tātou i aso ta itasi o le ola nei. Ai o le wha manatu o le nei aso. Aua nei vai lau a langa pēr i le atua e whaafufonga mai o ia i a te i tātou. Pe a puru nau watu i a te ia ma le whaatua tua. Whai mai upu sāwhisiringi ai e Yesu le tauas. Sa se mea e te manao i ai o te whaia mo oe. O le tali. Rapo nie, ia wa ai o nei mata. O le alanga ua whaafufonga ina, whai mai Yesu, i nā alu ia, ua e ola i lo whaatua tua. Mua, pe a whai tātou te le whaavaivai. Lua, o le loto ua nau, e ala i le whaatua tua. O le a tātou vivi i le atua, i le pese ua saunia.
ia tātou whai u le talo nei tai au, tātou whaafitai, tātou mana o ngai tu nā tu i le tua. So ni mai le nei aso, tiu te mawhaiwa, whi au manga luenga o le a whenga iai, tātou talo. Lo mātou ta mai o i le langi, mātou whaafitai atu i le nei tai au fou, ma le nei aso fou wa e fo i mai, e whao popo i aso le soifua ma le ola o lau whanau. Mātou whaafitai ta mai lau upu o mātou whalongolongo i ai, toi ta pu e ai lo mātou wola whale anganga, ma ia mātou manatua i pealo wa lofa siri ese, na e tu uai lo nofo ali i mamalu i le langi, ai a fio mai e ta pena le whao la tanga mo i mātou. Whaafitai le nei aso fau ta maa, wa mātou au lia manuia fia mai, au whasauni foi lo watunu u mau tangata whaatua tua, i ti ute ma whaiva, o whi au manga luenga i masani ai mātou, ai maise le ali i o nei whanau i alato wa o onga. O le tāpua inga foi tono maota malawa, ta maam tina mātutua, ai maise ola au whainga luenga to tofi o le tala lelei, whaafita i tele lo mātou ta maa. Mou mari atu le nawa iaso le ali ie, maona tiute, maana ngaluenga whaita ma, whaafetai wha ma lo tausi, wha ma lo la veai, wha ma lo pui, wha ma lo alofa i a te i mātou o lau whanau. Whaafetai mea umalava, mātou moli mawina lo le lei ma lo matango fie, e ala ia ua fionga le lei, mai le aso ana nafi ma le nawa i aso. Lo i tawina ma tō ma tawina ai lo mātou wola whale anganga. E mati ai pēa lo mātou wola whale whātua tua. Ao mātou iai le sāwa linga whaingata. Ai whaafitai o lo awa lofa ke riso mātou te mapu ai ma to ai. I mea umalava mātou te mo o mia ai lau fiso swani. Whaafitai lau whaola tanga. E ala lava ia Yesu ke risolo mātou whaola. Na tu ua lava lo mamalu i le langi a wa e fio mai, wa e winga whaatasi ma le tangata polonga. Ina ia momoli atu le polonga i o wa awa lofa, ma le saolo tonga e whaaba mau. Mātou ta talo ta mai, whama ngalo lau whanau. O mātou tangata se ma le tonu ia so umai le tātou mawhitanga. O mātou winga whaalia, o mātou winga elea ma le palapala, o winga ia ua whaata waso inai mātou, wa lema whai ai o na mātou i loa lo pupula, lo matango fie ma lo malama lama, o mātou whaamau alalo atu le li ie, whaama ngalo lau whanau, ni upu manitala ua mātou so ona la lafo, I lo mātou wala whaama wa lunga ma le whaasau sili. O lo mātou le iloa na tau sia le vāta puia ma nisi o mātou uso a tangata. Ta mālo whae, whaama ngalo I mātou. Ai maise o le vāo I mātou ma laua fio. A o si sila mai o fufonga lofa I taimi uma maso uma. I winga mata ngā ma le lea mātou te whaia pēr. O mātou whātangi sia le mana o le toto lo walo. O Iesu ke riso ina ia whaamama. Ma fufulu ina ai o mātou wanga sala mo mātou ele lea o malava. Alofa maita mai le nei aso. Lava singa ma fuafuanga whaia lau whanau. Tātou malau a fio ta mā. Lima taita ina pēa I mātou ele mana o lo wanganga pa ia. Ele ngata I tiute ma whaiva le ata ape ai lau whanau, ma loa tu nuu ai maise o le au kerisiano, o e whaatua tua I lau a fio. Ia malu I mātou uma I lalo ifo le paolo wa awa lofa lo mātou a tua. Au mātou ta talo I nai whanau ele whaangaloina, a o a onga ma tiute, o soose ma tā tāolo o ngā lue ma whenga iai. Ia alofa ngia I lātou I lau pui puinga. Ale tāpua inga nei ta mam tina mātutua I tono maota malawa. Lau au whai ngā luenga ngā lue o le tala le lei.
le ali ia mātou te talo, ia whaamanuia tele oelo mātou watua. Ai nisi o mamai ma tinga ina, o e mawhatia i le tino le nei tama, pa i atu lo a ao whaamano lo, e ala i le suafa Yesu ke risolo mātou alii, malo mātou whaaola. Alofa ngia i la tau tono maota ngase, tono maota malawa, fale o tau si ai na i tamam tina mātutua. O dai fai lele ma pepe fau tamam, ai maisa i latou uma o pua ngā tia i le nei aso. Ia alofa ngia i latou i lau whaamano longa, e ala i le mana o lau toto Yesu ke viso le ali o le ola. O po nisi o lau fitia i le au po i sa. I whanono anga o na loi mata malingi ma tanga ua te tea. O na ole maliu ma le oti. Wha maise lo wanganga ma wha mafan whanatu. Le ali i ola mātou te talo, wha mnuia i le nei o fisa wha salalau. Le si ufo whonga le lau mua. Le ali pule ma le au whai ngā luenga ngā lulue. I la latou ngā luenga tautua. E pou wai ma fau wai le ngā luenga ina ia manuia. Ai maise o au tangata Samoa uma. Ina ia mātou malama lama i mea uma e ao na sila fia. A mātou te talo lea tama. A lofa mai a mātou fuafuanga whai o le nei aso. Ia malu pea i mātou. Ia ao file mua o elo mātou matai. Tu mau mai o mātou lunga le nei aso le manuia. Le alofa sili eso o e le atua le tama. Le atua le alo ma ia mafutaina i mātou uma lava i le nei aso. I le mafutanga lilo malaua nganga pa ia. Nei tae ao maso uma o i le whaavavau. E whaavavau lava. Amene. O le da ua whaafonga le tunu u le tātou sa ngā lotu o le tāu nei na taita ia le sunga le whaafengainga pasta Sione le asi mai le kalesia whaapotpotonga a le atua Samoa Johnsonville. Ia le melea ia whaaftai mo le upo le fola le tai au, whaaftai mo tāpenanga le lei mo le upo le tua le ngate leo talo whaamrianga mo le tunu. Ia o le tatalo fo ile mo le tapo inga le tunu u fwai pele magutele whaamriwe le sunga mo le whalitua. Ia fo le no whaalo. Masul tapo inga le kalesia. Ia, maduia fol ne yaso fuanga ma la singa le ai whaafitai tele lava. Luas furoro minute o te nel fitua mai LPC o lai whaafonga mai ai. Tātou se e tulo le tātou por klabi o le ata o le tai au tālufa lava. Yesu e le alo tahita. Se alo fa mai nyantia le tangata tāwaso. Ua fia pula o mata. Tafia fea luami ai ole me fai
sao Yesu wa yo mai no sao fita lai na le ni te mano ai se me ele a no le po ai ma fai na ai ta via fe a lua ai ole ma fai o fa no o ile pisa ho Yesu wa yo mai now sao fita lai na le o te mano ai Talang here. Instead of Fifi Fallo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple tea to the bavel. Su fongalo mua. Atau le tayao. Tatu por kalame fo nel atal tai au de fu tatu filo in le tai fo le lofa malanga le leio le tua ya te tonu lava lo o manuia o le tai au fa tai fo le le na fo fo la am tali ai fa mga lo ngol ne yaso tatu family fo sunga fa fe ngai mo tape danga le tai au ya ma lo la fo la te le lopo a mai le atu no lo e mafuta mai ai ya mis fo yo le tu ni usila lo mo mai fa sa lo ngwa Wellington le via ya lo fo la peta tono le tau malu lu ya malo lava le usupo la to am telefone nga ngom tute nisi wa manava ya malo lava le faiva o li stai mi ole ne yo langa lo tatu ya tatu no fu la lo ma fa tele yo tatu te mi al meni nga wenga ya mele ya faifa pa le ni le te mi ngalo me te mi te malo lo ai malo fa sina to fa ya nisi yo te mi pa wal te mi malo lo tatu te mi fa la ve ya ile lava na wa faifa la ve pisi fo ya le yalo a le tai au le lofo le tua wa tatu maua i le nei asu fau ya ta lofo lava i sunga i whawhengai ngam whare tua ngā tupo i lea i o tupu mai o le tunu u whare tua matau sa o amana o luma le malosi o le tunu mana i whanau whapea fo i nei whae lele mpe fo ta lofo lava
good morning. Malo lele, malo pito, talo honi. Ni sampula vinaka, whakalofa le yatu, kia orana. Aloha, ya whaatalo wha umalawa na malo soifua. Ka tonu ai sa manuia ia, le aspa ia nafi msa uninga sa alo ile tunu. Mese nisi o kalesia la tau te whawaina le asto na imu tapo inga ia. Ta tonu lava, ua tau so ina fo ilau fo launga le amatalia le itai hao. Whaatalo whaatu fo ia te oilo o mau mele tau tua ia tunu mamao. Ia Australia, Amerika, Samoa, Hawaii. So se whainga langi talo lava. Nai wo fo ufa talo fa mai sunga sani Josefa malo. Pasta Nora ia whaftai. Mauto umala tina ia whianga uia ia mauto lo fa talo fa mai le tai ia fa talo fa fo ia auto. Fa manuia tu le ia so whaftai tele lava ia le mafuta mai. Ia te tonu lo fo yo lo manuia nai tu ia fa pe fo si whainga le mafuta mai Australia sa yo si alo fat mo to fine mala ainga. Ia o le aso nei o le aso sa nei po le aso tapua i nei le tele kalesia ia o le aso nei o le aso i o le i tutuila Hawaii ma Amerika ia o tātou ia Samoa ma Australia ma i nei New Zealand o le aso ngafua nei ia o le ua tari tonu la fo ia sa manuia le whainga le vaiasu o tele au maftanga whale kalesia whale ainga ia mtawhaonga sa ia i le mātanga o whiwe fo le tau nei le lau mua. Ya, ole nei aso mo le tātou porkalame, i le swinga le afo le iwa le porkalame o tala na ulunga o le vai aso. Ya, ole le pea na tua mo le porkalame le aso varai le swinga na o le tai o nei mo le sirifia. Mese la vapaanga le tātou porkalame o tala na ulunga o le vai aso. Ya, ole a se atu lo tātou dai whawhiwhianga, whatalo whatu foi, whamnui atu la tolo le whalemai, la tolo whengai mga luenga, so se ngā luenga o enga lue ai, o lo enga lue i tonu ofisa, o kamu pandi fafo ngā lulue i fafo le malulu ia o la toro ngā lulue mo le tautuaina o istangata whape foi o tono whale ngausi o loa so se ngā lue ngalo e whaia ia a misi foi o a onga le whanau nei aso marui e tele a onga nei tamaiti ia ai o la tatu se atu le whawhiwhianga le nei ia po le pese whale anga nuu ia mai le awhi anga o sangone ia ona whangasolo to ele pe o tātou porkalame se i tāle walu tātou tala mai sa mom telefon tālo whalawa.
La ititi le tatonga e lafwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le e lafwai tupe I Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa I se la lata ane o le Western Union. E tala whanau smel whafonga le tātou tala o le tau mo le leitai ao.
pe fuena whalia no fisa o le wā ai tau. O le aso le nei e pio na whailo mai ia inai timu nisi o Taimi Wellingtone. Ia o le aso atai ao inai timu wha ai tū lava ia le mata le lai nisi o Taimi wha pe fuena aso lulu. O le aso tofi ma le aso whareile langi le lei le tau pio na whalo ia mai. Wa ai ka piti le so inai timu wha ai tū la. Wa ia le mata le lai le tele o Taimi o le nei aso. E langi le lei le tau I mana wa tū wha pe whanganui ma Taranaki. Langi le lei foi le tau Hawke's Bay ma Taubo. Wai rapa I nai timu nisi o Taimi, e ia le mata le lai nisi o Taimi wha pe foi Marlborough. O le malulu le so inu na uta uolo I le vālo tolu wha solo I lunga le fitu. O le ea mawhanwhana lo I le vā sfutasi wha solo atu I lunga le sfulu ma le fitu. Le mawhanwhana o le tau le ne yaso. Au kilani le so mtua langi le lei ia le tau wha pe nu ula tāne iai. Fitianga, Thames, Tauranga, Hamilton, langi le lei le tau I le aso le nei. O le motu I saute I le soe langi le lei le tau kalai estete, pito I lunga le motu I matu, motu I saute, e nai timu nisi o Taimi, va ia le mata le lai nisi o Taimi, fa pe fo I Dunedin, e ma Queenstown, o Invercargill le soe to ulu timunga. O le maulalo le fōle malulu to ese le tolu I Queenstown, ia le nule o lo fia tangata o ta whawai, to ese le tolu le malulu le so, kalai estete e tasi o lo iai. O le vai le motu I matu nei, le nei aso e matele, na vai le matu le lai le te, le vai le motu I matu nei, se I vanga nā le pito I lalo. Le iai mastone, le vini, ia ma Wellington e pe wha malu, ia nai timu nisi o Taimi. O le au te renga lau le atunu o, matele ina munga la, le motu I matu nei, o le motu I saute, ia e tele lava ina susu ia I nisi o Taimi, timu to la. O pia ile so ina I timu lusful valu le vela lusful lima le mafan fana. O le angoto I le lai le so Wellington le to lusful ma le ono minute le ono na le fiafi. E oso ele la tayao lusful minute te el fitu ile tayao tayao. E ono ngoto I le la tayao le to lusful lima minute le ono ile fiafi. Fu le malulu fa mawina Wellington manu tua oi malulu mastone to ese le lua to ese le tasi wainui. To ese le lua apa hat, o li lua ia olo o iai le o. Tolu olo iai si vaenga Wellington manu tua oi, lua olo iai lo hat, malu lu lava le tau. Ea mawhanwhana I le so, ia o atu le maurunga sifuru tolu. Wellington manu tua oi lea. O le taimi e sua le tai Wellington, o le lusu tasi minute te ai, le iwa le tai au nei, pe le tai to e lua sifuru minute, e le whae le fiafi, to e sua le tai to e 5 minute, le se furu le pōna nei. Poli lua pe le tai le afa le fitu I le tai au nei, sua le tai, to e 5 minute I le lua I lau auli, ona to e pe le o le tai to 5 minute le valu le pōna nei. Tana na o le tau ma le tala o le tai, mo le sirifia le tino, ia la fola utupe le yaso, ia malo lava le anga le lei, I tātou tino, ia whaafitai le alofa. Ia o le avanoa whamirianga waso I fua le la tātou se e tiei, manuia tele lo waso I fua le nei yaso. Ia, o aso soifua mas whanau le tato I meli level na mo aso soifua mas whanau pia fia o mai o le aso whanau at samocapitalradio.co.nz aso whanau at samocapitalradio.co.nz pia fia mai ni whamani anga ni aso soifua. Ia whapio neilo was whanau marui tele lo was soifua o le aso fitu le nei o kuso. O le tusi whaitau lo mau le tusi al perfecta o se whana ia mua fe upa sifuru wha. O lo lata mai le aso tele o Iova. E lata mai lava o lo o matua te le vave mai lava. O le ta'alili o le aso Iova e matua tangitu I ai le toa. Ia, foi taula ia o le mtaupu na mua o sefana ia. A lor foi pasu whāro i foi tau le so. O la lalfi au le mole mai. O le taimi o le ola tāpena pena. Ia, le gata o le ola tāpena pena. Ia, au le whama male pe whaale lei marisi uso nai. Whano nai tele o fifi iai. Ia, ma whasa o le tato wala I lere. Manuia o tau waso I fua pese nei ma utou.
Ia vi ia le atua ua ulia loa soifua ia manu ia loa sofanau famanu ia le atua ia vi ia le atua ua ulia loa soifua ia manu ia loa sofanau famanu ia le atua ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga a ofesoa ina lolanga o Yesu le tai ala ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga au fesoa ina lolanga o Yesu le tai ala au fesoa ina lolanga o Yesu le tai ala. Talafatu le tunu usmel fa fonga le vai foi le talafaso pito le langi le yaso me tupuai tatu yele sofitu au kuso ole solta usanga e tasi fitu valuiva na fa vai ile matanga luenga le America tau United States Department of War ia pole matanga luenga o tau ale malo America tau usanga tasi fitu valuiva ile asolenei o le solta usanga e tasi valu lima valu na ta alo mua I lava ni au se lua le ta alonga leo le OC Rules por ta alonga lea Australia lava ia e ta o le Australian Rules Football na ta alo ai ia Melbourne Grammar ma Scotch College ia o le ta alonga na ele o Scotch na whaia lava le ta alonga i Australia i le solta usanga tasi valu lima fulu ma le valu le solta usanga tasi iwa fast food fa na whai mea alofa ai ia le company o le IBM i le Harvard University i le ulua i calculator e ta ua o le automatic digital calculator o le mamafa calculator lea po le masini nei e 5 kilo kalama o le solta usanga e tasi iwa onos fulu na tuto o tasi ele nuu leo Ivory Coast mai pulenga falani. O le solta usanga tasi iwa fitus fulu mo le lua o le taitai o Uganda na taimi o Idi Amin na ia whaatonua tangata Asia I tutonu o lona atunu o Uganda ina ia tu ua le atunu o tutonu o le iwa fulu aso. O le solta usanga tasi iwa valus fulu fitu o le tamaitai Amerika suafa ya Lynn Cox na whiausi mai le vao Alaska I Siberia e lua tesi ma le fitu kilomita le mamao ma o ia foi le urua I tangata na whiausi le vao Amerika ma Soviet Union po Rusia o le solta usanga e tesi iwa valu e siria ma le lua se lau le atou na afia soifua ma le faa se lau 5 se lau na maanunua Ios fa inga I ofisa o ampasa o Amerika I tono nuu leo Tanzania ma Kenya. O le sol te usanga e tasi iwa sifulu na taunu e fita mua Amerika I tonu Saudi Arabia. Ia le nao atu loma amata ili taua lea lwaifanga loa. O le so I le tausanga lua afe ma le tolu. O le li Indonesia suafa ya Amrozi bin Nishawim. Na faasalaina ile oti le sol tausanga lua afe ma le lua. Ia ona o le tau pulipulenga le na ia whaia silia ma le lua se lau tangata na afia ai o la tau soifua.
Ini usila nei o le so le tausanga e tasiva iwa tasi na maliu e tangata lea faitala maalie lea o Billy T. James. E na le fast food tolu ana tausanga ua lava le li maori nei lunga o televise ia malalangi fo i le maalie o ana tala manaanga ia o le maifatu na afia yo ia. O le sol tausanga e tasiva iwa fitu na manu malo e tamaita i o Petrus Faumuina. I tālonga ia o le tongi le pulu sa la falafa. I tālonga lalangi o le World Athletics Championship. I na ue tongia le pulu sa la falafa. E ono tesi ma le valu lua mita i tālonga na whai atenai. I le sol tausanga tasi iwa fitu. Ma o ia le urua i tamaita i ni usila ua manu maa lo i se pini auro i tālonga nei a lalangi. E muli ane le isi vaenga a iao Petrus Faumuina na manu maa lo i le sol tausanga tasi iwa fitu. E le uta pena mai tātu telefou, toi 5 minuti o na tā lea o le valu. Tā lo le valu whaafonga i tātu telefou, ma le tuar suinga o le tātu por kalame te tāu nei, e i le por kalame o tala la urunga o le vai aso, ia pe a whareiva i le tāu nei. Usmei whaafonga le whaafifianga, mai le sunga ia le sali o tuanai. Se sila i le whaafanua Olo nei tau ki o te mua Sili e se o umai whanua O loko ia i lea mai ana mua E whaamaoni e le whaapea o se tala whatupua O la usi ua moa O lea ua atoa O loo ia i tama o lea misa moa Ma lei a ewa o le si ua moa Ui lato ia ua ewa ua peini a li i mau oa O le pita va o le nei o le maku Sanga Umalanga umai lucia mai pe au ala Olo o iai fo i male atu vai o le tama o alo sata elea Hei o le tio ata le manino i le sua mai o le tai O la usi ua moa O lea ua atoa Olo o ia i tama o le amisa moa Ma lei a ewa o le si ua moa Wila tō ia ua ewa ua peini a li i mau oa Sa whai isi o unu o le pou I le mautsa lena i fonga seunga O wha umatia langi o pu a ele siva lena ta maula O le au i tau le ua malama i Samoa uma O la usi ua moa O le ua atoa O ia i tama o le amisa moa Ma lei a ewa o le si ua moa Ui lato ia ua ewa ua peini a li i mau oa O si o tau sala o me kotangi vale Ta tangi alo fia fai sona fale Le fale le na o le si ua moa e lau i
ula ai po i le toa sa fau fau umalava e i ole ia au le aoa ola usi ua moa ole a ua atoa olo oia i tama ole a misa moa malei a eva ole si ua moa Bila tongia ua eva ua peini ali i mau oa Ola usi ua moa Olea ua atoa Olo oia i tama olea misa moa Malei a eva ole si ua moa Bila tongia ua eva ua peini ali i mau La ititi le tatonga e lafwai lau tupe wha mamoli. Check. Te lele tupe maua. Also check. O le Western Union e te mauai rates le leia lafwai tupe i Samoa matonga. E whai ngofi e. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. O te toi whātalo whātu lo tātou tunu pele nei fo i whaopoponga o tātou tala miolo te tupu lo tātou tunu o i Samoa o se mai el whaafonga. E ono toi whaopopo pe toi whaaititia le whainu mera e ono awhe tolu se fuma le wha. O tangata pālota o lo i tu mālo e tolu, o sui whaipule e to tolu o le ato e whaia lātou whainga pālota la iti, e au fiesi umu whale ata wha ma le wao fonti. Wa whai loe tuia whelolo se pepo whaam talanga. O le vaiason te enei lea sa te tala ai lolo palo ta ia i tu loe tolu. E na ia le stala ia wanga vaa mol whinga palo talai titi. E na ua maea o na tu inatu le polo inga, mai le fionga le fonf talai al pale mene. E lua vaiaso le afa anga solo ai le ofiso whinga palo tala resta le ino ilantou, wa luas fumaltasi tau sanga de tua, o nisi e toe fia suia lato i tumalo e palo tai, a e se vanga nā wa atole se fultau sanga, talu ona restala i lalo le isi tumalo sa palo ta momo ai. Ai o le ai fo i le ava noe wha i titi ai le fo i numera, e le ngata mo i lato ua malanga i whai ngā luenga i ngā luenga wha awai temi atunu i whafo, wa le mawhai o na wha atasi mai e whai le lato filifilinga, ai wha pena fo i mai lato ua maali liu. O le a mauti no le whai numera sao i lanto le a pālota mo whai ngā pālota lai te i tūmalo e tonu. Pe a maea le lua vai aso le sa whaanga solo le restala. O na toe siaki a tō leo le lola pālota. Mo whaai loa mai e loa male aso. O le a whaulo toe swafo sui tau wā. Mai tūmalo i e tolu. O le a whai lanto na restala i e tūmalo mai le whai ngā pālota tele lua whelus frumaltasi. O whaleata wha e lua awhe se lau fitu se fulmaltasi, o le tu malo si umu e lua awhe se lau iwa se fulmaltasi, ma le vao fonti e awhe ono se lau fitu se fulmale lua. Wa toe wha amanatu mai ele komisene o le ofisa o whainga pālota, a o alo atu i ia whainga pālota la iti. Ia tau se sia ta i ala matula whono whaalawi loa mosu i tau vā, e le whaatanga ina le whaatino ina leo whaalawi loa e whaonga ina i se leni po tau mawha, po se isi lava ngā yoinga e solia i atu la whono. Ua whaalawi loa atu ngā lunga le vaenga o whela ua inga lunga al te tele po le LTA. I le tele o ni whaitionga ua whao atu le mamalua le atu no. I le si ita ia niso ave pasi ma ta vale lau pasese la iti po taxi. O le tutongi o pasese mō tangata whemala ngai. Taru mail tau sanga i lua fese fulmal whaa. E leito e whaia lava se isi si itanga o pasese o whemalanga inga i lungo ta vale lau pasese. Se vanga na ili tau le suau upo le pensini, sa wha o popo pea mai ia tau sanga o mai le so. Ma ua whaasara la wina whaalawi tele le LTA, o se soli tula fono le ngayo inga ua whaia nisi o ave ta vale. Mai pe a whai e leu sta ia le fautuanga o tu inatu whaalawi tele, o le a fia ile to e resta le ino se ta avale lau pasese po o se pasi. Mai ema fai foi o na whaale au ngā ina le leiseno se whale ta avale. Pe a whai o sa lato whaai unga ina ia si itiel tutongi o pasese e fua ino whanga o lato si le fia. Ta oe niso mamalu le atu nuulu lato wha noa noa ngofe suia inga o pasese o whaia e am taxi ma ave pasi.
e fua lava lo lātou mana onga ma lo lātou fo I loa le ngā ruenga. Peitai a o lātou siringia lo ni wha mau ngā loa ia mai le LTA o ia si itanga, ona le ai leo ni wha mao ninga lātou te tui nāne. O se tasi o popo le ngā le vaenga le LTA, ona o ta avale fo ia lau pasese o taxi mapasi, o lo fe malanga ia I fo inisi o turisi o lo malanga mai le antunu, ma ua toe wha amanatu mai ai e iai au lape o le soli o le tula fono, o lo lātou si itia lea o tau o pasese mo tangata fe malanga ai. O lo fina upele wha alapo pitongo tangata ta whao mai mo mai le antunu le turisi, le lava tā pena ma le ngā whatia leo tātou whale tali mālolo o iai le temi nei. Mō le fontanga whauru lungo le mālolo tau pulenga, le o le a whaia mai sa mō le tau sanga fau. O se fi nau lo whātu mawina I nungo le report le whatupe o Asia, o le a whātu pula I le te mau a ingo sa mō le tau sanga fau whāsolo atu I le lumanai, e fua ina ua toe te tala whi malanga inga I le vāo atu no. E ui o lo fina wina fo e nisi I fua I lungo le tala wha te tau au tu o le tupe lua whelua se fulmal tonu. Wa whaama wina ai le wha I titia le tolu se fulmal tasi pasene, o no fua malanga mai a au kuso lua whelua se fulua, ia a perila lua whelua se fulmal tonu, e se lau ono se fulua whelua se fulmal fitu, mai le silia ma le lua se lau wafe na whaama wina mai le tausanga wha le tupe le periota lea, e le tausanga lua whe se fulmal iwa. Peitai o lo tu mau pele fina o le whaala popitongo tangata tā whao mai mō mai le antunu, wa lava tā pena whalitari malo umai te tono le antunu, mō lea tari ngā malo. E o fo I no fo whi ngā malanga, e ui na ua le to iai se tātu company wa alele le Samoa Airways, au le ua wha au popo mai nisi o company wa alele mai atunu I whafo, mō whi ngā malanga ia teimi PC. O le a whea I le presidente o le asosi soka le Lorangi Samoa, mo o se awala le leile una ia ai le taalonga I te tono le atunu, mo alo mawhanau lava Samoa. Pe on si le fia na sai nia se whengainga le vao le FIFA ma Samoa, e fausi ai o na whalita alo mamalai Samoa, le olo whaanga solo whaanga yuingo ia ngā luenga te tele, e le isi vaenga tele o le malai ta alo au tu I le Apia Park. E le whengainga no whinatu e sa mō le whanua, ai whaatupe uma e le FIFA le fausia I no whale mamlai ta alo, mai o te lele manuia mo le lumanai o tā leni soka alo mwhana o le atanu. O se fiafianga sili le asosi soka Samoa, ona ua mwhai o no mai le presidente a Infantino e ui le telo o na tuatua whaare ngā ruenga, ai maise le silia le ma le lua se lau kalapu soka SS le Larolangi, o lo I lalo le whaamalo le vaava ai ngā lea li e tasi, pei tai o le ua whaava noa mailon teimi, e nā te a si ai ngā ruenga o lo whaatino ina, ma whaatupe ina mai il whaalapo tonga le FIFA. Na malanga whaatasi mai lea li e ma le presidente o le soka le Oceania, ma nisi o tangata ta alola wiloa I lea fo I ta alonga o le soka. O tala ia mo le amtango neiva yaso, manuia tele o le tātua tunu whaasoi foia. E whaatalo whaatu I le nei wha au poponga o telefau mai le si ufonga o le lau mua I Wellingtone. O le tātou tala mua, o lo o halua e pē I lunga le tau o mea ai mo le tausinga masani, ai pitai ua le o toe sawa e pē o na sa iai mua, e tu sai o le lipoti e fua iai le tau o mea tau mafa, mai supermarketi te tonu o New Zealand. O le lipoti lata mai nei le ta ua o le Grocery Supplier Cost Index, po le GSCI, a le Infometrics ma le Foodstaff, na ta ua I whapea, e fitu ma le afo pasene na si iti ai le tau o mea tau mafa, na whaatawi na atu I le tono supermarketi, e kompani e ngau sia ia o loa, mo le tausanga atoa lea na wha uma ia I ulai, o le lua afe luas hurma le tolu. Ai bitai o le neisi itanga, o se pau lea pe a whaatusa I le tūlanga māua lunga sa iai I le amatanga o le tausanga.
Whaalia e se sui o le Infometrics o le leo Brad Olsen e whapea e ui o lona lima i le nei o maasina so o pa ui fo i lalo le tau wha le tausanga o mea tau mawha ae o le a umia se taimi ona wha ato a iai leo se wha upunga o pa ui lalo le tau o mea ai mō ta ngata wha atau. Sa ia ta ua o le wha momoe au tū i le maita watu i whainu Maranei e ta alusia o le a le toe si tia maa o lunga le tau o mea tau mawha i le fua le sa iai lata mai nei. Nā manino mai i le fua i le nei o tau mea tau mawha, le siti ai o le tau o le siti atu i le ono afe 5 se lau o mea ISS i le masina o Iulai o le tausanga nei. Ta ua hoi Brad Olsen o le lua vai tolu o le tau o mea tau mawha i le tonu o supermarketi e mafua mai ona o le tau o company po o suppliers ia o lo tu fai na tu tau mawha nei i company e pūlea supermarketi. Ua whailo mai whalau i tele le malo se fuafuanga e fausia ai ni tunnels fau se tolu mo le ayu au kilani e lua mo fewa ingo ta vale ai tasi mo no fuafi ma ia ta ua o light rails e alu i le tise. O ia tunnels e tolu o le a fausia e feso ta iai tu e lua o le taulanga i Waitemata. O le palemia ia Chris Hipkins, ma le minista o wala fela o inga David Parker, fa pele sui palemia Carmel Sepuloni, na awai i le whailoi na mai alo i o le fuafuanga le malo, i le Bayswater Marina, i le North Shore Ananafi. O le tau fuafuaina le nei ati na etele tusa ma le fas furulima piriona tala, mai umi se taimi o le afausia ai. O tunnels e lua mo ta vale e ta i tolu lanes, mai a matatu i le o ngā tu tonu o le aio au kilani a ngai a koranga. Petusa o le ta i 5 i le ta i 1 kilomita i le uumi, pe a ma le whaanua nai i le umi o le tunnel i le Waterview. Ai o le tunnel mo no Whaafi e luas fumaltasi kilomita le umi mai le Wynyard Quarter a ngai atu i Albany e ui ai te kapuna wha pēr ma Belmont e mai ono la wha ingo ni nofuanga o le a tū ai. Wha alia le palemia ia Hipkins o se fuafuanga tele le nei tau whela ua inga mo le aio au kilani ina e mawhai o na sanga wha ale lei ai whesota inga mo vaenga uma o le ai au pito i te leo le tunu o le tausanga e lua afe luas furuiva le au wha moe le tau ona amatai nai ngā ruenga i le fausia o lea fo ia ti na e tele ale malo o New Zealand. Ua fola e le pātia le Greens le whaia fua o le vainga ma le tongo fitinga o nifo o tangata uma pe awhai e a vea i lātou ma vaenga o se whainga malo fau o New Zealand. O le teimi nei e pe o na sila fia o lo whaia fua e le aise tu tongi le vainga ma le tausinga o nifo o tamaiti i lalo le sfuru valu tausanga le mātua. Ai i se whaasa launga le pātia le Greens na tu ina mai le sanafi whaari ai ua o mai le taimi ua le tawai o na whaia fua ia tūlanga mō tangata uma ai e tutongi i se whainga tāla whea ngai tau la fonga. Whaali ai e stasio tai o le Greens, tama tai hui pule ia Marama Davidson o le taimi nei o le tele au tangata la tau te lenga whatia le tau o le fufuruina o la tau nifo ma o tau sanga uma e whai tau miliona i stangata e lema whaio na o e wa aise foma i nifo ona o le tau ngata. O le tau fuafuaina e wa ai aise foma i nifo i le taimile nei, pe tu sama le tolu se lau 5 furu tā la, ma e le o se mea tau mataina, e ave le totele le wha mua i le tupe wha atau ai mea ai, ma te tongi ai whale a toa mo pili o le eletise, nei lo le alu e wa ai aise foma i nifo. Wha alia e le Greens o le neitu langa wha le tonu, e mafua ona o whaai unga whai e whai ngā mā lo ua tua nai i le leo fia leo le wainga male tau singo nifo i lalo o au nanga whaale soi fua mā lolo ina lutele i le tonu o le tunu mai manatu le Greens o se tulanga ua da tau o na whai i aisis winga. Ua whanga solo nei sua ngā leo i le mafua anga le whaala velave e lea na mali waisi tangata ona oni manua mai se a penga malosi i le ai o Palmerston North i le aua uli la sa ananafi
Lipo tia mai le whaalawelawe I se whale I le wale ingo o le Croydon Avenue I le Peter Nuu Highbury. Pe tusa o le afo le lua I le awa uli. Ta ue leo leo e to tasi le tangata na mawatu ua whaina I le whaalawelawe ai muli ane ua umai I alona so I fua. I le taimi nei e lua nisi whaalawelawe ese na mari di waini stangata ona oni a penga malosi I le ai lava o au kilani mai lo fai fo ia isa I dinga a leo. O le whaalawelawe mua o lo whaawausa I linga mo se tau lele e luas fulfate usanga le matua o lo masalomia I le maliu se tangata I se pulfana I le Queen Street I au kilani I le Paul le Stoffi. Ai o le astona ai le fo ina maliu wai le stangata I se fana I leisi whaalawelawe na lipotia mai I Point England. Tupu le whaalawelawe no fuanga whaasao e ngo o le Taurima Reserve mai ana tau leo o le tangata na whaina ai na o ane I le whale maitele I au kilani I ona manua ti ngā hina ai umai malona ola. Whaalia fo e leo e iai le istangata na o ane I le whale mai middle moa I au kilani saute e whapea na manua fo I se whana I le aso to nai ia mai o lo fai iai sa I li linga pe iai se sotanga o nei whaalawelawe lua. O leisi whaalawelawe I au kilani lawa I le aso nai na mali wai le istangata I na ua si paka I waia e le tise malo losi ia le silingi o se loli sa whea ngai ma se ngā luenga I le North Shore. O se whale fau o lo fausia I le awala ingo o le Tauhinu Road I le Pito Nuu o Green Heath na tupua I le whaalawelawe. Whailo mai leo sa la vea I waia moli el tise malo losi ia le silingi o le loli na whai ngā luenga I le tangata leo o maliu ma tupua I le whaalawelawe ia mai o lo whai I aisa I li linga I le taimi nei. I lisi vaenga o le tātou tala, o le tai au le san nafi ina toi de tala inai, ia le no fuanga whaamanatu o le taua I le ai o nei pia, ina ua umona toi whaafo wina anto toa, I le tuana I ai o le tele o tausanga, na whaatua I ai le ngā ruenga. O le no fuanga le nei pia War Memorial, na ave se mailo na no fuanga na iei mua le tausanga I lua aves furuono, mai sa tele ina le fi ai tangata nei pia ona sa le I ai se fuafuanga I toi fausia. Pei tai lai le mai ai o tausanga I fitu a o lea ua mawhai ona toi whaafou ma toi wha mautu ina ai I to tono nei pia. To tele I la tausa moli mawina le sauninga na tala ai lea ngā ruenga I le tai au lea sa. E le ngata ina iai ia sona sulu e ola pea e le Eternal Flame ai mātango I fie foi I alona wati o fungala au ma le waita ele mō manu lele. O le nei maa wha amanatu e mana tua ai fita umana maali liu I tau o te tele lua o le larolangi. Sa mua I fausia I nei pia I le tausanga e awhi se lau 5 fitu ai tāpu ni le lua awhis furuono. Pei taila o lea ua umanei ona toi wha fau ma ua te tala mō le wha o ngai nei pei ona sa maa sani ai. O lo walo I mai lo visa o le tau I tūlanga malu lu o le ai le tau le amtango le nei vai sa fau e mafua ona o se au o sa vili malu lu mai sau te sifo le o amata o na anga I mai I lunga I matu o New Zealand mai o le au mai ai le kiona whapea mawatangi malu lu a toa mati munga ta o mai e le Med Service o le apa ule kiona I le maa le tolu se lau ma le wha se lau mita I le pito I saute o le motu I saute I le so ma nga I mai ai I le motu I maa tu ma awhia I le tele o awala I vaenga maa urulunga I le o ngā tonu o le nei vae aso. O le vaenga mua matangi maa lulu nei mai saute sifo o le auwhiti ai le motu I saute I le so whaasoro solo ai I nā awhia o mai le tunu atoa I le aso lua atae ao whapea ai ma le aso lulu. O le au kilani na maa loto tasi le miliona tā la whailonga mua leo le loto New Zealand I le asto nai e le aistasi na ia maua le whailonga mua o le Powerball le ua o I le 12 miliona tā la mo le tā longa o le aso lulu. O le whailonga mua fo o le Strike 4 lua se la wafe tā la na maa lo ai le isi au kilani ai e to lua 5 la whaio tangata na whaamanu ina I le vaenga lua po le Second Division o le whaailonga o le loto e maua le lātou ta I se furufitu a whe maona tupu tā la o whaailonga tupe
Ai to tolu isi na lātou maua ia le tai lua sifu mo le fitu a fe lima se lau mo le fitu tala le tangata i le vaenga lua o le whailonga o le Powerball. I tā alonga, o le manuia le taunga whai o le au neti polo a New Zealand le Silver Ferns, mo se pine i le taamirisanga o le ipo le laulangi a Feli Kaisaute, ina ua whaia ina i le sa ilinga o le pine Siliva, a le pine apa me mea i le tālonga ana pō i le vāma le au a Jamaica. O ai o le tālonga o New Zealand whaasfuru ai 5 Jamaica. O se taunu unga o pito wha ale tonu lea mo le au a New Zealand, i se taamirisanga o le ipo le laulangi i le neti polo. E pei ona sila fia o le Silver Ferns le sa au mia le ipo le laulangi mai le taamirisanga taluai. I la kapi e tolu la whai o tamata alo o le a whai lo mai le fia na nei pia e filfilia mo le awale o le peleke New Zealand e te pena mo le taamirisanga o le ipo le laulangi i whalani. Taimi nei e tolu fitu la whai o tamata alo ia o fia le awa New Zealand le sa fina wina ia le tālonga fo il nei o le siampini le vāo a Feli Kaisaute, Argentina ma Australia, a to ai ma le ipo le Bledisloe i le vā o New Zealand ma Ausitalia. Ai e nā o le tolu i lātou o le a Filifilia mō whalani. O le a whainga e tusa e to lua, le o wha au pōpo i le a whainga o tamata alo e pei ona Filifilia mō le ipo le laulangi i Japani i le lua a Fesifuluiva. Taruai, ona o le whaatāuaina o le saunga le mu o tamata alo. E o le whaaiunga le nā o talafou. Malo whaftai tātou telefona te maula vanoi whafonga i le iwa i le tai au nei o le teimi le ua lusu futasi minute ute ne le vanu. Ia le fōua utau li maina o te iloa le asa o la usi le fia le tunu o le aso anafi le sa whiloa i le autu stala ia ma le tātou uni le kapi. Ia le kapi sa moa e whaala uloa le aua sa moa mo le ipo le langi le tau sanga. Ma o le ala ia tia ufoila le lisi ia a mai anisi o tātou au nanga o le a whaala uloa. Ia o na o tōla ula wina leo le lisi o le aua le manu sa moa mo le ipo le langi le tau sanga nei le whaia i whalani. O se aso le vai aso nei tu ua le tātou au. Mo Europa ia o le vaiaso le yo vaiaso fou o le ata alo le tatou au le malusa mo le au barbarians le faia onga le sunga ia Bethlehem tasi le alo le turu ia ona so o le ma le talonga yo le tu atu ma Ayelani ia ona sauni lo le tatou au mo le ipo le langi faia si pisi le tau sanga le tele o talonga so o talonga le umai ali ipo le langi teine le vainga le tipolo o lo fanga solo pe lipo lo langi le vainga o teine o le soka. Ia e fo i ma le talonga kirikiti, le fo i fanga solo. Ia ma le talonga le liki, lea e pe toi whata amilu sanga i toi, pe ia pe toi wha. Na se e to foi lea i le sui ngā fusi. Ia o le matua pisi o le ka lena o talonga, le tau sanga me se talonga i fi i sa moa. Talonga le tu i le tino, le liki ma le yuni. Ya, o te lona fo sai mai moa i le tūlanga sa ia i talonga le tātou au le manu sa moa mana au tonga. Ya, nā sa manu mano wai si a tātou au ia pia. Ai, o le taminei o nisi o tātou whaalau loa ma tautua e te tau o na whaelo atu. Ia pia mai al tātou whaafia fianga. Ia toi whatalo whatuai pia whaitoa ki mai lau le tio whaalongalongo. Tono whawhenga luenga, tono a inga po whelava, tono lau tā vale. Ia ringa te lea o oi o lo o mau mele whasa launga runga tātou Facebook ma YouTube. Whape foi ma le tātou app. Samoa se yo whaamatala Maongaola au malava Toanga i tutu aua e tau o te lava Peo ke sene
E whaua I o mao tamalaua O whale sama whale a unga No la pitanga I le bebela o le la Matangi mawha Ta pesila whai o le la au Ana whanua le tama ita itau Uli masao sa moa le ingoa o le la au tau Le whai ao ngā malela au E wha tonu tonu ai le whanau Le la au e tonu ai o vai a whai wa ngau O le la au e whai ai o la e O le tau sala ua la le rei A o le toa toa ma le pue Tau si ai lo no pule lei A o Yesu ma le wha o la tanga Na mo le kolu se a moinunga o le maunga O le la au le na tātou mawai Le sa olo tunga E sa moa e silo la le lei O lau whanua lanu lau abala au mala Sene lo o mana vaina Le la awolo o ia kua ina Tua mai tau mawhaula Awa wha atu kutele ina La ititi le tatonga lafwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mawai rates le leia lafwai tupe I Samoa matonga. E whai ngofi. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa I se la lata ane o le Western Union. O le onga toe ama tala whaapitoa a le Digicel I asfarei le te tasi. E whailonga ta I 5 se lau tala cash e te ono manu malo ai. Pe a lafo sau top up lusfu tala New Zealand. Pe sile atu fo I a inga I Samoa ma isi antunu o le Pasifika. E anga va ai fo I lato e whaonga le tautua le Click X e lafo ai se leni Samoa. Tonga fiti ma manu atu. Whaatauni loso top up lusfu tala pe sile atu mai dairy, supermarketi ma pamu pingsingi. Mo songa vanu ai te ono manu malo ai. I whailonga tupe ta I 5 se lau tala I asfarei te tasi. Digicel, better together. Javins Global Freight Limited ua silia ma le tonus fulu tausanga o lana tautua I lo tātou atunuu e ala iuta ma whaamomoli mo Samoa ma soo se atunuu. Taungofie ai sili ai lona whaatua tuaina. Whaaso tai mai sia au imatangi le au moana pa SSA I le telefoni o luatasi o tolufa Valu o tasi mo nisi whaamatalanga. Whaamanuia tele le tua I lau whaafonga Samoa. Talofa, o Orange Guy ma pable nei. Ele I mawatula wa fifi whaamatalanga fau, o le lesi tala I le mili. E mana o mia o na lesi tala pe toe whaafau o whaamatalanga. E vave ma whaingo fie pe a whai I lunga o le interneti. E na o lou lai sene po lou tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e mai la o lai sene pau. Su e mai. O le mea ta alo le nā, tu uia le leitele. Alu I le vote.nz pe vili le o balu selau tolu ono fitu ono limono. Le sitala, pālota, I āmana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga pālota. Create
your future at Whitireia and Welltech Te Pūkenga Open Day on Friday, 25th of August. Be inspired by performances and projects at their creative Te Awaha campus at 65 Dixon Street, Wellington. Visit whitireiawelltech.ac.nz for details. Nisi nā tautua e whalau loa mo le sirifie le tunu. E māne fo ile whamanino atu le vaenga leo le le onanga lea e whailoina i le tūlanga o le pālota. Tuso le whainga fo ile o whasa launga papālangi la tō e whātou sina i tangata. Tuso le li le tala noa malana whanga whao o le mai le tūloua. Ia la la whelan whanga whao. Alu e so e maila o passport po laisene a. Ia la la e tangitangi mai fo ile leo mai le tai whau ala whaisele o le nā. Pio le winga na le ata te whapea tangata po le winga o le mea watu whapea. Ia e vai sile TV na e sau e fo. Ia whapea nā fo i whainga. O le si whasalunga whapea tānia le watu nei ia o le whasalunga le o le whalauloa a le Whitireia Polytech. Na e la umotanga e whtoi whamauri le lalo lata website. O la sorufu lima le whai lato waso fo i le tatala mo le atunu atu e fia mai moa ma le stala i fo i mo tūlanga tau wa o onga. Ia o le si tautua na o tātou a veiuta i Samoa, wha maule iane o le tautua lea, toi al vaso nei ma le vaso leo na umafoi lea o le auaunanga lea. Ia ne te ua toi vili mai vatulu mela o le whasalau o tūlava. O aso e whasalau e o le songfua ma le stofi mo no tau sir fia, whatase ma le tautua al titi sao. Ia mo telefoni ma tūranga whapena whasota inga i tātou tunu. Ia ma le tautua ale Western Union ia mo tupe la fo i Samoa ni sila tautua lo fa lo atu ai ele tatou fa silanga le nei o le fono le maftanga fa i au fa silanga le fono le maftanga fa i au so fa tasi Wellington e polirua ma le Hunts Valley i lava tele ma le fa lo le vala utua i pa ia ma le mamandu le maftanga fa i au so fa tasi Wellington e polirua ma le Hunts Valley o le afa to wina le tatou fono tanga le board i le asolua o tai au lea. O le asovalu au kuso i le e whakasa Kenneth Creek porirua i le se fulu i le tai au. Ma te tala fo i le avanoi se o se whawhiangainga i fia mafuta mai ai. Whawhtei tele ma le whaalo lava sainia e le lau a fono. Paule o le tātou whasetilanga o le teminei ia usimele whawhonga o le lisi leo le tātou au o le manu Samoa ia ua tau fia matusi a au i ai ia i la tau na tau fia le tātou au. E tolu ni fesili ana o ia nafi felo inga mona tu stalo te fesili ngi elfa ya onga mai na to ya pangale ia ile se le fa ya tu na la to sa ia ile fale na fa ia ile felo inga o le aula le nei ya e tolu se fulu ma le tolu tama le o filia pe tolu lua foi e to tasi de tama le sa ile fa to no mela Nigel Awong ala fua mavayusu Michael Alalatoa o Fasta Otai Mamata Tufu o le kapteni wai lua kapteni o le tatou au tasi lea kapteni le isi e tatou tama o Brian Alainu ese o Satu Paitea e a Masatu Iatua Paul Alo Emile o Falefam Fasta Otai o Ereatara Sotiaka e Nari o Vaiala Manofo Alii so tala fa so sa vai le fanga fa le lima miracle fa ilangi o vai lele ma ua fato i fanga loa Charlie fa muina o vai moso manga anga ifo le fanga Ed Fido no fo ali i mapai i zavai ne ria fo mai mangiangi ma le puia i manono tai Ben Lam ala fua ma awala sei lala Lam ngata i vai mamalie Jordan Lay, Sasinam Safotu, Christian Leri Fano, Mangiangi Malauva, Fritz Lee, Solo Mavailele, Alai Tiangolo Lewila, Ngata Ivai Mafangali, Stephen Luatua, Sale Imoa Mamalie, Sama Malolo, Vaisala Masiusenga, Tu Muamanu, Wafenga Masasina, Me Lani Matavao, Fasito Otai Malauli. Theodore McFarland moa masale lolonga, Alamanda Motunga sa tawa masa anapu, Duncan pa ia aua sa tu paitea mamutia tele, Ta Leni Seu solo ma Eva, Unupano Junior Seuteni sa musu mamalie, Samuel Slade
Sapunawa Mavailoa Palauli. 5 sopoanga papa sa taua masa napu. Sa Jordan Taufua sala ilua mane yafu. Jonathan Taumatene nofo ali masa tapuala. Tani Toala loto fanga mafale asiu. Lu teru tolai ngā ngaifo le fanga. Chris Vui tasile kapteni o foa lunga po foa ilunga masa sa ai. To tasile tamata alo le fatoa ile lise pe na mai el fayaonga. O la uva aila i tamai ana iai te tonu o tamisanga le Pasifika lento la wapi au sa mo ile pe 5 leono vai aso. O nei tamai ele upikia ele o ta ua mel fayaonga le ute le misi mai suafa i. Stephen Curry, Ray New Year, Jack Lamb, Tim Nanai Williams, Matia Tia Tui Maunga. O to 5 na le misi mai le lisi luna winga wale manuia na tamai ele ipola lang. O fesili la na fuafua pe ana o iaia na nafi i le whaatanoanga o te fesili. Tolu o fesili momua. O le ale process, po le ale whainga le pikinga o le tātou au. Whawhena piki le tātou au. O ai e muli a la natala o tamai o te tau mauna mea. O ai e whitiwhiria le au whawhena whangaso. Le ale process e le whangaso longa le pikinga o le tātou au. La fesili na luan tu e whailan tele iaia na nafi. O la sa e whaisa mole. Ole mata i tu lau lava i le whapea i whaletino pe tu usao lo manatu i le tangata ia tu lau ni a whaines whirangalo. Ole fsi le whapea. I le whirwhiringa o teni to ala ai le whirwhiringa Tim Nanai Williams o ani vaenga sa wa ai elfa ia onga o mafua ina whirwhiri teni to ala ai le whirwhiringa Tim Nanai Williams. Mala o whesili lo na tolu. O ani fuafuanga ale tatou manu Samoa, mona i tamai ele o pikia. Wa manatua ia ia le tangata manua. O ani fuafuanga e whawhia. Tu utamai o, po whaini lato kore ninga, po whea e o tamai e tōla wapia i whatatali. Na ia ise manua. Ia, o na usili na whatu manatu fo te whaleo atu nei tae. Ia o nafi la sana whaia ia pia le whamoi nei. Na lau tōla ulau te tātou. Au, ia tāru sia. Ia manuia le tau whaia si tātou au ni tau sanga le latu ua sa mo te lola awe whamirianga le tunu u leo le malo, ia o le palemia, ia ma taitai o le tātou tunu, ia tātou tapua ia lo latu o le whaiva, ia tātou sia, o le talamonia, e ma eu fo le nau nei tama ta alo mo sa mo. Awa ia manatu sa whaali o le tunu, upo le almafuanga ua piki mai lau ia i fafo, a ia tama le tunu sa mo. Ia le la vatu sina u tala whata i tai lea, ele tamilu sanga sa whai i whiti na piki ele au a Samoa i tamalai i Samoa. O le ngole au na le manu ma Samoa. Ele i malo al tato au na le au a whiti. Ale au la whiti, o le au na tolu a whiti. Fijian Warriors, Drua Fijian Drua, ia ma le Flying Fiji. Mtoria la le whasolonga na i la o maitau. O le au na tolu le a whiti le i lalo i. Ele i malo i ale manu ma Samoa. Ale manu ma Samoa, piki i tamaiti le i to tonu o Samoa. I la taia lava ai whaatangata mata ta te lango le au le tunu, o te lea tūlo si le fia i loa, o lo ule manatu. Peida vidi mana tātou leina, pe a fia whai iso vina ngalo. Pe o le teito fitu i sa mol matu a ele whatu sa lia la tamaiti i whafo i tamaiti le sa mol teito fitu. E tū mai lo le sifurima, i o nala ese ai loa, pe o la uri ia ta alo whapolofesa i whafo. Ia alawa i la tūto mai, ia i le ta alonga. Ai whaftai fo i le porkarame le tātou uni Samoa. E lua nei te maiti e sao mai i le au lea whaingata. O le matua whaingata le pikinga o le au. O le tausanga ese nei le tele o ta maiti uwhia ta alo mo Samoa. Ai sao mai e me lani matavao. Ma miracle whailangi. E mo ia miracle len ta alo nei supalakapi. Anga o Samoa sa iai. E ma eu fo ilal tamu whai el tātou uni Samoa le atinga inga o ta maiti. E leo e lua na tama ia mai Samoa le piki to tono le au le manu Samoa. Pe a fua ista usanga le ia msesi. Ia wha maa loa i la tōlo o tāpina ina, mai wha nau la i Samoa, ia au te loa le tūla i meo tana umanga e afu, e wa ia le Moana Pasifika. O le a maua i lewa noa na Easter maiti i le Moana Pasifika, o tatalo wha pia talo sia, ia mausi awa noa o me lani matavao. I le au le Moana Pasifika, le tausanga fōua, le la whaia o ngai tana umanga. Ma nei, ia manisi ta maiti la i Samoa, no mingai wha whonga mai Samoa o e stamanakapi. To anga kolendi. To anga koleni ma wha maoni koleninga
te ilo ele moana Pasifika, o le whaitotoa le lau tatala atu mo utou I tonga ma Samoa, maisi a Samoa. Nana watu ava ai le leilau ta alo, le leilau, le whapetania lau discipline, o lau a mio pulea I tono le malai, o lau ta alo, te ia ua mai o e whata alo I nei le moana Pasifika, ia ma maua atu e mau kalapu I fafo I Peretania, manu ula Japani ma Amerika, ai o le utato lo nei, o le whaitotoa le utatala mo tamata alo I Samoa, o le moana Pasifika. Le ua sao mai ai, ia miracle whailangi, talo sia ia sao mai ai, ma melani matavao, ia sau e lo marsolo o tau. Ia, tate ilo ale se ngau ta alo ta maiti e ta alo I Samoa. E vai nele ta alo melani matavao ma miracle. Oh, e matua, lai fi naua, lau maua leva noa, ia whao ngā le ilo leva noa. Ia mo tātou I maua leva noa, ia tau mwhai. Tele ta maiti le leile I Samoa, a ole leva noa e maua e koleni ei, oe ma e wha masani leo langa wha profesa, e te maua loa, ia whao ngā le leiloa. O leo whanga solo le NPC ni usila tami sang wha aloto I whale, o le tele o tātou ta maiti Samoa, eva ai nei auia ni usila, North Hapa, Northland, Wellington, Aukilani, Otako, Canterbury, Manawatu, Taranaki, Hawke's Bay, toi ata maiti Samoa lo au umai, o lona winga, o ta maiti umai e fia ta alo mo le manu Samoa, a lela su eni la toa vano le supa la kapi, le toa tele lea. Wawaila ina ua se e mai ia le sunga wawasa mane I seilala. O ia sana kapi. E le lei fo ilanga network. E leilan so tanga mai si fo I. Tangata ia whaia o ngai si. Au matamata alo. Ia le upe o tau sina to ina I ta maiti e ta alo mo si e tatoa. Wastu langa le lei tele. Wawai atu ele I ta alo ia seilala ia welisla pen lam ma tamaleo sopoanga. Ale ye tono le tatou au ia pen lem len talo te fito ni usila to tia ol peleki pen lem ya la walu la tele tu pele na ofo mai falandi ya so anga sa o plex le leilan talo tu lang ol first five me fu peki ya wa tili ba na ya se tatou au ya tatou tapua ipea I se tatou au to se fu 20 minuti on tale le iva tele yo tatou talo ngol le yaso ya no tatou te bila vai fo tatou pese o le toi sfuru mitu tele iva ma oleva no tan no le fionga la pe tele I le tautua le digital afo le iva I le tau nei pokola me tala la ulunga o le vai aso si ufonga no la mua fa fianga o le tai au ma le heavy tam
fale o ina wa mi te vale tu si pola fale ae le pou peisonale ae le pou peisonale a woi tu ta vale vale Fa fonga mal tau tuan si fonga le mua. O nai tamala ia le I mawala vanoa le tato wa to sa to la wapia I sa mo lau. Le lau man tu stasi o li. Tu se to ono I la to ia wole avanoa wole mo so la to no ri pol langi. Ia talusia o ia pel por kala me fa kolini ia la to ma fa ta pe pena ma sa uniuni. Nei manu o mai se si me fa fo. Ia o na alu leo seisi. O la toula ia stama leo Stephen Curry e loka e ta alo le Moana Pasifika. Ray Niwia e huka numele lua ta alo le au le Moana Pasifika. Jack Lamb ta alo le au le Moana Pasifika e numele fitu. Tia tui maunga e le tūlanga le prop e ta alo I fafo sai nei Wellington sa ta alo ai ia u fafo ra lau ta alo ai Peritania pea. Stamo team na nai Williams ia e ta alo I Falani. Ia masialo la le talo I Amerika o Martin Talapusi. La toula na to ono le o maua le avanoa. E le I whailoina mai la e le whaiaonga ma le pūlenga I la tau ia. Leu te maua uma I ono le lisi sa mai mua sa ia I umona tau suafa. O stasi o li ele I ailona I ngoi ilona suafa le lisi o tato au na lau mai le tō lau pinga lo Ed Fido. Le mai tau atu uma lea ta alonga ta alo le fua piki le I polo langi. Ia ele I manino mai fo na vaenga I tatou pulenga le tatou au ia tarusia tau whainga ne tatou tama tatou se mai lai nisi o tala fo I ua ia ile popolenga ia ila tou o mata I tuina fe malanga inga ile ea e mana tua la ta ulo fe malanga inga ile ea e au fia umalila langi a toa wa ia leso te malanga ile valele taluai o lea ua mai tauina mo meo scooters mo meo masini fo I te tua I lunga mai alu e ola le maa te ua pafa fo se I le isi scooter na o lea lai mai fo tuang e awane I fafanga I atumu le maa o lau telefoni o lai malanga I le se valele o ia sa o la le ufa iloa mai anora o le istama o Genesis maa mea le malu ma nei o le taalo le tamale numela ono fitu ma le valu a lele o pikia fo ila na to fitu la na whaftai lava anora le si ele ina le misi ma le suafa istama Wellington ne Genesis ma mea le malu ma mea po ma mea le malu ma nei o fo ina I tama yeso o le taalo fai ya taalo sia whaftai le lato ola ua una ma le tautua mo sa mo le tato au ia pangale ia ele avea uma le totele o le la fa me fo tuanga e mata I tu le fafanga ina ia tumu le maa o lau telefoni na anu ele whaalele. O whapea, ma nei a fo il whaaleo atu tātou li tio. E tālu sia I ola ngonam si le fia o mai istarat. E se whaalavi o tupu I se maa o se telefoni I lunga o se whaalele. Awa matan tau pole ai tangata I e mata I tu ina fe malanga inga I whaalele. A whai ua mu maa o telefoni I maa o mo meo scooters po o masini fo I te tua I lunga mai alu. Le ua pāpaa. O le lau mafofau, o le telefoni, e halu fo le maa. Ia, e anga fo I vatu iati o aua le fafanga ina ia tumu lau telefoni. A o ele I malanga le valele. Ia, fa afa pea, po le tūlanga I val supasene, I va supasene. Ma ne fo istala na fa tup manatu. A le taloa, ia ua ne tupus fa vile fa pea. A fa ina lungon ea, ia o le ea la tau te ia. O le lafso ta I sunga la upepe I ona toi wha ua welo tatu por kalame le tautua le si ufonga le mua whafta yatu ma lo lawa si ufonga le mua sifuru maltasi minuti on talo riva. Say
fa malua tu o siwa mana il pc fa la le we lungo tanto leina ya le sunga ya le fiona la peptele tala ilene ya o fa lungo fo le tiji sanu sile nei se vai stala pena mal fa ngol va ya som le fa la lo tanto ko bri so i fu manuela pepe talo fa lava ya afela ya tu le neta ya o la sunga tu foi ai ya me se foi le fa fo ta po e sa mo tonu le la mo le tonu ya sa mo o to ya se sa pati mo ya so nafi ya me se foi fa o motiu ten fa ngai me fa eu ngol lava ya so ma lo lava alo la ma ya sam lui la fa tai te tonu lava mo lui o ya ya le ile lu lo fo ile ma ne ya la u mai tau tu fo lo tu mata ia pela u koleni ngalo fa pele po a fesa solo fu suanga tu tio la walu le tia lu ile po me wa to fo ile ka pi po suise ya ta longa ya vai te foi ale pa se le neta ya ole tam faila va fo ya ta faisina swing ale tino ya wa mai ta wat fo ya ile fata not fo mal fo mai ya mai vila ne fo tuanga ya wa ta fai fo si over le ai ya wa ta over fo ya tu lang o me ai e mau fo ya tu lang al fama ya me se la va tamale le cholesterol ya male tu lang fo ya isi vai ngol tino ya la na mer fatuanga ya pule oi petemna sui la lo tau mafa ya tau fa popo isi na kolen ya va tu fo ma sot ya sui men na le ai solo no pa fanta mana ya la se tau fataita ya tu la kolen o voi ta tu sa mo ele mo fa on tu ese fanta le mer su yo tau o masani la va ta tu yer ta tu talo ya ma me ai masani la ya la to fa popo isi na kolen ya tu foi a to no tau fe lo mai ya se fa longo fu i tu lo se fu maloloi ai te servio a fai mai fo mai tala na pe pule ata i tele pule fo mai a fai mai tina to mai ti tala na mo tu pule ya le simona ya fe le fatwa fast food de matausa ya le la i ti foi tamit ya fo ye ta ona lu ye foi tai lo ta vai atu telefone o tatu tangata wa pa ve umalo la to soi fu ono mai tino ya la ya ya to no ve ma luita voi mo itaia ina ya to soi fu malolo ina umi fona ma fu te tamiti ai non tina ma lo tele pepe ma nei tele fa mlat foi le mo tato umala mal fata wo ina soi fu malolo ina ala ta se tu lo te tu al tato company tele lo po ya o lisio la to ma malolo lava yaso mal fa lo ya o le wel tato lisi ai mai te wat ya mai tato se ia New Zealand mai tu e fa tato fai longa tai ni ma se la mo New Zealand o tato e lua la tato transaction ia po tato entries mo Samoa o le famani ina tasi tonga tasi fiti o le tato fai longa mo Samoa le tapap na fatau falolo malafo le numero fitu fa tolu valu fa fitu fa tolu valu fa o lo le sitara el numero o lo tasi lua fitu ono o tasi o valu o lua tasi lua fitu ono o tasi o valu ya Malaysia tato entry mo Samoa o tangata sa whaungale tau tua le click X la foilana se leni i Samoa le fitu lua lima tasi lua valu tolu fitu lua lima tasi lua valtolu ya o ila wala na tolua le o famani na tato se i la sorrelente ni ya to pa fulane o vai solta to se i atu fronta to malo lo fo ile ya mata wa ya le lo au vai fo i tonu ala le pato na solta pa plus futa la pesiliatu ya pe fanga voto to PX la foi se le ni Samoa famalulu atu o le tangata lena whangaina kikex e la whole seleni fitu lima tasi rowa tolu o le swafale whamawinai o nuu tu tasi fito tu tasi fito i al swafa ya e le o mau tonu po feo New Zealand e ai ya oi ya o le stara mai o plenem ya no ingal vai pito ale o tu fue ya na le so va ata o tu loi nai
Io i Nelson io le lai man alola ia no tu tasifiro i le 5 selau tala ia o tatu pai longa na mol nei vai aso toi tasila vai aso le toi le vaso nei toi tasia tatu vai aso ia ona ta pena mai foi le se tatu fa pito fo ia tatu te fa wa tuai ale ole amta ale ole vai aso mun mulio akuso amatai ia te lora amata fa le tatu fa pito ia setema. Ia, uni ngalo le matua sa ta mai to va ptoa le pepe. Ia, ele mfaiona ngalo ia le tato lo no winga le lopio le vai aso mo muale nae e lonza le tato fa to le la tala feunga le male mala sa ta mani sila. Ia, sa. Ia, awa pe la so sa ta ma sa mo. Ia la sa le nei la tato o atu yai. Ia, ta ua telefone nei vai aso wifi o to tele la foto up. Ia, to telefone la fola to selen. Ia, ma to telefone la foto lo fa va to wa si awala va venna fai me lo fai mo ila to lo fa. Ni yo la to ma foi potu ai samo. Malo. Si vai nga fa popo ile ta fa te longa le I family atu nga nga matel ni vai aso. Se ia si vai le tu fui ono le vai asonte nei pe to tolu la tu na vili mai la loi Wellington. Pe nei smato tu a voi le la foi I fa moli. Mai Wellington e nga I Samoa. E pa watanga tu te o te tau loa o e na te fai mana tu ai na ia na la fionga ia sia. I na mole si le fia foi le mala tunu. Ia aiol to te le wa matana pena hoia na to a fa moli a le lo tamiti le lo pole o Christmas. Yes. Ya io ale olena u fa so ta ile fionga ya sia. E fa mai ola fa na special na io no suta la foi la to pa. Ya tele lo po a mem fa no fi. Lo pena se fa poi po. Ya io ai pa mai no suta la. Ya e fangata ile so sfugo no yan masinal ne ele vala usa ile fionga ya si ele o tasi otor faval otastasi o tasi otor faval otastasi ya nga ile semato tu el foi ni an famul o matonal papa ya matalo favata famul mole tu fu ya ole fa il fasal launga kompanina ine tatu litio ai misi mai lau fa fonga ya le fona lu ne tayao ya fa tai mo lo to fa mna tu bai ya fa tai lau pepe mato family atu le amtanga le vayaso malo na fol tu fa tai ti sa mo lo ngo ino tu si fonga lo bua ya pa tele mo ni tayao alo fatu ya so il faut même lui yo la web tele pe on no me gilani ile tu le tichi sa o le temi ole ua to tasi al tama minute le to on talo le iva manatu ya le uto afa minute pe ole tala tu na pe no fa manatu tu le tu langa le fa ngai no ma au telefoni to fa manatu to fo ole ua mai nei le tala e ma fa fo lo loto e tato uma tato uma malanga o tele I fa longo mo sa la vita tupu se vale le ma fo mai se pa se ma au telefoni a ma tu o lo nei e le la ititi le teimi e fa ai le test po le ia ma au telefoni ma o nanga uma ai le I fa sawo I tu ya tato wa le mana o company e ta ulenga ina le ngor company ma fu mai san o loa e ma tu I tu ai le company ne ia mautino le ya la tu o loa ya o le temine yu tato tala mai sa mo sma ya fa fo O te toi whatalo whātu lo tātou tunu pele nei fo I wha o poponga o tātou tala miolo te tupu lo tātou tunu o I Samoa o se mai el whafonga. E ono toi wha o popo pe toi wha ai tia le whainu mera e ono awhe tolu se fuma le wha. O tangata pālota o lo I tu mālo e tolu o sui whaipule to tolu o le ato e whaia lātou whainga pālota la iti e au fiesi umu whale ata wha malwa o fonti. Wa fai loe tuia whelolo se pepo whaam talanga. O le vaiason te nei lea sa te tala ai lolo palo ta ia I tu loe tolu. E na ia le stala ia wanga waa mol whinga palo talai titi. E na ua maea o na tu inatu le polo inga mai le fionga le fonf talai al pane mene.
E lua vai aso le afa ngā solo ai lo fiso whai ngā pālota le resta leino i lantou, wa luas fumaltasi tau sanga de mātutua, o nisi e toe fia suia lantou i tūmālo e pālotai, a e se i vanga nā wa atole se fulu tau sanga, talu ona restala i lalo le isi tūmālo sa pālota momo ai. Ai o le ai fo i le hawa noe wha i titi ai le foi numera, e le ngata mo i lato ua malanga e whai ngā luenga i ngā luenga wha awai temi atunu i whafo wa le mawhai o na wha atasi mai e whai le lato whiliwhilinga ai wha pena fo i mai i lato ua maani liu. O le a mauti no le whai numera sao i lato le a pālota mo whai ngā pālota lai te i tūmalo e tolu pe a maea le lua vai aso le sa wha ngā solo le restala o na toe siaki a tō leo le lola pālota ma wha ai loa mai e loa ma le aso le a whaulo tu e swafo sui tau wā, mai tu malo i e tolu. O le a whau la tu na restale i e tu malo, mai le whainga palo ta tele lua afe lus frumaltasi. O whale ata wha e lua afe se lau fitus frumaltasi, o le tu malo si umu e lua afe se lau ivas frumaltasi, ma le va o fonti e afe ono se lau fitus e frumale lua. Watu e wha amanatu mai ele komisene o le ofiso whainga palota, a o alo atu i ia whai ngā pālota la iti. Ia tausisia ta iala matula whono whaalawi loa mosu i tau wā. E le whaatanga ina le whaatino ina leo whaalawi loa e whaonga ina i se le ni po tau mawha. Po se isi lava ngā yoinga e solia i atu la whono. Ua whaalawi loa atu ngā lunga le vaenga o whela ua inga lunga al te tele po le LTA. I le tele o ni whaitionga ua whao atu le mamalu le atu no. I le si ita ia niso ave pasi ma ta vale lau pasese la iti po taxi o le totongi o pasese mō tangata whemala ngai. Taru mail tau sanga e lua afe se funmal wha. E leito e whaia lava se isi si itanga o pasese o whemala nga inga i lungo ta vale lau pasese. Se i vanga na ili tau le suau upo le pensini sa wha o popo pea mai ia tau sanga o mai le so. Ma ua whaasara la wina whala tele le LTA. O se soli tula fono le ngā yoinga ua whaia nisi o ave tā whale. Mai pe a whai ai le usta ia le whautuanga o tui nā tu whala wei tele. O le a awhia ai le toi resta le ino se tā wale lau pasese po o se pasi. Mai ema whai foi o na whale au ngā ina le leiseno se whale tā wale. Pe a whai o sa lātou whai unga ina ia si itiel tutongi o pasese e fua ino whanga o lātou si le fia. Ta oe nison mamalu le atu no ulo lātou whaanoa noa ngofesuia inga o pasese wa whaia e ame taxi ma ave pasi. E fua lava lo lātou mana onga ma lo lātou fo i loa le ngā ruenga. Peitai a o lātou siringia lo ni wha mau ngā loa ia mai le LTA o ia si itanga. Ona le ai leo ni wha mau ninga lātou te tui nāne. O se tasi o popo le ngā le vaenga le LTA. Ona o ta avale fo ia lau pasese o taxi ma pasi. O lo fe malanga ia i fo inisi o turisi o lo malanga mai le atu no. Ma ua toe wha amanatu mai ai e iai au lape o le soli o le tula fono o lo lato si itia lea o tau o pasese mo tangata fe malanga ai. O lo fina u pele wha alapo pitongo tangata ta whao mai mo mai le atu no le turisi. Le lava ta pena ma re ngā whatia lea o tātou whale tali maa lolo o iai le teminei. Mol fontanga whauru lungo malo le tau pulenga, le ole a whaia mai sa mol tau sanga fau. O se fi nau lo whatu mawina i nungo le report el whaltupe o Asia, o le a whatu pula i el te mau a ingo sa moi le tau sanga fau whasolo atu i le lumanai, e fua ina ua toi te tala whi malanga inga i le vāo atu no. E ui o lo fi na wina fo e nisi i fua i lungo le tala wha te tau au tu o le tupe lua whi luas fumal tolo, wa whaama wina ai le whaiti tia le le toros fumaltasi pasene, o no fua malanga mai a au kuso lua afe luas fulua, ia a perila lua afe luas fulmaltolo, e se lau onus fulua afe luas fulmalfitu, mai le silia ma le luas e lau afe na whaama wina mai le tausanga wha le tupe le periota lea, e le tausanga lua afe se fulmale iwa. Peitai o lo tu mau pele fina o le whaala poptongo tangata ta whao mai mo mai le antuno, wa lava tā pena whalitari malo umai te tono le atu no, mō lea tari ngā malo. E o fo i no fo whi ngā malanga, e ui na ua le to iai se tātou company wa alele le Samoa Airways, au lea ua wha au popo mai nisi o company wa alele mai atu no i whafo, mō whi ngā malanga ia teimi pisi.
O le awhea i le presidente o le asosi soka le Larolangi Samoa, mo ose awana le leile una ia i le taalonga i te tono le atunu, mo alo mawhanau lava Samoa. Pe o le sila fia na sainia se whengainga le vao le FIFA ma Samoa, e fausi ai o na whalita alo mamalai Samoa, le olo whaanga solo whaanga yu ingo ia ngā luenga te tele, e le isi vaenga tele o le malai ta alo au tui le Apia Park. E le whengainga no whainatu e Samoa le whanua, ai whaatupe uma e le FIFA le fausi e no whale mamalai ta alo, mai o te lele manuia mo le lumanai o tā leni soka alo mwhana o le atanu. O se fiafianga sili le asosi soka Samoa, ona ua mawhai o no mai le presidente a Infantino e ui e le telo na tuatungia whaada ngā ruenga, ai maise le silia le ma le lua se lau kalapu soka SS e le Larolangi, o lo i lalo le whaamalo le vaava ai ngā lea li e tōtasi, pei tai o le ua whaava noa mai lon teimi, e nā te a sia i ngā ruenga o lo whaatino ina, ma whaatupe ina mai le whaalapu tonga le FIFA. Na malanga whaatasi mai lea li e ma le presidente o le soka le Oceania, manisi o tangata ta alola wiloa i lea fo i ta alonga o le soka. O tala ia mo le amtango neiva yaso, manuia tele o le tātua tunu whaasoi foia. E whaatalo whātu le nei wha o pōponga o telefau mai le si ufonga le lau mua i Wellingtone. O le tātou tala mua. E tusa ma le maru se laula whai o tangata whai ngā luenga le whale tupe le Westpac i le tono New Zealand nei. O le a whai sa lātou te te i le vai aso le nei. Ona o le fia i o lātou te tongi. O lima masina o wha ngā solo mai tala noanga i le vao le uni ma le pūlenga o le whale tupe le Westpac. E tusa i te tongi o tangata whai ngā ruenga, ai e le i maua se taunu unga le lei. Whai lo mai ai le uni, le First Union, o lo whai masui, o le o whai ngā ruenga le Westpac. O le whai unga e whai le te te e matao fia ngā ruenga, na i o ina e sui a wai o le Societe. O le tausanga e lua awhi lua fultasi, sa whai eise si tanga le tamai o te tongi o tangata whai ngā ruenga le Westpac. Ai na ta ua whapea, o se sitanga na maua lalo tele pe a fua i le tau o le soifuanga a toa ma le inflation. E ui ina o loo tu mau le lei, ma le maua ai o tupe mama e maua le Westpac, mai o loo wha au pe foi o na si itia mau lunga tu tongi o tangata whai ngā ruenga pule, ma la tau e wha au ruru i ai vaenga te itasi o le whale tupe. Ta ua Bradford o le First Union, o le aso lulu nei, le o le atau fi ai ngā ruenga, ma whaia le te te ale au whai ngā ruenga i nisi o la o le Westpac. Ai o le au i linga o isi taimi maso, o le a whaia isi te te o le a wha lo atu le i le pūlenga, ato ai male mamaru rau telo le tunu i nā yaso o luma nai nei. Ta ue Bradford e tasi le pidi ona tā la le a wha ingo tupea tangata New Zealand, na awe i whafo e le Westpac i le tausanga na tenei, e awala iana polo fiti mo le au whai sea i atunu i whafo, ai pa u i lalo ifo le fua o le inflation, i ale si tanga na whaia mo ana tangata whai ngā luenga. O se aso whaanoa noa le astona i taruai i tono New Zealand, ona o le tele o whaalawe tau taamale na te tupu, ma mau waile soi fua o tangata i toa whaa. E to lua no maali liu ina ua la vea se taamale i horoata i le tu malo Canterbury i sisifo le ai o karai estete. To tolu i stangata sa manu nua i lea whaalawe, ma awina atuai i le whale mai motonga fitinga. E le motu i mātu no ma liu le stangata ina ua wheto ai se taamale ma se la au i le awala ingo o le Masters Road i le pito nuu o Waiuku i au kilani. A o le istangata sa awina atu i le whalemai se tūlanga tinga ina i ona manuanga. O le isi whaalawe le tū malo le Bay of Plenty i le Paulast o nai, na whape hui ona maliua i se tangata ai manu nua i a isi e to o lua, le whaalawe na tupu i le awale tele nu me le lua, i le pito nuu e ngō opo ke hina. O lo o halua e pēr i lunga le tau o mea ai mo le tausinga masani, ai pe tai ua le o toi sawa e pei ona sa iai muamua
e tu sai o le lipoti e fua ia i le tau mea tau mawha mai supermarketi tu tonu o New Zealand. O le lipoti la tamai nei le ta ua o le Grocery Supplier Cost Index po o le GSCI a le Infometrics ma le Food Staff na ta ua i whapea e fitu ma le AFA pasene na si iti ai le tau o mea tau mawha na whaatawi na atu i le tono supermarketi e kompani e ngau sia ia o loa mo le tausanga atoa lea na wha uma ia i ulai o le lua afe luas hurma le tolu. Ai bitai o le neisi itanga o se pau lea pe afa atusa i le tūlanga māulunga sa iai i le amatanga o le tausanga. Whaalia e se sui o le Infometrics o le Leo Brad Olsen e whapea e ui o lona lima i le nei o masina so o pa ui fo i lalo le tau wha le tausanga o mea tau mawha ae o le a umia se taimi ona wha ato a iai leo se wha upunga o pa ui lalo le tau o mea ai mo ta ngata wha atau. Sa ia ta ua o le wha momoe au tū i le maita watu i whainu Maranei e ta alusia o le a le toe si itia maa o lunga le tau o mea tau mawha i le fua le sa iai lata mai nei. Nā manino mai i le fua i le nei o tau mea tau mawha, le siti ai o le tau o le siti atu i le ono afe 5 se lau o mea ISS i le masina o Iulai o le tausanga nei. Ta ua hoi e Brad Olsen o le lua vai tolu o le tau o mea tau mawha i le tono o supermarketi e mafua mai ona o le tau o company po o suppliers ia o lo tu fai nā tu tau mawha nei i company e pūlea supermarketi. Ua whailo mai whalau i tele le malo se fuafuanga e fausia ai ni tunnels fau se tolu mo le ayo au kilani e lua mo fewa ingo ta vale ai tasi mo no fuafi ma ia ta ua o light rails e alu i le tise. O ia tunnels e tolu o le a fausia e fesota iai tu e lua o le taulanga i Waitemata. O le palemia ia Chris Hipkins, ma le minista o Walafela o Inga David Parker, fa pele sui palemia Carmel Sepuloni, na awai i le whailoi na mai alo i o le fuafuanga le malo, i le Bayswater Marina, i le North Shore Ananafi. O le tau fuafua ino le neati na etele tusa ma le fas furulima piliona tala, mai umi se taimi o le afausia ai. O tunnels e lua mo ta avale e ta i tolu lanes, mai a matatu i le o ngā tu tonu o le ayo au kilani a ngai a koranga. Petusa o le ta i 5 i le ta i 1 kilomita i le uumi, pe a ma le whaanua nai i le umi o le tunnel i le Waterview. Ai o le tunnel mo no Whaafi e luas fumaltasi kilomita le umi mai le Wynyard Quarter a ngai atu i Albany e ui ai te kapuna whapea ma Belmont e mai ono la whaingo ni nofuanga o le a tū ai. Whaaria le palemia ia Hipkins o se fuafuanga tele le nei tau whela ua inga mo le ayo au kilani ina ia mawhai o na sanga whaale lei ai whesota inga mo vaenga uma o le ayo pito i te le o le tunu o le tausanga e lua afe luas fruiva le au wha moe moe le tau ona amatai na i ngā ruenga i le fausia o le fo ia ti na e tele ale malo o New Zealand. Ua fola le partia le Greens le whaia fua o le vainga ma le tongo fitinga o nifo o tangata uma pe awhai e a vea i lātou ma vaenga o se whainga malo fau o New Zealand. O le teimi nei e pe o na sila fia o lo whaia fua e le aise tu tongi le vainga ma le tausinga o nifo o tamaiti i lalo le sifuru valu te usanga le mātua. Ai i se whaasa launga le partia le Greens na tu ina mai le sanafi whaari ai ua o mai le taimi ua le tawai o na whaia fua ia tūlanga mō tangata uma ai e tu tongi i se whainga tāla whea ngai tau la fonga. Whaali ai e statio tai o le Greens, tamata i hui pule ia Marama Davidson o le taimi nei o le tele au tangata la tau te lenga whatia le tau o le fufuruina o la tau nifo ma o tau sanga uma e whai tau miliona i stangata e lema whai o na o e wa aise fōma i nifo ona o le tau ngata. O le tau fuafuaina e wa ai aise fōma i nifo i le taimile nei, pe tu sama le tolu se lau 5 fulu tā la, ma e le o se mea tau mataina,
e ave le to tele le fa mua i le tupe fa atawai me ai ma te tongi ai fale a to mo pilio le tise na i lo le alu e va ai se fo mo inifo fa alia le Greens o le neitu langa fa ale tonu e mafua ona o fa ai unga fai e fa inga ma lo ua tuna ai i le lea o fia leo le va inga ma le tau singo nifo i lalo o nanga fa ale so i fua ma lo ina lo tele i le tonu o le tuno mai manatu le Greens o se tulanga ua da tau o na fai i ISIS winga. Ua whanga solo na isu ngā leo i le mafua anga le whaala lave le na mali waisi tangata ona oni manua mai se a penga malosi i le ai o Palmerston North i le aua uli la sa ananafi. Lipo tia mai le whaala lave i se fale i le wale ingo o le Croydon Avenue i le Peter Nuu Highbury pe tusa o le afo le lua i le aua uli. Ta ua leo e to tasi le tangata na mawatu ua whaina i le whaala lave ai muli ane ua umai i alona so i fua. I le taimi nei e lua nisi whaalawe ese na mari di wainis tangata ona oni a penga malosi i le ai lava o au kilani mai o lo whaia fo i aisa i di dinga a leo. O le whaalawe mua o lo whaawau sa i linga mo se tau lele e luas fulfate usanga le matua o lo o masalomia i le maliu se tangata i se pulfana i le Queen Street i au kilani i le po le stofi. Ai o le astona ai le fo ina mali waile istangata i se fana i leisi whaalawe na lipotia mai i Point England. Tupu le whaalawe no fuanga whaasao e ngo o le Taurima Reserve mai ana taua leo o le tangata na whaina ai na o ane i le whalamaitele i au kilani i ona manua ti ngā hina ai umai malona ola. Whaalia fo e leo e iai le istangata na o ane i le whalamai middle moa i au kilani saute e whapea na manua fo i se whana i le aso to nai e mai o loo whai e iaisa i li linga pe iaise so tanga o nei whaalawe lua. O leisi whaalawe i au ki lani lawa i le aso nai na mali waile istangata i na ua si paka i waia e le tise malo losi i le si lingi o se loli sa whea ngai ma se ngā luenga i le North Shore. O se whale fau o loo fausia i le awala ingo o le Tauhinu Road i le Peter Nuu o Green Heath na tupu ai le whaalawe lawe. Whailo mai leo sa la vea i waia moli e le tise malo losi i le silingi o le loli na whai ngā luenga i le tangata leo o maliu ma tupu ai le whaalawe lawe e mai o lo whai i aisa i li linga i le taimi nei. I lisi vaenga o le tātou tala o le tai au le san na fi ina toi de tala inai i le no fuanga whaamanatu o le taua i le ai o nei pia ina ua umona toi whaafo wina anto toa i le tuana i ai o le tele o tausanga na whaatua i ai le ngā ruenga. O le nofuanga le nei pia War Memorial na ave se mailo na nofuanga na iei mua le tausanga i lua aves furuono mai sa tele ina le fi ai tangata nei pia o na sa le i ai se fuafuanga i toi fausia. Peita i lai le mai ai o tausanga i fitu a o lea ua mawhai o na toi whaafou ma toi wha mautu i nai i to tono nei pia. To tele i la tau sa mōli mawina le sauninga na tala ai lea ngā luenga i le tai au lea sa. E le ngata ina iai ia sona sulu e ola pea e le Eternal Flame, ai mātangu i fie foi i alona wati o fungala au ma le waita e le mō manu lele. O le nei maa wha amanatu e mana tua ai fita umana maali liu i tau o te tele lua o le larolangi. Sa mua i fausia i nei pia i le tausanga a whiu se lau lima fitu ai tāpu nia le lua awhis furuono pe taila o lea ua umanei o na toe wha fau ma ua na tala mo le wha o ngai na e pei o na sa ma sani ai. O lo walo i mai e lo visa o le tau i e tūlanga malu lu o le ai le tau le amtanga o le nei vai asa fau e ma fua o na o se au o sa vili malu lu mai sau de sifo lea ua amata o na anga i mai i lunga i matu o New Zealand. Mai o le au mai ai le kiona whapea mo tangi malulu a toa mati munga. Ta ua mai e le Med Service o le apa ule kiona i le maa le tolu se lau ma le wha se lau mita i le pito i saute o le motu i saute i le so ma nga i mai ai i le motu i maa tu ma a fia i le tele o awala i vaenga maa urulunga i le o ngā tonu o le nei vae aso. O le vaenga mua matangi malulu nei mai saute sifo o le auwhiti ai le motu i saute i le so,
whaasolo solo ai i nā o fia o mai le tunu atoa i le aso lua tae ao whapea ai ma le aso lulu. O le au ki lani na maa loto tasi le miliona tā la whailonga mua leo le loto New Zealand le asto nai e le aistasi na ia maua le whailonga mua o le Powerball le ua o i le 12 miliona tā la mo le tā alonga o le aso lulu. O le whailonga mua fo i o le Strike 4 lua se la wafe tā la na malo ai le isi au kilani ai e to luas furu lima la whai o tangata na wha amanu ina i le vaenga lua po le Second Division o le whailonga o le loto e maua le lātou ta i se furu fitu a whe maona tupu tā la o whailonga tupe ai to tolu isi na lātou maua i le ta i luas furu mo le fitu a whe lima se lau mo le fitu tā la le tangata i le vaenga lua o le whailonga o le Powerball i tā alonga wa le manuia le tau mawhai o le au nei tipolo a New Zealand le Silver Ferns mo se pine i le taamusango o le ipo le laulangi a Felika i saute ina ua whaia ina i le sa ilingo le pine siliva a le pine apa me mea i le taalonga ana po i le vama le au a Jamaica o aio le taalonga o New Zealand fast furu lima ai limas furu lua Jamaica o se taunu unga o pito wha ale tonu lea mo le au New Zealand i se taamusango o le ipo le laulangi i le neti polo e pei ona silofia o le Silver Ferns le sa au mia le ipo le laulangi mai le taamusango taluai. I la kapi e tolu la whai o tamata alo o le a whai lo mai le fiafia na nei pia e filfilia mo le awale o le peleke New Zealand e te pena mo le taamusango le ipo le laulangi i falani. Taimi nei e tolu fitu la whai o tamata alo ia o fia le au New Zealand le sa fina wina ia le tālonga ho il nei o le siampini le vao a Felika i saute Argentina ma Australia a to ai ma le ipo le Bledisloe i le va o New Zealand ma Australia ai e na o le tolu i la tau o le a filifilia mo falani o le a whainga e tusa e to lua le o wha au popo i le a whainga o tamata alo e pei ona filifilia mo le ipo le lalulangi i Japani i le lua a fesefuluiva taruai ona o le whaata uaina o le saunga le mu o tamata alo. E o le whaai unga le nā o talafau.
La ititi le tatonga e lafua i lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le lei e lafua i tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ana i loa i se la lata ane o le Western Union. Formal tautua si fonga le no mua. Hea na minuto e fonga le tata por kalami o tala le lunga o le nei vai aso. Tapere ina le fionga le lipule a famsanga te alu moresi fa pe fo Isavelina Casiano. Toi o folofa toi mfamilu atu le yesfo i lo tata o tuno. So se vai ngol langi me se ni usile nei o mo mel tautua si fonga le no fa te tele level mafuta mai. E toi fa mena tuatu ya ole tatu tautua e tau atu lava le lua i le au auli. Se taimi ele o toi mamau, toi amatali ele o tautua mai Samoa, pe o masania ia songfua, ma so tofi o vai a staitasi, ia o nisi o fuafuanga le tatu rideo, le ufa awo e pele tautua i neini usila, mo le nei fo i vai tau. Let's
tino mai lo taufi Mausalino fa amaoni tu ma per se io o ile oti talalala talalala afio oe ai aluita tu Yehova inotama tofa ina soifua Nanga alif sili le sasala Itu e fa o samoana E fa atosina yo anganga Ya te o e sunga le te ine tau sala La ula fala wa avea Talua yo e sunga le mana mea Be a fai ua elekea Tu ai pea sia mea eta fea La upua tau no fonene i tau ai so se e sili ne la lelei Ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava tofa E whaatalo whātu i le nei tai au fau i le au whaafonga o lo mwhaina maa o mai le tautua maa sani al si ufonga le lau mua i le nei tai au. Ia o le teimi le nei o le ua peo na whaalau ilo atu ua whaamanoa mo le pokalame o le tala lau alunga o le vai aso ona o le teimi maa sani as wharai le taitasi le afa leiva i le vai aso talua i sa le imwhaio na maa o le tato pokalame ia ona o ni tuangia le ma alufia o le au whai pokalame mo le foi paenga o le tatou au nanga le siufonga lau mua. Ia le uto e whaawawa tu le tai au nei tala lau alunga o le vai aso. Le tal noa toi ma le fionga le li pule af masanga te al moresi. Whaalau tele mata upu i olo lau alunga i tutono o New Zealand nei. Ia mai se fo ipo o iei mani mata upu i whawhatu New Zealand. Ia whaatalo whatua i le pa i o lau whaafonga nei tai au. Ia maa lola wal soifua no fionga af masanga. Alo talofa Savelina ma le fo sui fo ne aso vai aso le amtanga le asonga fo ta pu kalam e fa talofa tu le fa fo ma sani si fo ngolo mo ma lo la vale sui fo mo langi mama malo ia salo fe tau le ya wala va ya so ka se malo lu ne fe ngai mtato tono New Zealand ia ai ole fo iwa mana ia vale tau ni amtanga ne va ya so e le si tangata sa mato fata si sa mo Amerika lu sa mo sa wele ni sa o e to sa ne a of mitia fu li mo po o li o mi fatu e fa so o fu ma fan yo la sonante no mai le i malulu te o lo la sona so o fa mo se malulu Wellington fa ya tu ya na la wa ai le fa le to no ma to ta ya le o to langa na ye Saulina tateri o tua tatum ta o masani se itala no tua lo nai vaanga ia mo le whaafonga angal tatu o whaafonga. Mo le tato api le ngan sa mo e pei o na whaalau lo le Stolz Fulo Uni. E pe ana vatu whaamtalanga le sfuru asa mulmuliane o ovole lua afe tangata o lato tu ua ilungo lato telefoni whawea ile le tato ngan sa mo app ia mai o mal temine i o lo whaaso solo lo vai alu ilunga. Ma o telefoni ni whaonga e tamaitia onga ia manisi o whaia onga tala noa mai. Ia o le fo ina tu o tu mai le ava noa mo ila to a yeini me e tau ia i te sila fia te tau o na pe whaale lei po le ala vistulanga. Ia wha mon mo le whai loa mai. O le whai ungon masina nei o la ato e wha ai lopo ani me tau o na toi sui. Ia o na wha tino lola ia. Ia amata lole ia na wha lau loa fo inisi vaenga o New Zealand tato api lau te mine i o lo alu le ato i lungo o le upenga so ta inga. Me nai mo le wha sila fia tato o wha fonga. O le si vaenga. Ato no lo i teimi to te mo mai wha sa longo lungo le ti o mata avale i lungo e le o ato o toale le leo o wha sa launga i inisi o teimi. E le poloketi longa luel tato ofisa ta o business continuity. Ia mawe ia whaalelea, ina ia whaalelea lava ia tele o mea. Ina ua mail tato ofisa ina le lua fe lua sifulu.
Ia no mai lava masini mai tai. Ia na isi te mai masini ni whaapopo i nei. Ia le tele se tupe na mau e whai eita tō ngā luenga i nei. Ia leo umana whai ngā luenga ma mo fo se vai ngā tupe. O lea lau a matana ngā lulua i nei whaatu langa ia masini e tau o na toi sui whaalelei. Ia ona sa o lole manai whaale tōno lo maua le teimi nei i le tātua whaasala launga i lunga o le tio. E pai e pe whaima motu atu i ni sio. Si tamai tei popo wa. Ia te tonu e le fifi el tanga te whalongolongo ia pe a wha pe o tupso. Al fuanga na i tau ona tui uma masini i tono le tato potu whaasala lau le e helta mai potu na i tato masini whaasala lau. A e se la le stiro nei. Iol vaenga na e whaisenga luenga mo lesi lua i le tonu masina. E ala taimi e la pe a tui whaasala lau a mese alungo le tato app. Ia wai toa whai ape a te le lua po le tolu fo i ia wa uli o status. Ia o le fofuanga na ma whai loa fo i le tūlanga o lo ngā lue mātou ina tau wha le lea tili tātou wha salong. Ia o na tātou malanga i fo i le ina isi tau sanga i masini na ia se vai po a wheto i sui. Ai whainga na sa wanina fio i stala mō mō tā o tua le isi au tau. Sia le tunu i tā longa ia ai tal tonu e hala whaano noa ni si nei tā ono le whaia ina le tātou omni te polo le New Zealand le i polo langi le wha ngā sol. Io te lo tau whiololo i mani mawhau o le au soka wa le na whai ina na umua ia le whai ina tua pe le la pista nei tā longa le pola e tū mātou. Io tā lo whai si tātou au e ia o ia le manatu maulunga o tangata New Zealand o le ia le au ia si Nolin tau roa si tātou whai a onga le ni. Ia dei e de fa pe la malo si pe tātou au ai nei si au le mai fa fo tia mai ka ma no ia o le moto ai le ia. Toi umi. Io o le mena o poto fo ila to so e tangata talfe ngai mal tā longa na vai la ia. Wale si swinga le o vai ia. O tele o si tene ia tā alo i nei New Zealand tā alo i Australia tā msanga fo ia i masani e tātou. Ia leo o le ia malato tā alo no lo leo mai fa ina tātou. O lo mato mai na o tui nei ia. Ia o le mea la te momo e le ne o whalongo toi o le se tātou whailonga. Io e i tā alo i tūtu ia atono le tūlanga na le o i tātou e. O le to e tu sa fo ia so e tau ana e ni teine le ato to i teimi uma ia a le ailo o mele mo wa pele sa fa mo mo el tato teine le mai lungai i o kilani le e umi e mfaina fa ia e pe o lena la vea ia wa toi fo ina i teine e pupu e to no we al su e teine umi toi la lo mama wa pola le o va nga ia to futuli tonu ia o le amatana so e au tui umi vo le e tau ana ue atu e au ni po mwhatu la po e tongi mai si o e tali mai li si tu e anu whiololo lo tato o tūlanga na au aine i teine utalo to telo la to umi uma le si si e so se whae ngana lu malai a e pupu e tele mwhai o le au le polo ia tono e o le me whaintai o New Zealand le sa o e ma le sa siampini le si tau wanga talmai ia ale ua o atu le tūlua ia o pala sel tu va al mele to le o Australia le siampini ia man to le vale o New Zealand Australia pe atu no ia o mial ne tipolo la to ia pele ua to e fao atu o isia tu no ia salo se stai sa fu itai au se stai au fo o le te va tu le pe pale masanga o le sofitu pola sono nei o le sono le na tu le na ia wana nafi a le na fa ailonga ai le aso le na fa palasi ia pomo ia America io a tonu wa nga fo le tu fa manatu mai le lalolangi o le fa matau a palusi e me tau tia nuclear tau tia ai mane fo ile toi fai bana fa mana toi tau sang tai tasi le pomule na pai ia pani i Hiroshima ele le tu langa e ono o ita to ya ole aso ono o kuso le tasi va fai va le na tu le falima ia falima ya atato wa ile le mene tu ia lai fa ia tu o wala bole o fa amatana fa va fa u tu fo le fa miselena yesinu ia lai fa ia pan
Yo mai lo fa pa po mu vo i pe o la po ia wa. Ia I te lo Amerika mai lo fa pa la zele po mu lungo. Po mo tomika. Ia fa pa le po mu mo na e pe a male. Vals fulu tangata na mali diwo. Vals fulu af. Vals fulu af. Ia ole tūlanga la nana iai. Ia na umana si di malola ia ma fa to ese fa ile ai ole to te tau ma to fa tai telia. A wa nana mo wa le tūlanga ia pania la to ole to fi fa misa e o mai le. Mo so su ia la to polisi le tūlanga na ale fai mo tapo pole me le tupu I Rusia ma Ukraine. I te ua a pa ane se si fai se te wha ngā se pomu wha pere ia a fiero ma lalang. E pe o tūlanga na ia e mane e fol toi wha manatu mai nei toi wha te patato awa Hiroshima. Ia ma Nagasaki ele si a vaenga o ia panina na ma whatia tele. Ia tausanga mulmuli ani. E fai tau wafe tangata na fa le tono yo la to so I fua ona o ma wa fianga ma le nuclear ile pomu na pa lo inga fa pe tupu se me fa pe na lo long termine lo inga sili ma le ma lo si lo pomu len pa la si termine al fa lim lo inga ya fia o mo le lo long pe tupu se me fa pe na ya tau si la ke ta to wale ma ma mo ta to mo mo tu le no le lunga ya o te lo o ma la lo nei ale o tana nga fo I toi fa manatu o toi fa ine me tau na une tu ye ni pomu I uklia ni si wai le se si so I fo la le na le mali di o mo toi tu le fa ti se wa tanga tai ia wai o no ine fit tau sanga le sa fa an solo le tau lo na lu la langi wal tolu I va ngal fa li ia o fia fo tau sanga o tau la fa ia Ukraine la tau ma lu ele alu le ia tau si e fai te o aleanga le fai te tele ia o lo tūlanga na pena e sau noi pomu niukilia ia ngai au mai nei a tātou la wa le van fol mai ta o North Korea ia lana pomu sa fo ia pomu ba o lai tau fo atu ala fo I fia fa misa mai ia lalo ia tālu si ia ai o le swing on tau ben tata no la mtanga wa ese fo nei le lava ia so talwai le swing o le taule na tatou whaalangoi. Na, o le sa whaile sa unoa ngā le whaile o tusi whaile lea o le malo o whatasi, whalaputonga malo o whatasi. Wa umale le tala noa mai le global warming, e le wha solo ina vela pēle tatou pāneta. Ai le o tala noa I le boiling. Ia, lona winga, wow. Mo puna le to ai vela le mele o tato o mo to tala no mai fainga luenga ina ia fai ti ai pe ta fie fo le fas fa solo pe na si lunga le velo le paneta ia ai pe le ia se si o no ye I lo ai fo fainga polisi tato I le o amata na fai fa to sina party ele o ano ai si o party tala no I tūlanga tau climate change po le su inga le tau Io le la o sau rol tala le fai lo tu se fa mai vai o le to tala no atu ma to ile tūlanga le o le fa ti o le fo le velo tato ia le tato o le vai ngale o poio polo ngale o dalo mo to puna le mele o le velo le a tato vai nei ia to lungo TV talo nei o le vela o si no ulai lunga vai ngai matu o ke lupe ia na le ta ele vai o isi o no fo o le lopo le alto inga o isi o mali liu ia o le tūlanga na o le tato paneta te tono e o si tato vai fo le sama tato le la sau nei po le to inga vela I tato ini ia matu tato va ai le mele wanga I tato sa wai taipe au te tau fatu sanga le mele tupu nei laulangi mele ni talo mai no tanga te watu e whaule wa ai le ia si sinano ia o lalmentu e lo ia te lo pito fie tanga te na mali diu wai ia a tūlanga le o le au mali diu sanga te le velo o le vaengo o le ke lupe le au mo ila to ni ia a tonu e tau fo tato vai po le ase me tau tato faia ia o fala velave o a tato vai a tato nei ia o le mele o
o le fo yo mo mio fe o yo va le o ta va le o le sina va ngai e mo mai ya fo I so so ni fa e si ai pe lunga le velo ta to panit ia langa tau fe o tanga to le fe o io fe sia e o lo inga sa vali mai o fe ngai venga o ia lo inga a fa so sa vali mai o sa o le pole ale tele o le vaenga na tau fio ngai o inga ia fai tanga tai a tili vevela ma fa le ngai na se o manga mai le taimina malo lo le e te mal covid ia wa o te lo le si taimi te le na wa sa le pupuna te le ai wa ngai sa fa mata te lo fa si tato ele na o se aso a le te a me pole vai aso e a wone to fe o tanga te pe o taimina na lo ko tato o covid to no fu mo fa le tanga a to no na to fa se fe tato al me le ole if you were for yet ya ala fa pa me tau Rusia Ukraine a ti vivele man na va ngol ke rop ya atono le si me na fa pera la to lunga va nga in matu ye wala pa solo ni me o te lo na sa wo na mo si tu nga va nga ya fiel tato panita e fa vela ti le la lang ya e mo fe la vivela a peol malu lu volen fe nga tato sa vo itala foule ia tonga la tau ia ile nei vai aso I lava ia so wa te mua po le te mlona lua le ua pa ua ile le fua le malulu sa le iwa tikeri ia ua feo I tangata ma pafa jacket ma ofu mawhanwhana ia o penis wa sa volvala au I fale mai mo mia ni palan keke wa ma lilili ia tangata ma mai ma ia me se fo enei tangata I tono fale pui pui ia e se fo ila lea e se ata avilinga o le tau o le mu mai le si tu a le o tonga ia le masani ai a le ua na ia wale whaimital no runga whainga I matu o New Zealand wa matana vevela o kila manu lo inga le usau le vevela ma le a le wati o le malu o New Zealand ia tonga ma ne ai ofisu ia inga ngana le tato paneta le tate vava ai tupu mo tele ngana wa me e whai il tangata soifua ele ngate lalo nei alunga le vate tia la fo o tumu ila pisi o sta wa ila pisi de tele o satellite ia o fa telefo ele ia mo mona mele ele so manga tato mo le va no fo tato mo le planeta isi va ngole ia le o tato fa tu mo atidian no fisu ia tawo al tato ia le ngate na o le tele o si va ngole o le lalo lange o lo mo lolo I tu lango ba tele o ti munga ma ia o le vaenga na le o tato so I fuanga ni vai taimi o le to ia tu se pe o asola e ele tele se fa fita o le nei sa o le ia le fo ila te tala noa masanga I vaenga I o le suia ingole tau ia le fa longo atu I polisi lo amata na pisi solo ia vaenga fa fa la ulo ala tau polisi o wa fainga fa tau sina mole palo tale ele o to e mamau ia mai se lau whainga o awala ia po o a ni vai ngolo pui ia la tau polisi o se o manga ma tau langole o le tatou paneta le nei moni ia o le taimi ane o amatai whato sina pati o mare tau futuli nei ia o le oso mai le pati le national tau mai la tau e lusu whae biliona le wa fa tatia I la to fo fanga e fa yini ala tele fa le a wala tele a Michel Vainga I matu le motu le matu ina I fa ngofia I ma le el fio ingo ta vale o loli tele ma tu la fa pena la to ma ele le atira e o tama o inga pa le ia wala fio ia ta vale ma misia loli la uta ya e fa le tala na ale tai o laksen va so le netia ia e saule minister transport le nei o paka família nei talo le pa pe mai e ole matua se seu ia to inga tau e mai ele paulo le tupe mo mi tele atu le tupe mo mi o la inga le roela to numero na fai la to fu fanga le fo le minister le oficialia tanga renga le lua fe lu sutas e lo no winga e ia mawe le o tal fianga e fa lo ina le fa yo le tupe le ia se tato vai lo le taimi e ai le fai le palota ole tūlanga le wini e tau o na cost fa le pe to fa fai le tau you know mai lole ia mai wifi nei mo mio
whaatanoanga foilia. Ia mawhisiri atu ai, ia leala le tau o le tō polisi lea, ia matau mai wa umana whaatulanga li. Awa ale le dei. O ina lai maua le mele le maua i foi le National Cemetery temi foi ia Stephen Joyce. I sawa fa mai fitu biliona le pule I feel wa fa to e se selan tala ia me tonu ana le temina ta o le misinformation. O le fa mtalanga le sa ala o sa una i mai ina i fa tal tonu tangata. Ala fa to mo le awata mai si e se numero fa pena ia na i wale na o ai muli wale to tala no ia ma pure English wala wa ia sa ta wa no pure English sa fa monga le ia if you wale au ata mai fa to ai le ia ia fa i wa ngu lo wale to isi se tala no te lo le si va ngana na fa le to no vo na to paluta o le ala o mai ni fo le tau o le melia ia e fa mai lusul fa ia ele mau le sa o te lo i se muli te o to fa sa o mai ia le o le te mi fa tala no ai fo ia oso mai lola i o le pati o le mwhainga malole ne anafi. Fa mai i e fo le mātou polisi mo le whaale leingo au wala i lunga le motu i mātu. Ai whasu 5 piliona la tau a mai le lusu 4 piliona le ale national le whasu 5. E pēla tau talwhenga i lau wai ia tau na sa o la tau wale e no nofo i mea ngalua i tupe mo te mini. E le la tau wai. Ia e mai. Ia. Mai ma le vai veanga o le tupe lea. E fai e mo o tunnels o awala fo i lalo bini ana io pe o mele le awala le pe alu mlai va lele e fai mo road tunnels I told e lua e o ia fo te le visita vale ma a le se le light rail e alu ele tama i mo mio light rails a tonu le tata le no po le tonu le fa mo fa sa mo o le light rail ia a tonu mo la to o i Sydney I Sydney e light rail po peni no fo afia fio I lungo al te tele tai o fa ai ala to mo tracks po a wala fa pitona e o ila to I lungo ia o to enga train na va pena le tau fa I fio I lungo ala te pe o ai fa pitoa le si jano tanulia analia e anale o I lalo ia tau ia train fa pe e fa so solo mai si va enga io a wala fa ma ia e tele ala inga venga e fofo la to failunga a le to inga fa to sina le wo meni a no fo ne mo ma fofo o le tala nol ma lo ni a tu pela faila fo le fai fofo nga ni a e le fa ben tu pela to wai ia ai o le a to no lo sila e pe o tangata ia le fe o I ma avela to uta I lungo lo li ma me fa pena o la ta talo si ina ia fa le a wala I fai mo fiena la uma to uta Whalono tula ia ni kleke le ma center no lisina e lo nga lue fa tasi male au vainga transportation ne avea mo uta me va pia ola e pe lango ia le mau le malo I manu ia to fa le o wala ia ma vainga ia e mo le anga I lumo New Zealand ia e facilities tamata o le tam foi fa ti fio I ta vale ina ia so ni le so ingo le taulen tala no ale o fa o wala tele mta vale fio ia o la ele le mau fo le e mondi ala nga le la sui fo to nga teknologi fa nga ta va le to tele ele kasale sa o se a ia to no me o mana e o fa ta se le taimi ele nga tele fa o wala ia a ta no sa mo le policy o le ala wala fa iti ai ta va le masani e ne fe o I lungo o wala ia ina io nga ta se fo fo nga le policy le mo le si a tu langa ina so ni ina fianga o tato si o manga. A mawhawhau le telo tau sanga safu fua me la wala fo ilo transmission kali. Le ala o tau nu o lo whaingo fie feo e. Ia a tonu I le lo pe fie tau sanga e wha ngā yo e tu ai ngā luenga wha pia e ne. Fo fuanga le. E wha ia pole nu o polo no interviewer. I te tonu le taimina after wha tino le. Ai e se atu I pole nu mo la ia mo la amatanga. E oval se lau tau sanga wha tala no le transmission kali. O le umi ana fatala no o le mta o le loto le malo ia sui tau filo se priority ele o se mena I fa mo mato o nga venga te tele la fa pele o sa unia le national ta o la to lu so fa biliona sa le lepa famila to fa su lima dona winga e tau na su ela to se va nga e au tasi ai va pia o vai nga la yo a wala ye le ta te mali di e fai po ai le malo e tura mai tau ana fa tino vai nga ia
Ai o le fai la tu lo le fai ngā malo pe ia tati e le se mena tatou te o ia sistemi tu e fai. Awai o le to ngā mena o e foi le pe o le fa mo le na fa le transmission kali. Sau le fai ngā malo fa tati e se la to le se me fo le fa mo la to. Pe fa ta o ina fo la to ia na to so mala ia. Ia le na te ia o to e ai au ba ile mafu anga na le na to e a mai rom fa nga yo le transmission kali. O le whaingo coalition. O Peter Dunn. Wawa Peter Dunn says o Harry, i le vainga nea Wellington. O ia nana whina o a tata wo whatasi, whatino lol whaingo ngā luenga le transmission kati. Yo nana i o lol national taimina. Ia ma whatino. A tonu o whainga whapena e te le hale suinga o polisi pa mana o mia tela le palota. E o whatasi e pe o whatasi ma se vainga fo ina ia mawela tole. Le hawa le tūlanga i tonu le whainga malo. Ia ai te tonu me te tele whape, tauna sua ia se e au tasi e ni pāti, a me se a pāti te tele e lua. A tato o po oia malo o vaenga i e tau ni whaatino. Ina ia ngā lulu e whaatasi e ala i e lo le alo lesi se lau tau sanga na whaatala noa mai mau mtātai. Tala noa ai. E ne tupu tato vai taimi. Ia mawa whau transmission kali. Na tala noa mai o elengo o Brashi e po elengo si sai nei. Ia sau ai o Nick Leke o Montana. Ia sau e anita peka fso whau whale ele whaingo le whale a. Ai e iste ngata mbo mua jo whango longa whatala noa. E ia se. O le ata nao ngā ruenga te tele whapene. Ia le fui na le umi. Le leina pa pe o lai tos o se lau tau sanga. Alana whaputu mo le tupe whau e. Ai lisi tupe whaputu. E no mai le tau so le tupe e tāla fui whai. O lai tau tongi le whaingo. O nā lea le intua. Ia o whainga polisi fo iala ia lea ma whaatou sina ia. Le whanolongo atua i fo i le vaenga lea le national. Ia lea o mai loa tau filo le po kalami fo i lea Wellington ea. Let's get Wellington more. E le levan tau mwhaima le po kalami na tātou Wellington e. Let's get Wellington moving. Ia tau mwhai lo tātou whaadu lunga tātou Wellington i mo le whainga on awala. Ma tau lia ieli taimi tau whai ele awala pesi awala o papa. E wha uia ku lunga o le. E uia tu ilunga o talane o le taftafa o le. O le paka lai whai kiti te le paisi reserve. Ia finau fo ista ngate le fi matanga le wa ai. Pe a whai se me wha pena. I wale le tāwhi. Ia so ele le si awale whai wha pena. I tauna toi wha te le tano lai o e nei pasi. Wai e se le tano le o ta wale le o le si tuanga wale pe aluanga il malai wale. E le tano nai e uso ulunga Elizabeth Street. Le tano na pasi feo e eki. Ia pe le lame le wha te le tano na i e lua ni tano i te utupus wha lawe i e poloka atoa i ala isis. Ia whatala noa ia ana e le se metu. Ia le la o whamai le national atono le si vaenga nai wa ila to ai ta ofisi me i e mana o ele. Ia Wellington le la mto ai tō tā ma ia le pole no o Wellington le. Ia e lo ni le o ta ua to e le national. Talo ai o tō te le tō te pipi o le creed ma le leipa ia whai au tō a ese voi mātou e le a wai mātou mena tūlanga whapena. Ia to inga whainga por kiki vo le an whape le ia i tangata i o nato ia wape ia tatu e whai. Ia langa le ise si ia wape. Se ilunga tō te pi mo tatu o whatasira ia ai le. Ia o isi la polisi pe o polisi le Queen le fuina whalongo tō taltanoa mai le vaenga le o whaifua o tongwhitinga o nifo po loa se tulo. O lewa ai wa ai lunga le tolu lua ni pa enga taluai. Sa matai o na tala noa Helen Clark lesa palimia mua o te ia fo ile vaenga le lipa. E te tauna wawa ai i le tūlanga le i o soi fua malolo ina le vea ima whaingo tatu nifo po o loa le tangata. E ei fiso inga whainga malo o taipe o le lipa le taluai nei o le ena whaifua ia nifo ta maiti o tu sfuru valu tau sanga. Lona winga, tō tele o tangata ni New Zealand i tupulanga tala vau light e o mai sfuru o lau whaifua ana tangata lai lunga atu. Ono o tamuta e ana lau mai lo le Queen whaapia. Ai tono le si policy le polisi le ngata so ni tangata. E ai tono e mau mai se palo tena inisio tangata ia pe a fia le la o whaifua nifu.
Ia nā lai fia tanga te to inga fol sanga na. Ia la ufa mai le malo le ni te ia le. Ia fo le vaenga le to e pali te mine le lipa. E di tāua e mātou nā mea. Ia mātou lia mea nā lisi mea i te lisi tanga te pālo te ole fia le lipa. Au te tonu isi te mea na wha ma oti mai le pe wha manino mai ma fuanga. Awai ole tau. E tau tā. E mai tau na whale polisi e tau na tō ngia fua tātou lau whai la whonga tanga te tele na tupe mwhai a ia nā rui. O isi a whai ni fua le whai nei, ai o isi nu te tele lai whai e la tō ni fua tele tupe. Ia ale la tau tō ngia whai la whonga tupe. Ai tau ana wa ai tangata fua le neo leo na benefiti la wailua. Ma tangata le tanga. Mwhai ana e mo lau keis whapea. Ia o tupe uma ia le mau o tupe wha alu. Fi fai o ni fo e lava lo tupe. Ona vai da ia ma fai fa pena. E ma tanki ngata ia mo so ni mal malo e fa tupe ngola to. So fo ngai tunu New Zealand. Ona tangata na e mo e o le fai polisi ka vo mai mala o ma me le te la to tu. E ma tangata la le leo la to tongi e fai la to no e fai la to. Fa tupe la to tinga ni. Malo ia amsanga se I fai sina malolonga ia ona to fa wa wele tai. Nei. Tunu Samoa wa la lele o inu o le vasa o te mita inu e se poso se mea o na o no ingoa Samoa ua beata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia o I tupu na mai o te ole Sili, awane ia oa ona ono aia sili lo loto tupulanga o Samoa o te ole ai ina nei sili au tupelo tiute te alu inu mama o poso se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile ma o sei tau fi mauna wanganu ia whaile mauna o e tupu langai o te ole ina nei e fia wha e Ia toe whaawa watu le tātou talanoanga nei tai au po kalame o tala la walunga le mai aso. Ia pe ona sifi mai las wharai le talwai ona o tōtuangia le malfia. Ia leo toi whaawa watu nei tai au. O lea lava e tatanu al vaenga le amasanga. Ia le pe on tātou tanu ai polisi ma ta upi vaenga whaupwhaial. Ia le fo le whaamanatu ai o wai pe o loa matantau nu pe pa fo ia toi whaamautu e restala o palota tangata e a po mautinoa. Restala ia tau tuana api pana o whaatale fo ia ia te o tia i la PCI le i. Toi whaamaunia ia. A tonu mani whaaftewa e meil vaenga lea Sabrina. O le vaenga tāua le mo tātou tawana tātou mafo whau e mo lea mai lu mo tātou tono New Zealand ni. O le tusinga i ngō lena vai atu nei. O le tāua le tusinga i ngō ngā atu se ma o e le stala lo i ngō lo swafa ia a whaapelu tau ainga tau whanau ina ia le stala o mo tātou.
Ia ai me se mo le vaenga e fisiri mai po o se Samoa po o se Pasifika o me fa pena tau ria tu ai lalo. Awa o to inga fa mo monga na e fautu nai ia fofuanga ale malo ia na polisi. Mo le vaenga o tupele wala le tau singo tangata i tunu le atinu. Afa pela e to afe tangata Samoa le tusi la lo la to Samoa po Pasifika po. Lo inga e afe la fa iti e le fofuanga le malo. Le fatu penga o ana polisi mo tangata Pasifika. O le vaenga nai tau o tele mo tato no foutai. O si pe mo musu e tusi la lo o le Pasifika po o le. Ai te tau ona mawhawha o le ao ngā o lo oe o a inga o tangata o tō a inga o whanau o tō a inga. Awa i nā le mo waia fo vai vaenga o tupe. I polisi e whaanganga mo tangata eno nofo tono le tunu nei. Vaenga taura. O lea lau tatalo ne lai pepa ia o mai o palota. Ia o isi ainga o sifi mai mena iei mumua. Ia o lau ngā luenga na o le tau e o oele wa e whene mele wa e no fwai nei alalai nei. Ina ia whaasa o pe palota. Ala fotula o pe palota. E loa tu sa o le mea o lo iai. Ale ai. Ia na le maua la ia. Ia i te ue e fo sisi whape. Ia ale mau wha e lisi mai lisi me whai fo se palota. A lisi vaenga le la ua atal tununga. O lo wa ia le wa umana a mai a oe. A me se ata tau le fai mai fafo o New Zealand. O mai tatu na nofo nei tatu se seni nei. Ia tu so le wa e talia uma o mea e tau na fai a fai la palota e tau ona iei mo le tatu fo i sao. Tau e lo langona po e te mana o tatu no e te fo e te langolangoina. Ia ma tau nau tau anau le ainga. Fo ina ia fai fo le palota. Ai a wole tatu fatale le tu langa ia. E li fitaui mo le so i fo le fa demokrasi wa e le wa mai le avano e tatou o le taimi le mo e tatou le power po le ia le tau to le malo e le nga o to te ia le malo o si parti le after fenga ia fa lo palot ma se ni no tala no atu taimi o fa nga palot o le fofanga tangata fo le palot e fa ia lo fa italia ai Italia no o to la no fapia ai va ai to na ta tangata Pasifika o lo tawa po le tawa mai po ai le parti la ye ai a pe a o tangata Pasifika lo te tunu o la ye le ma fa Pasifika e fe so ani ai polisi fina o ia tono le malo ia ma fainga fa a panmini a pe o le mena ta to ai ia o si ia mo to ai le fie palota se Pasifika e o palota po le a pala i o mato pito nu le e nei le mato suilo o su ia tu nei Grand Property e o tangata le sa interview i lista mileno su fa i mai o Abraham po le mo nga o le la e o ia na tau vai e le o Pasifika lo inga le la au i mato la ngolango wa pe tau so e la tala le la nu lo la tola ia a tono to inga fainga na ia ava pe o le national ia na le vai poltanga to le national o le green ia va pena ai tato va i polisi o a polisi tal fe ngai mo oi o polisi na tau na votu ina lo lo palota ia malo sanga le sa tano nei vai ngai o le afo polisi ile tano ai polisi e me se foi la polisi na fatu mai le green na tano foi e meu to lo wa mo o lo po ni fo tangata mantua le i ele o nanga foi le malo le na ma taile i ia foi mo tangata ia yulai mo tangata em faiona ona mawale fa mama avenga pe mo mi tong tinga i ni fo le mo wele afetala tau sanga ia mantua ia ia inga e te anga ba ai fo ile vanga tupe ile tau sanga anga ile winds ia e mo tong fitinga ia sila fia wa sa fa ala ulo fo ina i vaenga ia o nanga fa fo ma ia sa mai tatu po kalamel so fo malo loina ina ia mantua ia tangata o le ia vanga tupe so ni mo tong fitinga i ni fo matulanga fa pena ia va fo ila to i tulanga e fayona va ia oi vai tangata la to tile tongia fa ile no winga le anga va pe fa pe stulang fa pena lo ia la va ia inga tato matua atono i so ni to ia ainga tau ainga fo ia to walum fa na we fa
Fai e vini wha mamlama mai po la tonu ali pe e anga waa o le a fo so swani lea. I ona e rele wa ile tensis, wai i le tango fia le tensis. Taru e nilo olu wa ile tensis o le kua, tulo wa, na le hachinis, fo le ngal fulu ama, a mele pili se lau iwas futala. Ia, o to inga pili na tongi o le si ai al mena taun tato vai o leo ama ele malo, una pasi e si fo so swani e mo tato. Al fa la ele o li mo mo le lo e sanga te so swani fa pelo na lo le lo pe fa fena tala no i o le ofisa. Ia vai se so le ai ngam fai ona so tai o. Ana fo tam foi vidi ai sa mo e tala no mo wale wins e to tele sa mo e. Ia. E tata no ala e fa sa mo fa se va e pe anga va u le le fo so swani le ofia lo va le tentis. Ia na lo le poklo tentis fa o ele fa tu pe malo lo ia e lo fo le tentis le. Ya ata ule afetala o mana ia na tupu. Anga va ia o fu tal sanga. Pe ele anga va o. Ia pe ona so sanina le e avanua ala e fo e telefo inglisi la fiena iso tato sanga. Al mesilina le fa mana tu mai. E ia inga matutu unga e mfaiona anga va ele fa pe o tangata uma. Asi al fesilin mal mla mai la ia. Mana yana toi fo mai iwainga fa upfai tatal noai o le sa fala ulo le wainga fa upfai le o ia le lisi le wainga fa upfai le palvas talvai ia o te le lola ia po o le ale tu lango ia la to lisi le peto ofia ia la to distawa pe onos fulu pe ia o le wa amatana fa sin fa la lo mai ia lisi la to ia leva e tu na tangata Pasifika Maori leo tau piki atu tangata le pe longa tatu te mini ia o le pala mo le fo pale mia ia pito le la to tai o le tai ia le pati le lepa o Calvin Davis Maori ia tu pe tolo lola ia Camel Sipoloni le sui pale mia lo ia nei ia na tu fa Grand Robertson le minister tupe o Megan Mutleva ia fale matele o singa renga fai le saumele lo kala estete ia o ia na tu lima ia pito ia ile minister o onga tu ono ia minister o Chantiniti tu fitu ia Aisha Vero ia o leva ine so fo maloloina ia pito tu ia Maoli o Willie Jackson tu so ia leva ia le koko sa Maoli ia fa solo mai la ia te va etu la ia Barbara Edmonds elis full wat ia ai amalo ia Barbara Edmonds ia e de politele le lisi le ia nei ai afa ia ina ia na fa lango la ia I lava ia palo te o so mai tonu ile le lisi le ape o le nganga le lisi a maulunga lo vaenga le lisi ai te o lusi o le palota I le tumalo ele afaina la tawana mo wa to te le antanga te palota le lipa ai a mo le afa isuva lo ina nai mo walo no fo wala te sa tonu le vaenga na le lisi pe o le tawana maulunga o ina ia te o fa le tonu le palota ala e te manuia mai na ia o cheni sa le se le te va to lusu fa ia o cheni fo ile sa o malunga le vaenga o kilani te loe I o to e malo fo ia wa ia le sina sui a fonga fetala inisio taimi ia o le o Abraham Oma ia o le tu tolsu fitu ia lona winga a fa pe uma ai tangata no fo e no mo le pa ana tolsu lono ai le malo mai le ia Abraham mai mato tu malo lona winga le se e le tu sa to no pa me le nge tawan tam fa I malo ina nei lo ai sa wai to no ia alto nga fa solonga na ia o le maunga Lydia Sosene ia o le limas tolu le lisi ia ulunga o yele le usu il melena ia Peter William Sio ia tel tonu e tele lango tangata ilunga I se fai pule a Pasifika po le leipa wai pe ma fuliala to e ma fuliala to I le pati le leipa ia tel tonu ai to sa mai te tonu ia pe fa solonga na le mo to po fe ele ngo le si ele stama fo le o neru le avasa na tu to su valu na ia te tonu fa esa o mai ia pa le de lona winga o le to telo tanga te palo te il pati mo te lo palo ta pa te palo te mo le suita wa to e palo te mo le pati avelo lo lango
Ia fa pela ave lo lango le pati le pati te ia fe lo fo la le lisi o mai. A fa pe ave lo lango le national a fe lo fo la to tangata lango. Fe lo fo la to numero tangata South ia mai ton. Ia mai si pati o le Queen o le la fo le Maori a pati fa pena. Ia le fo so mai ton ia Winston Peters temine. E fai ai no to sa mai ton Winston Peters la va ia to temine. Ia ne saulo fo le Winston Peters po le ale me le polo misi lo vanga ia. So sa pe le ai le fai al mena ina uma le fina ungo nam tau. Ina ia fa mo o pa fa pe o ia le fa lango ia le. Le malo se vanga fa. O le act le si parti le te vai to e. Te le me ia le forcia mai a mai. Te le tangata vai al office le MB. Ministry of Business Innovation in a va pe o kai. Te le to inga forsanga ne va pe lo inga so stanga te palot o fa inga venga le MP le mo se fi palot to na parti le ma la to le la o le o so fa mai va ya mo la to I don't know mo mio parti o so na fa inga forsanga va pe o tu so le o fa mai o la le ai inga venga stanga te ye fa inga venga te mine tau na vai ni me vo le fa ai a mai o to no na fa ma dia o le ia atu le si tu me sili lau fai lo mai na o lo tu tanga te tu nga parti le pete fi palo te la parti fili lo la ia le fai ngol palo ta pe lang pele te le ali su nga le sa i fai nga le va nga le ia ole system pole po kala me o fai nga palo ta ni sila le ole mo pile sa fam tala ne amsa na pe ole mena le wo ne ta to mo pita no mai le ale ne tu fa ta stanga ta ole uma so la ava pe to lima pati le tawa ai mai le pati e pito sili na tele la to palota na le fasu lim pasene le mawala to ai la e maulunga lois io la to ana wa ve mata ta io malo ele ile tu langa le pe se ilunga e sili le male lima su pasene to a vela to le ta ila to le fainga malo ele fai a po i tele na palota io la to ana e mata le o tele si pati le o fatas ia vai nei palo tangata ia etina le mo e tangata se limas fu pasene o fainga palota ia ole mena le ta tol te mini me foi na le un faino fa tasi party le fai fa coalition pe o fa pa anga ia o fa tasi te mini ole ta to ole party le green ia ole maoli party le maoli le lo le sistemi po fela au ia vola vole to vole ele temina uma el palo talwai ona to itile ale malo le lipa sa lava no fo le lipa e fa yende tau ave ye fa inga malo ya ele sa manatu le lipa le o fa tasi pe mo le queen pe ona ni pa nga masani le ye ma ave lo ma tofi minsta yo te mo mole na ave minsta e le queen il fa inga malo le la lo chesin ya le tfa no lo tuni pe ya le o tau ma salvo ele sa o le green e fa mai o le to o le pale miele e ne mo le fa ngoto ia le la o fa fo tanga le green ale le pa mai e ai e au e long i mai to le fa ngol fa fo o ni fo tanga ta mai si me ia mai fo sanga la to ia e o le fo te mi wa o mo le fa nga pa lo ta fa pe o la wo o fa tas io na la to tal e po le alo fia ma lo fia e tawana tu wa no wa ni e te fa pe mai nei la mato ese e na le lo pe fa fe no fa ni malo wai e si me na fa pe ave pe fa mo en fa na ta la to ai ona to lang mai ai fa ya la na su ya la to no fa pa ai pe o fa ngana le io pe o te mi nei le fa lo ai Winston Peters ia e le to fia nga lu fa tasi male le pa fa lang la le pa nga ele Greens ma te pati Maori pia so se pati el termine mo to fa te o fa te mo Winston Peters e sia le va mai ama o fo tonu ia amana o Winston sui a to al mata ko sui a to e lang ai amana fo fi na se me tonu fo e tonu wa o tangata ia o te lo lang inga Winston pilo la ma te le ko ka da le ia o Winston am tanga le ko ka ia ato non mena lai mantua e tangata ai evo isi men fa Winston pilo le fi fu tangata matua na le ngo pa lo ta male act ia pio le national ia pio fo le lipa
Ia, se i tatu whatatata pia paona O te loa ma se taimi mana e wale toi o le lima lova ia so tau le temel palot. Ia pawana o me te le whai o mistama tangata o polkiki. O leo e campaign, e whai ia whatosina ma ia o te loa taimi na amataina whai tato interview manisi fo io tangata tawa. Io le au matutu i pati e whatala noa i ma tu i fo inifisiri leo tatata noa nisi o lato polisi. Ia ma whamalama ati le vaenga na. Sa. O le isi vaenga tawa maintua fo i o polenga i so inga whainga balo tene vai tau pia na tupu isi atuna o mo meo kulupu po vaenga fo i e leo e fi nau mo isi a e pela le fo isa i le vaenga le fo i e a fo i po o le satal no fo i le komisina po le komisi fo i le i te tono lo fisa whainga balo tai whai te te o nei tangata i tawana ua lato tangata lang ya lato e whaofito no ngā luenga Yesu e mole whainga o balo ta. O le tūlanga na rei, o le ua amatan whasa laua wanoa mo tangata e whainga luenga i whainga o whale pārota. O polling booth. Ia o lau tawa nau fo ele au whaleanga mea ia lato sui o e ngā lulua ina. Ia atono tawa e ngā lulua lama tau whai sui ia e langona tangata pa atua whai pārota. O le tūlanga na iei. E rela e amatana baba ini malo a misele vaenga i le ofisa o whainga pārota. Ina ia mata i tū i toa i ngā whainga whaapea i te ua a fia i pia whaina le whainga pārota i tonu ni sila nei. Ia mwawa ai fo i au se tangata i e tusia la tō whaasisilanga ma whaamatalanga se i lungo o penga whailangi ma sota inga i whanei ona po i le Facebook o le YouTube o le Instagram o mea whapena o le TikTok. Ina ia i te ufo ua mai tau o mai e ma mausi se ma whaale tau whaaleanga i pāti. O mena o le papole nei e le ngata i New Zealand a le lalolangi atoa. I le tele o le tau whaase se ma le tau whaavale le mai. A whapela o le te whiwhia whai tau i le Facebook. A sau ala le whamtalanga lo o le te lo tano ala e au mai le si pāti. Ai te le o malamala mai. I te ere o e teleton whape. Sa ole. Ai te tawa ne alu e whai lau research. O pe o tātou nei le tiu. E tate whai tau i wha maumonga i a polisi e wholesanga mai. E tātou mai le taptano i o polisi le la vanga le whai e. E whai loa tu mātou mei i ana whai lo whai unga. E ina ia malamalama. A sauroa pe o le mānei o le polisi la vanga le watu le la whau moto a wala. E ngata e loina. E na e alua le mo le mauna ai le loa lai e se hoi le si. E taun whesiri, le whawhela le whatupenga o le polisi le, o ie tōngia, o le ale a whianga o mātou, le pia whioai, a wā le tau mau atu. E whai mō tolls inisi o awala te tele i e tau whaulumana, lona winga, e whai tau mea lai whai oi Australia, a e wila awala tele le te latu i ele masini na tu mai tongi mo le tupe, i ana e alwela ia. A whapela o te wila awala na ia so uma, o yo lo inga e o mo tau sanga o tele lau investment le o fai masini le tu i le ia pe o tūlanga na ia vaenga ia msanga no watu fo ile au nanga i o vaenga ia fai talau tau tono New Zealand pe ona e fo i se fa vesi posto langa fa pena o po o mata to va mata nei le tau le saulungo le TV talo le tau e mai e lo ia vaenga ia le tau fai nel fuanga al malo New Zealand e tau fai tu fasia e ele New Zealand Meteorological Service pe tau la tu fa popo le Met Office e mai vaenga le tau le niwa fa popo o le National Institute of Water and Atmospheric Research tu se na fai fa pitoa vaenga ia le malo New Zealand o le vaenga le niwa o la toa ngaluenga na tu e fai su e nga fa sa inisi o vai o sami me fa pena a le met le vaenga le fa le talo le tau o la to fa le talo le tau a le mele o ye a sa o le tau nga tai fale o fa le niwa o le o ne le temi o so mele niwa tau fa so e tu nga luenga o mai o pet pe of e fa tau fonga mai si e fa la to ia talo o tau lungo TV mai si vaenga o Pacifica wa na le mo to
Le la va e tupe le wa fite na ingo la vanga le butau vai nei I ngā ruenga moi tupe. Ai le whaile mata whai o ia vanga na watu ele malo na wha vai whai e. O le la wa ele malo sili tu whatas. Ia ona whina wa ele tono la toa ngā ruenga. Ai le wha pe lua tino in wha vai le malo a le la toi whina o me nei mal tele o le vivesi. Ia o tūranga na iei, o tātou ia na tasi al me whilo a tātou po la tala tau tai au. Ai le loa na pe timu pe la pe malulu mo vela e le popole po ile mo ile talo taule e lo lo vinga fa pe o le si vanga le mo si tal se fifia e te au se ti e ma lo ia o le so e ma ni dia o i si aso mo ile talo tau fa pe timu ai o ma le so le timu le ma ne ya le a pe po na mo ile talo fa pe na nei ai pe o le si vanga na e ma la mai fo tato fa fonga ia la vanga na e tō rua. O le NZ, po le New Zealand Meteorological Service, nai whai e male talo le tau. Ia mana vanga lea o le NIWA, o le NIWA, po le National Institute of Water and Atmospheric Research. Ia o la tōna na whai whapitoa, whaavai whapitoa, e whai susu e ngā wha sainisi. Ai le whai me la tō talo le tau. Ia whao lawe, o leo whai o me wailo, te leo tupe mo wai. Ia na usoso mai whai su a tusi tupe i le mele. Sa oe ala, oi, tu whaata sin futalia leo la tō e Io, no mai lo le tupe la tō ia whai te se la tō ngai lua. Ai le tu whatu pea e la whai la whonga vai ngai e lua. Ia. Ai le wano tu nei lai mō mai whai tupe la tō ngai lua ngai whai. Ia wai lai. Ia tā longa le toi titi ali whai a ina le lol peleki ali ia Australia. Pawe te le toi suinga. Ne ai, ma nei a tonu o wale lei fo ile se fata ita isi tamiti ele ta alo mo mo. O tau fio lolo mai le au Eddie Jones. Fei tala o Melbourne mo le au. O lau fa mo fia tanga te Australia le fio lolo mele nei ai le lo o to telo tamiti fo na watu tato au len tau fio lolo la to. Ai le ai vesi ale ai fa solo ma le ale. Se ma dia to le sal o peleki tarsia o le metau dia pa le World Cup ai man malo. Yes. Alianga lo atu fa ina ya Australia po le quarter final po semi final. Ia na ata lo le o te Eddie Jones te mina. Ia mana i fo malo men man Samoa la to Samoa e mo ia le o siampini fitili. Le pule ta mo sanga ia ai. Le wa atul mana ia mai fo i le. Au tato i Samoa le sa fa ile stona i tama. Io, o le whainga tau tato au pea fo ia fiti. O fiti le o ia tono tau vanga fo le tato ni New Zealand Australia. Lona winga o le o malo losi ia mala to ta aloma ia ta to le o isia malo fa pena vanga na ia lo fa na le ta alo ia o sila ma Australia ai ana ye fo la se au ta to mo tonga tu fa ta si ai to no li o e ko lini mana da tam ta ta no fio lolo la o la kiol tele o tupulanga le o tsama ye ta alo i fa mana ye ba tu nei ta mai sa ol pileki le ta alo mai sa mo mana ye te nei li tai tai ya. Ja. Ja, am sanga io non sai mi a tantono po kalame na neta ya fa tele la. Ja, mo le malo la fa fonga io tala la volunga na vai aso. Ia lente nei ia le fa wa mal tao nei ia ona pe o ma fo anga pen fa ilo atu ia to mo fo tato po kalama sani las farele nei ile a fo le val tao ai so i fo ia mo nei tai mi fa tai.
Create your future at Whitireia and Welltech Te Pūkenga Open Day on Friday, 25th of August. Be inspired by performances and projects at their creative Te Awaha campus at 65 Dixon Street, Wellington. Visit whitireiawelltech.ac.nz for details. Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Hey,
Ole asalululea, o e wanganu
Malusia ia umilota ua ola awa sa fia fia ole alofa la la ni omo omo onga ufa ia ita papolonga o se fitu e suluma lama lama o elava o sia u tausala este solo mai bel ola ele uma mama fana fana ia unei totonga ele tia fai mai ale poto solo mona silila mea uma ole adofa Ja, mai fi lau fo il nei vai ngola so ma tu te fa ta lo fa ma te fa fe lo ya tu ile pa yo lo fa fonga mo ta tu tu no ma lo la vale langi mo ma le so I fu la le lei o nei wa ho mo ho il te mi ma sani o le ta tu por kala me vai aso te tasi ya o le la lo langi o aso nei o se por kala me ya pe on o inai fo inisio me tupu I le tu ma le tu o le ke lope ia wa lava le silo fia ia ai mo fo yo na fa filo ya tu I le sunga ya tasi tu trova ia la le o so sani mo fo ia wa le tu ina tu le tato por kalame me le ba lo lava le on sa I lo sung tasi ta lo fa lava ta lo fa fo me nga fa lo lo fio ngala wano ya ma lo fo le so fo la le so fo mnia ia wa fo le fa uno tato por kalame ne fo va yaso ia ma lo lava o lo o tau feo lolo ia wingo le tau e uia ina tātou ia pe le tau malulu ia ai mai tau ina ia o lo o feo lolo si nei aso whaatu sa ila so nafi ia ai le ia se si tio paula o fo I o tūlanga o le tau ia mo winga o tātou o iai I le nei vai taimi o le tau malulu la lea ua tātou iai a au kuso ia ana winga ele o toi mau toru I whana I vai aso ia o le a tātou sanga malu lua I pēr ia o na maua leo se swinga ia po o sina toa mai I tūlanga e pei ona iai le tātou tau malu lu ia o onga o Paul Kalame tāu si o lo o monuia le tāpua inga le tātou tunu I New Zealand nei ai mātou te fia ho I whaatalo wha ma whaafeilo I atu I le malu uma ia o lo maua la vanoa e sila mai mo mai ai e tātou whaasara launga ma le tau tua le nei le si ufonga le laumua ia I so o se atunu o le larolangi o tau wa fio ia matala au ai o nei vai aso ia pia on silfia ia o le nganga utua al Paul Kalame ia o le awale silfia hu yo na e matua ia e le mau o le lei ia le tūlanga o mea ali mai le aso ma le aso I lo tātou lalolangi o tātou o iei nei e ai usi mai pēr lau whaafonga
O le tātou talala i le nei vai aso. E mō atu se li poti le nei mai le tunu u e ngoa o Niger. N-I-G-E-R, Niger. O se tasi o tunu tele i le tauloto inga o le tulangi sifo le kontineta o Afrika. O le nei tunu u, ia e umi fo ia lona talaanga mai no mua, ma lona whaato a afu mai o se atunu u ma se malo. Se iau o mai ai ina vea ma se tasi o kolone alo ia o le malo tele o falani e le tulangi lea i sifo o le kontineta o Afrika o le tausanga e afe iwa se lau luas furulua lea na avea ia alo ia Niger ma kolone o falani. Ia mai sa umilo fo i taimi o iai lalo pulenga wha kolone ale malo falani ia le nei fo ia tunu utele. Se ia o mai ai ina vea ma malo tu ma oti i le aso se fulu tasi o iulai i le tausanga e afe iwa se lau ono se fulu. E wha peo le vai taimi nei na pasi ai ele malo falani ia se teunga o lana tula fono monu ese i lalo lana pulenga. Ia mai sa ato toa i loa o na vea ia Niger ma atu nuu tu ma oti. E foligo mai na mua le titi maua le tuto tasi o Niger na i lo tātou i sa moa. Lea na whato a tuto tasi i le aso mua o Januari i le awhi iwa se lau o no lua tātou. Ai ole atunuu le nei o Niger o se atunuu e si o mia e isi fo i atunuu i aona i tū uma. E le ai se sami o le atunuu le nei o ai tua oi i mātū ma le atunuu e ngoa o Algeria, whapea ma Libya o atunuu ia e mātū o Niger. Ai o lona i tūlangi sifo e tua oi ai ma le atunuu e ngoa o Mali, whapea leisi e tunuu e ngoa ia Burkina Faso. Ai tua oi i saute ma le tunuu o Nigeria. Ai o lona tua oi i sasae o le tunuu e wha ngoa ina o Chad. Ia e peila ona wha fonga mai e ese ia Niger ma Nigeria. O nia tunuu mawai vai se lua e mai o nia tunu te telefoi i o la lau ele ma lau whanua i te tonu o le kontineta o Afrika. E ta mau a inga lau ele ma lau whanua o nei tunu e whaalango i ai le soi fuanga e mai se o le ta mau a inga o la tau tangata. Ai ua mafua o na fia ta ua whaapitoa le tunu le nei o Niger i le tātou tala i le nei vai aso. Ona o lata mai nei, ona tupu ai se fau vale e whaasanga i le pūlenga, male ta ita inga o lona malo. O le whaaupunga e masani o na ave i le mele nei, o le fau o le ta ita inga, ma le pūlenga o se whainga malo. E ta ua o le kuti tat, o se whaaupunga i nga ngana whalani e whaamatalatala inai, le whaoa whaamalosi leo le pule mai se taitai, po ni taitai filifilia o se malo ma se pulenga. E mai atonu e le fau o tātou whaalongo so ia i tala i mea tupu le laulangi i leitu a i ngā whainga le nei. E mai se lama o mea tupu i le kontineta o Afrika. E pei o le mausa lea ma lea mio lea, a le tele o tunu i le vaenga o le kelope, o le fau vale ina o alatou whainga malo, ia ma whaoa ai le pule ma le pawa, a toa ma le taita inga, mai e sa filifilia, e taita ia se malo, po o se tunu, ai solo aia na iai i le tau aveina o le pulenga, ia se taita i au, ia ma se vaenga o fita, po o le vaenga au. E lo tātou nei tu langi i le Pasifika, e peina o fiti i le tunu ule o tu lai mai ai se mea whapea,
o le fau valeina leo lana whainga malo, ma whao ai le pule mai ona tai na filifilia. E le tasi fo i pe ua lua ia ni taimi, o whapeo na tū lai mai ai le nei tū langa le manuia i le tunu o fiti, o le fau valeina, ma le wha malosi, o le pulenga o lona malo. E pe ona si lo fia, a tonu o loo te la ina matua e le au mātua, o te le lau whaafonga. O le tausanga ia whaiva se lau walu fitu, lea na mua i fō ua ai e le fita a le malo fiti, ia le whainga malo filifilia sa ia lo lātou o tunu. I lalo leo le toita inga a le li i taita i au le nā taimi, o le ami ma le vainga au o fiti, o City Veni Rambuka. Ia, ai peila o le silofia, o City Veni Rambuka, lea ua toi tūla i mai le taimi le nei, i le tofi pā le mio fiti, i le nofua inga lea o loo iai le nei taimi. Ai, e whaalua ono fō ua le fita fiti, le whainga mā loa le tunu o, i le tausanga lava lea a whaiva se lau walu fitu, ma whai ai ni swinga te tele, i le whaamai o le mā loa. Pei taila, sa toi ali mai fōi i a leisi fō vale e whaasanga i le mā loa fiti, i le tausanga i lua afe. O le fō vale lea sa te ita ia le tangata i ngoa i a George Spade, na mafua, ona o le fia o tangata i le fōringa mai ua mafuri atu i tangata initia, la tau te umia tu langa tofi, ia po tu langa whaata i tai o le malo ma le tunu o, ina ua manu malo i le tofi pāle mia mo le taimu mua, ia se tangata initia o fiti, pei ona sila fia fōi o le li le swafa ia Mahendra Chaudhry, ia mai o vesi la sa tula i mai ai te tono le tunu o. E mo ne ai le ata, ua wha ma vaile pele stene sa iai le nā vai taimi. Ia o se tasi fo o tai i longa o le tunu o fiti o ratu Sir Kamisese Mara. Ai tau ave ai e le li tai au o Frank Bainimarama le tai inga o le maa lo. Se ia o ina wha tonu ina ai e le wha amasinonga maa o lunga o le tunu o. E le tau, ona toi wha o ngā ina, ia le wha mai o le malo. Ia masaso ai loa ma le whai ngā pālota a fiti, le ana manu malo, ma tu lai mai ai le tofi pā le mia, ia le lii e ngoa ia Laisenia Karase, a toa malana pāti po lana vaenga wha upuwhai o malo. Ia ai e peia ono silo fia, e le i umia, ia pele i umai i nā, ia whaafi tauli tau upu whai o malo, o le tunu o fiti la tau. Aua, o le mea tupu, ua le fia, ia ma whaale tonu, ia le vāo le fita, a fiti malo la tau pāle mia ia Laisenia Karase, malana whai ngā malo. Ia ona whaapenai fo ila lea ona taita ia le li le nei taita i au o Frank Bainimarama, ia leisi fo i fo vale na whaia i la so lima o te sema o le tausanga i lua afe ma leono. Ia ma ave se ai wha malosi, ia le li pāle mia, ma lana whai ngā malo. Ia ma so loia ai ma wha ata ape, ia le pāle mene o le tunu. O isi mea na tu tupu muli ane ai fiti, a tonu o le lau fo i o tele ina o tātou mau o iai, ia tala, ia masilo fia le lei. Se ia o mo iai i nei taimi, ma suinga ia ua iai, i ona upu whai o malo. Ai, o le vesi ai o le nofo le lei, ma le file mu o tangata o le tunu, ona o fo vale ale fita. O a manatu ai ia nisi fo i o lau whaito whao ma ta upu tau i upu whai o malo, e whapea, a tonu pena mahfua, o na o fiti ma whaina i nei tu a inga o whaafita uli. O na o le iai leo lana fita, po o lana vaenga au wha military. Ia pitaila e whaingatao na lango ina tele lea mau, ona pea ona silo fia, e iai fo i vaenga au po o le fita,
anisi atunu o le Pasifika la tau e pei o le malo o Papua New Guinea. Ia ai whapena foi ia le malo Tonga. Ia ia la tau vaenga au po o la tau fita po o military. Ia ai tātou te le i whaalonga o iei ni vevesi whapea ia atunu. Ia ai po le ale tūlanga o iei, ia pei o nai mawhauwhaunga nā o le au whai mawhauwhau i nei tu ai ngā o mataupu. Ia pei e whōringa o le vaenga au fiti o mafuai o na whaingo fia o nā fia i la tau i ia i tu ai ngā o whaafi tauli tau i upwhai o mahalo. Ia au si mai pēle whaafonga. Ia ai peila ona o ta ua i le amtanga, o le fau vale le sa tula i mai e whaasanga i le taita inga o le malo o le tunu o Niger, na lipotia mai le sululu o le vai aso deluai. E whapea sa tai uluai ia le li taita i au o le vainga au, o General Abdurrahmani Chiani, ia pe o Omar Chiani, ia le whaapupu o le suafa o le taita i au le nei, pei ona lau i lo ai i lona tunuu. Na whaino mai whapea, sa pue ma tau fiai wha malosi ele fita whaapitoa o le puipuinga o le Palestine, o le li Palestine o Mohamed Bazoum, ma amata i loa ia ni ngā yoinga i le whaoa lea o le pulenga o le malo le tunuu. O le talau pito lata mai e whapea ua uma o na whaai loa loa ia e le li taitai au le nei o Oma Gianni i ni whaasara launga i lunga o le televise male le tio le tunu u mō le sila fia o tangata uma a toa ai male lalolangi e whapea o ia lea ua avea nei ma taitai fau o lona tunu u le nei o Niger. O le li Palestine lea ua ave se nei wha malosi o le tunuu o Mohamed Bazouma, o le wha atoa maua lea o se Palestine filifilia o le nei tunuu talu lona tuto tasi i le afe iwa se lawonus fulu. Ia e peitai o le nei ua wha malosia o na ave e sea mai lona tufinga, ona o le fau vale ale fita a lona ia lava malo. Whailo mai e whapea o loo maloloina ia le li o Bazouma, ai o loo i lalo o ia o le vainga ale fita. O le li Palestine le nei sa tele ina ngā lulue whalangolongo mai, ma tai o le tele o malo i sifo, i taua ia i te tuai i fita whaatupu whaalave i salama, i lea vaenga o le lalulangi. I le teimi nei la, o le umona whailo mai e le malo whalani, le asao la tau pulea i a Niger mo tau sanga i tele i tūlanga whaakolone. E la tau te le langoina le tūla i mai o le fau vale le nei. Ma e la tau te le amana i a ina foi i a tai uma o le fita sa a fia ai le fau ua o le malo. Sa toi wha malo sia mai e le malo whalani i a lea tūlanga ma whaaria ia lo ia e na o le li Palestine lava o Bazouma e amana ia e whalani i le tonu o le atunu ule nei o Niger. E le ngata i lea, ai sa wha mawhaina mai fo i le malo whalani, o lona manatu e whapea fo i ma le langona o isi malo o le lalulangi, e le tau o na toe wha fo i, ma toe wha atu mau le pūlenga, ma le te inga sa iai o le malo Niger i ona tai filifilia e tu sai o lona wha mai. E tele wha alawo tonga wha alawao malo ua lātou wha alia lo lātou te ena o le nei fau vale. E au fiai i le wha alawo tonga o Iuni o malo a Felika
le African Union, whapea whaalapo tonga o māloi sifo o Awhelika, le ECOWAS. Ai mai se o le Unio Mālo Europa, ai whapea ai fo'i mālo au whaatasi. Pei taila, e te ma le fia le te leo te nuu ma whaalapo tonga whaalewao mālo i le fau wale nei. Ai tūlai mai, e matua langolangoina, ma le fia e le teitai, o le vai ngā au fo le nei whaingoina o le Wagner Group i te tonu o Lucia. O li poti mani whaasara launga i le nei vai aso, i le ala leo e ta ua o le Telegram Channel, sa whailoma iai le teitai o le Wagner, o le li teitai au Lucia le nei ingoa ia Yevgeny Prigozhin, e whapea o se mea le leitele, mai o se manu mālo tā ua, ia le ngai o inga lea ua whaia ele fita i le tonu o le atu nuu le nei o Niger. Sa ia whaalia, o le mea ua tupu mai i le nei atu nuu, ua mafua, ona o le fia o le to tele o tangata, i le atu nuu lea sao lātou pū lea whaakolone, i lātou i tausanga i tele o mamai. Nā, tā ua hoi se lipoti ale vaenga whaasa lau ale BBC a Peletania, e iai le taltununga e whaita wafe la whai o fita ale whaabo tonga le nei o le Wagner a Lucia, o loo iai nei le tonu o atunuu o Awhelika. E o fiai ia le atunuu e ngoa o le Central African Republic po o CAR, whapea ma le atunuu o Mali, le tele ai ni ala to so tanga fa apis nisi. So tanga ia fa apis nisi al fa labo tonga le nei o le Wagner. Ma fiso soani fo ila to i le sanga fa malo si ai o afianga o le malo lucia i le fo ia tu nu tele. Aina ta ume fo i li poti ale au fa asara lau. Ua tele fai tionga mani fa asea tangata o tu nu nei o Awhelika ua fai e fa sanga i le fita le nei le Wagner, ona o alato wamionga, ai maise o sauanga e a fia ai. O le ita le nei sa te ita ia le fau vale whaasanga i le li Palestine ma le malo Niger, o Oma Tiani, ua onas furulua tau sanga o le soifua. O ia lea sa te ita i le fita whaapitoa, mo le puipuinga o le Palestine o le tunuu, talu mai le tausanga e lua afe se fulu tasi. Ea mai whapea o le tausanga e lua afe se fulu ma le valu. Sa si iti ailo na tūlanga ma ave ai ma taitai au po o le general, i le taimi o tūlai mai le Palestine le sa iaitalua i nei o Niger, e ngo ia Mahadou i Sufu. Sa iai fo i se taimi sa masalomi ai i a lona tau mo fai, e whaia se fau vale whaasanga i le Palestine i le nā taimi, i le tausanga e lua afe se fulu mali lima. E ai peitai sa mo lia o ia i le whaamasnonga ma tūla i ai mo ia te ena i a la lea tūlanga. Ai i le whaasana launga le li taitai au le nei le TV sa ia taua i le nei vai aso. O le mafu anga ua whaamalo si ai o ia ma le fita ina ia fō ua ia le malo. O na whapea e tele ia le mau whaafita auli o lo whea ngai nei ma le tunu o Niger, e au fi ai le wha le tonu o lona ta mao ainga, o le lei o le tūlanga o lona puipuinga, ia ai wha pefo i malea mio pi o lato tai mai mau tofi i le malo. Sa wha mawhaina fo e le nei o Matiani o le taitai au, o le a wha au o nā loa ia e lana whainga malo le ua iei nei, ia so tanga uma wha le vāo malo o lona atunu u, a toa matulanga uma tau i le aia na tau a tangata. Pei tai sa mawha na wha upunga, i tangata ia o loo te te i lana te inga, ma le pūlenga fōu ua iei nei o le malo, ai mai se la tau ia sa iai ma ave ma tai le whainga malo lea ua ave se nei, ai ua sulu wha iatu i ofisa o malo mai whafo, ia mo se la veai. Na ia ta ua, o so o se tau mo whainga la tau ia e whaasanga tau wane i le malo fōu lea ua iei nei, e mautino lava, e nā o le toto masaa le mea o iai.
o se tulanga o lo tau hoi manosi i ala whai ngā malofo ua tau fiofi ina ia aua ne i ali mai. O le lau mua o le tunuu i le ai e ngoa o Niami ua maitawina le tele lava ina toe foi i le tulanga e māsani ai i le tai minei. Ua ta ua mai le toe talai o whale loa a toa mamaketi e wi ina o le au whai ngā ruenga le malo ua whaatonuina ina ia nono fo i o lātou whale. I le tunuu o Nigeria o stasi o tunuu e tua oi ma Niger e fōringa ese lava langona mamanatu o tangata e tusai o le mea uari di mai i lea tunuu o isi e manatu e le aiase tulanga whaale tonu o le puipuinga ua mafuaio na whai le fōu vale a le fita. Ai o isi fōi tangata e lātou te langolangoina ia le ngai o inga ua whaia e pei o na fō ua ai le mālo o Niger. E ai pei ona au tau mua o le fau vale le nei e le o se mea fau ia tunuu i lea vaenga o le ke lope. O lo o taluai nei foi ia fau valenga na suia ai whai ngā malo ia tunuu e au fia ai ia Mali o Guinea whaapea ai ma Burkina Faso o nia tunuu umai le tulangi i sifo o le kontineta o Afrika. E hali ni mai lai le neita i mi le whaapopole ina o tunu i sifo. Po o whea ia le tu o le a ngā i ai le whai ngā malo fau le nei e pei ona whaatula i mai le tonu o Niger. Ae, po o ai e tunu o le a ngā i ai la tau te ngā lulue ma whai mea whaatasi. O tunu e tua oi ma Niger e ai Mali ma Burkina Faso e talu ona tula i mai ai fau vale whaasanga ia la whai ngā malo lea ua te suia i nei ta inga o ala tau whai ngā mālo i nei taimi, e whoringa mai o lea ua ngai ia mālo i a Lucia ina ia la tau au whaatasi ma whai mea whaatasi. Mō lea tunu le nei o Niger lawa ia, e whapea o lona lima i le nei o fau vale whapea ua whaia e whaasanga i lana whai ngā mālo, talu o na vea ma mālo tū ma oti, mai i pūlenga whaakolone ale mālo falani i le tausanga e awhi iu se lau ono se fulu. Ia ai se i o vai foil nei teimi ia ona toi whaawa o tuailea o le tātu tala. E le toe whaawa wina atu lao le tātou por kalame le nei. O le astofi lea na whailo mo iai e stasi o te ngata su e ilonga e mata upu whaale vāo mā lo. E whapea o le fau ia po o le kū le nei i Niger. E te le ani lave ma ni whaawi la vei u whapeo na whaatulai mo iai mo le mālo te leo a Amerika. E manatu le nei ali su e ono avele nei fo vale ma mafu anga o le sanga fa malo sia ai o le tulanga o le fita fa apitoa a le Wagner Group mai Lucia. Mo le silfia o le fa lapo tonga le nei o le Wagner Group o se fa lapo tonga tu ma oti e fa ururu i se tasi o milionea Lucia e iai i alana fita e faitau fia se furu wafe le a fai ni ala tau a upenga mani mea tau, peia e fōringa o seisi ami tele po se fita a se mālo. O lo o maitawina le whaonga ina o fita nei ini whainga whaatupu vevesi i le tonu o tunu o Awhelika, pei ona au ta o mua, e ai whapea ai fōi mo te tonu o Lucia lawa ia, ai whapea nā fōi nisi o tunu o Europa, ia po nisi tu o le lalolangi. E motua to telefoi fita al whaalapu tonga le nei, sa tau e whaasanga ia Ukraine i le taua lea o lo whaia pea i le mā o Ukraine ma Lucia.
Ia mai atonu ua tau tele ua sila hoi ma mai moa. I le whaafita auli lea sa tūla i mai. Ina ua le fia le taitai o le vainga au le neia le Wagner. Le li taitai au o Yevgeny Prigozhin. I taitai au ale malo o Lucia sa lātou ngā lua whaatasi e tau whaasanga i a Ukraine. Ia mai o le mafuanga lea sa whaatonu i nā ie le li taitai au lana vainga au ma lana fita. E ta atia le taua mo Ukraine. Ai e fo ia ngā i le ai o Moscow. Ia mai pe ona sisila iai whaasa launga TV. E le o matua manino mai la, pe o le a tonu ale mea na tupu. Ona, e le io o i Moscow le solo le fita le neia le Wagner. Ai lipoti mai e whapea ua whaia se molienga i le maa o le Palestine Lucia ia Vladimir Putin, ma le li nei o Prigozhin, ina ia whaamautu o ia i le tunu o Belarus, ai o le a whaamangalo, pe so loia e le aini mōrianga whaasolitu la fono e whaia ia te ia, e tu sai o le tau mawhainga le nei po le fōwale, e pei ona manatu ai nisi o le mea tonu ala le na tupu. Ai o fita uma o le vainga au le nei le Wagner, ia ta ua o mercenaries, e lei lalo o le pūlenga ale fita ale malo o Lucia. Ai o lātou nei o ni fita tū maoti, e maua o lātou tutongi le lei, e tauai i so o se mea lava e whaatonuina e o e tauai. E atonu e sao e pe ele whaapunga ho i nei whaapele tānia o fita polofesa nei po professional soldiers. E tau ia ona o lo maua o lātou tutongi. Nā tau la e le li o Colin Clark, o ia leo le whaatonu me tau whainga whaamai, ma suenga i le whaalaputonga e ta ua o le Suvan Group, le whaamautu i New York i Amerika. E whapea o le fau valele nei i Niger, a toa ai ma le mau vesi o le o maita wina, i le tonu o tunu i lea fo i wahenga o le ke lope. E ono a vea, maha no le lei o tangata whaatupu whaalawelave o le tolito nunga isa lama, ia ai whape nai fo i ma fita nei ale whaalapo tonga o le Wagner. Nā ta ua fo i Clark, o lea fo i e iai i a lipoti o lo ta ua mai ai, le ono tūlai mai o seisi fo vale whape nei i le tonu o le tunu e ngō o Sierra Leone. Ia mai o nei tūlanga e ono ma whai, ona so solo atua ngai i isi o tunu i le talawhātai sifo o le kontineta o Afrika. Sa maita wina i le lau mua Niger le a Ionia mei, ia le totele o tangata sa tau aveina ia fua ale malo Lucia, e whaari airo lātou langolongoina o le fau vale le neia le fita i Niger. Ia mai ui e le o Lucia lea o lo whaiai le lātou de te ae sa whaalongoina ia le tau alanga o le totele e langoina ai le li Palestine Lucia o Vladimir Putin. Pei tai, ua maita wina le tau mamao ese o Lucia mai le fia ai le fau vale le nei. O se li poti tusia mai le ofisa le vai fafo le malo Lucia i Moscow, whaari ai esta maita i sinia ingo ia Maria Sakharova, o le manatu o lona malo, ina ia vave ona masuinga malie ia whaafita uli ia o tupu mai le tono Niger, ma ia toe wha sa o loto i se teimi vave, ia le li Palestine o Bazuma, e pei ona tau fiai nei le fita. E le ngata i lea, a sa wha ilo mai foi i le solua na te nei e se sui o le Kremlin, o Dmitry Peskov, e te tau i tu uma o lo a fia i le neimata upu, ona sa ili vave, ia se fo a wā ia le nei wha fita uli. Ia ai pita ila, o le whalaputonga le Wagner, e iai ia ana whea ngainga, ia po oni contracts, o lo mafuai ona iai ila tō i te tonu, o tunu nei e iai le Central African Republic, a to ai malea tunu o Mali. Ia mai o tūlanga ia,
o lo ia atu lunga o malo I sifo a moise Amerika ia o le tele o malo I sifo ia ona o tulanga vevesi e pei ona tula I mai mea wha penei ia ai emo ane leata e iai mafuanga ia mai fo I o lo wha pongai I le amataina o nei te te se ia o I lava ina fo ua ia pulenga ma taita inga o nisi o malo I la lea vaenga o le ke lope. Ia ai usi mai pēr le whafonga. Ea, maria mai lau whaafonga o le tauna unga na se tāpenanga ho I le nei vai aso, ia walau tāpo inga walau whaafonga mai le nei whaafonga o le tātou polo kalame. Ia pei ona tala noi nai ho I le nei whaafi tāuli, ia o le meo le fōu wale ina o whainga mālo, ia o le tunu ule a Felika pei ona iai le nā vai aso o mawai, ia le fo I fōlinga mai, ia I tāna ho I o lo o māua, I whaasara launga mai lātou mā taituina nei tūlanga e ono tupu fo I se mea whapea I lesi e tunu nā I le vai sua lea po o le region lea I a Felika I Sifo o Sierra Leone e mai o se mea lawa e pei ona au tā ua fo I le tātou Paul Kalame e pei ua vema māsani I lea I tū o le lalolangi a mai se awhai ngā mālo I tonu a Felika e le whapea na a Felika ai pei o ta tele pei o fai ma mio ia ai na ona tātou whaasoa lawa iai hoi ma mōle silfia ia tālu sia awane I o mai tātou I tūlangi a mai se I nei New Zealand ia po o tātou hoi I Samoa e ui ona le o mai I Pasifika e wala mai fiti ia pei o tātou Paul Kalamel nā mō la nei vai aso lo sungatas ma lo whaatai tele lo whionga la wano e mō tāpenina mai e o tātou Paul Kalamel nei vai aso ai pe o le fate ia u le whanongongo atu la wano I le tātou pokala. Whapea amna le tasi a le vaenga le na tupu I fiti ari ana pe tolu e le whaari ia vaenga whape. Ia pe e fu I se I tū le lei o le whai o le ami ia ma se I tū fu le. Wai fisi ringi le vaenga whapena. E moni le lei lawa. E pe o le winga le o le me. E le hai e le tasi se taimi ua ua fōu wale ina I le whai ngā mālo a fiti. Pe o tā ua fōu o le tausanga e a whiwa se lau walu fitu. Teimi mua. Ia pe o le noinga. E whaalua le lei le tausanga leo na ia fōu wale I le mālo. I vevesi ia hoi mo tā upu a fiti lava lātou. E pe o le mele sa tā ua nei le tātou Polokalame o le wha o le pule. Me le whae ngoi nei
o le mea o le kū di tā. Ia o le whaoa ma le ave se o le pule mai ni tai tai. Ia po se tai tai. Ia i se tūlanga e pei o na tātou mōli mawina. Ia o le tele a i nei ono pō. O le mālosi whaafita fita po le whana le ua whaonga. Ia o la aso ele i aini whana se tūlou. Ia pei o le pelu mo le sa pi ai ele ai a fo ele tasi e whaalua na fo waleina le mālo fiti i lafi se lau walu fitu. Ia so mo ele mo le lua afe. Mo tu fo la o rambuka le na amataina. Ia maria la o mo tu fo pei o le whaabawonga o le fio tangata fiti. Ina ua pāle mia se in tia mo le teimi mua. La le la na fuli ai loa a hoi e te le fia. Ia awala mai la i le military. Ai pei o le i wha maunga lava ia o le taitai au le o rambuka. Sa onga i o intia. Sa ave intia o le a onga i to mai wha taitai wha fita fita. Ia wha pēr la. O inala il teimi au ia intia rambuka. O lana mata upu wha apitoa lava na susue. Pe wha whea na whaile mele ta o le ku. Io, e matau tia le whamtalanga o le aha. O ia, e matula, ia lewa ta liu mai. Ia wa matau ele lei tele le wā. O fiti mo intia. Ia lewa koe ukia. Ele intia mua lewa wa bempa. Alona winga wat voor veel lawan. Alona winga ole to mai rampuka le na sau mai ma India. Le na sau lo to e tuli e lo ma le India. Sa e fa pena le winga. Ai fe le e mo le fa fo mo pa yo le tino e le ai ele tasi le fo vale no le malo fiti. O le tau sanga lu afe e na sa ia le si fo vale sa o fita lo fo ina fa pongai al tangata e ngo ya George Spade. Ia pesa o ia sa tau la mo. Ia e mo no foi la ta ia o ese tama o tu ia sa ia tu. Ia fa solo mo ia la le si le ku fo ia po le fo vale a pa ni marama la to. Ia ai e moni au pe e fa penala ngono isi pe fa pe ele monuia le be o le fa le fita po le vai au se malo. Mo ile le. E wala ele le ala malo de tele e ia ile me o ia i taua ia a fai nei la o la me fai se fate te inga pena ia se tātou military. E le se me fai. Nga al whewha i solo ma o penga. E pela al mele tupu i fiti. Le sa tupu i fiti. Ia ma o le whainga tā ona toi ia se tūlanga whapea e whaale leia ma fo i le tūlanga sa maasani ai ona o le o tupu e le tasi pelua. Ia o tupu so. O alal me ia tātou. Ia tāu si aone i lata mai. Ia mai le se me monuia le me. Le pālota tangata e fili il whainga malo ma le pāle mia. Ia mai fita. Whaangale o penga e ave ese ai. No whaala le ma whau istu la whauna whapea ai ua se se malo ai sao lato. Wa o whainga na me whapene. Ia wane le tau tupu mai i le atunu o Rusia i le tūlanga le sai i le. Ia afuera le o te iwa o pe o molo o antu whapea. Ai wholinga mai o le mena sa le fia le tai au le i tai o le vanga au o Lucia. Il whaatino ino le tau o tele ina maali liu. I fita ia. Ai mantu, o fita nei, e lein fita ala malo. Fita tūma oti, le tele ina. Ia, ale maria la ua whai mai o le a whaase i le atunu utua o i fwoi lelo Belarus, le whai mea malusia. Ia le teitai au lea malana vai ngā au e beisa i pe wha mautu ai. Ia, o pamantua fwoi sa sau fwoi le TV, ia whale o le teitai au, o makua i tangata well off lava e le a. Ai le tarua i nei lau fwoi toi maua mai ata. O lau toi o i Moscow. Ia le teitai, o lina sui. Se ia fa mai o su o le no o le mau o Belarus o le Lucia ale hoi pela o masa o longo malo i sifo e te le afianga o le tangata nei i pulenga o malo Lucia wa loinga a fai o tu ai nga tupe ia le ave ia
O le ko tupe le malo la fa ye le na vai nga au ma fa a pe ga ai ma tau si ai ma le a. E ai e alo la le malo du si e fa pele e le ma ko a. O le meo o fita tu ma otina e le ni fita a le malo pe a fa pe tu pusa va la. Ya le o fiu ka ma Ukraine. A la ai feo lolo a Ukraine e wina. Ma ai pe o tato por kalamel na ona o le tato taimi. Fa te tele lo sung tasi le so so ni mai ia e fa malu fo ile malu la fa fonga ia ona pa na sto fa ingel nei vai aso nei va o fonga ia on tatu por kalabele nei ole lalo langi o aso nei a te mos fa o fonga te mi lava nei va so mo mua ai fa so i fu ia
manu, so fasten your seatbelts and let's ride. We'll overload dice. I see the man on low man, and so go by. Taxi driver, we'll overload dice. Take it easy, have it honest, slow, make it go, I'm supposed. Woman, Pakala, Pola, and my Leona. Was you a song of taxi, Aluai, Chua, Vala, what you always twist my ear. Lenge, Taxi, Wale, like a pin. I wake up, feel like we'll play Fala, Belave, or Far for the Valfia, Will Fale, will keep out you, keep on my life. Isabali, Shallow, Taxi stand in the market. Taxi, gather, overload dice. I see the man on low man, and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it honest, slow, make it go, I'm supposed. Taxi driver, awa ete ona, le soifua o tangata ua yo lima. Se tu'u mi mita bero, ma se tene epa aisi fai lene le fatali mai le fale. Awa so ole si ele ta o au pa, se sene ite iwa e o so atia e gata vale. Mapa ai lau pu, o kas fatinga talinga with the beep beep and the boo boo. Taxi driver, overload dice. I see the man on low man, and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it honest, slow, make it go, I'm supposed. Yo, on the boy, what's a total rule out transportation? What's shaky at all on the young figuration? Drop or taita ile, falling my emo, and you'll answer one, you'll argue. One must see grab for a bit of satine, and what it's a sour for figuration. I'll listen, green, no fight, I'm the people to my wallow. Well, I need your need for. Overload dice. I see the man on low man, and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it honest, slow, make it go, I'm supposed. Whaatalo whātu le nei wha o pōponga o telefau mai le si ufonga le lau mua I Wellingtone. O le tātou tala mua. E tu sa male malu se laula whai o tangata whai ngā ruenga le tupe le Westpac I le tono New Zealand nei. O le a whai sa lātou te te I le vai aso le nei. Ona o le fia I o lātou te tongi. O lima masina o wha ngā solo mai tala noanga I le vā o le uni ma le pūlenga o le whale tupe le Westpac. E tusa I te tongi o tangata whai ngā ruenga, ai e le I maua se taunu unga le lei. Whai lo mai ai e le uni, le First Union, o lo whai masui, o le o whai ngā ruenga le Westpac. O le whai unga e whai le te e matao fia ngā ruenga, na I o ina e sui a wai o le Societe. O le tausanga e lua afe lua fultasi, sa whai eise si tanga le tamai o te tongi o te ngata whai ngā ruenga le Westpac. Ai na ta ue whapea, o se sitanga na maua lalo tele pe a fua I le tau o le soifuanga a toa ma le inflation. E ui ina o loo tu mau le lei, ma le maua ai o tupe mama e maua le Westpac, mai o loo wha au pe foi o na si itia mau lunga te tongi o tangata whai ngā ruenga pule, ma la tau e wha au ruru I ai vaenga te itasi o le whale tupe. Ta ua Bradford o le First Union, o le aso lulu nei, le o le atao fi ai ngā ruenga, ma whaia le te ale au whai ngā ruenga, I nisi o la o le Westpac, ai o le au ililinga o isi taimi maso, o le a whaia isi te o le a whaai lo atu le I le pūlenga, ato ai male mamaru rau telo le tino o I nā yaso o luma nai nei. Ta ue Bradford e tasi le pidi ona tā la le a whainga o tupea tangata New Zealand, na awe I whafo e le Westpac I le tausanga na tenei, e awala iana polo fiti mo le au whai sea I tunu I whafo, ai pa u I lalo ifo le fua o le inflation, ia le sitanga na whaia mo ana tangata whai ngā luenga. O se aso whaanoa noa le astona I taruai I tono New Zealand, ona o le tele o whaalawe te utamale na te tupu, ma mau wai le soifua o tangata I toa whaa. E to rua na maali liu ina ua la vea se ta male I horoata I le tu malo Canterbury I sisifo le ai o karai estete.
To tolu istangata sa manu nu ai le whaalawelawe, ma awina atu ai i le whale mai mo tonga fitinga. E le motu i mātū, no ma liu le istangata ina ua wheto aise ta wale ma se la au, i le awala ingo o le Masters Road, i le pito nuu o Waiuku i Aukilani. A o le istangata sa awina atu i le whale mai se tūlanga tinga ina iona manu anga. O le isi whaalawelawe i le tū malo le Bay of Plenty, i le Paulest o nai, na whapefu i ona ma liu ai se tangata, ai manu nua i a isi e to o lua, le whaalawelawe na tupu i le awale tele nu me le lua, i le pito nuu e ngō opu ke hina. O lo o halua e pēr i lunga le tau o mea ai mo le tausinga Masani, ai pitai ua le o toe sawa e pei o na sa iai mumua, e tu sai o le lipoti e fua iai le tau o mea tau mafa, mai supermarketi i te tonu o New Zealand. O le lipoti lata mai nei le ta ua o le Grocery Supplier Cost Index, po o le GSCI, a le Infometrics ma le Foodstaff, na ta ua i whapea, e fitu ma le AFA pasene na si iti ai le tau o mea tau mafa, na whaatawi na atu i le tono supermarketi, e kompani e ngau sia ia o loa, mo le tausanga atoa lea na wha uma ia i ulai, o le lua afe luas hurma le tolu. Ai bitai o le neisi itanga, o se pau lea pe afa atusa, i le tūlanga mau lunga sa iai i le amatanga o le tausanga. Whaalia e se sui o le Infometrics o le Leo Brad Olsen e whapea. E ui o lona lima i le nei o masina so o pa ui fo i lalo le tau wha le tausanga o mea tau mawha. Ae o le a umia se taimi, ona wha ato a iai leo se wha upunga o pa ui lalo le tau o mea ai mō ta ngata wha atau. Sa ia ta ua o le wha momoe au tū i le maita watu i fuainu Maranei e ta alusia o le a le toe si itia maa o lunga le tau o mea tau mawha i le fua le sa iai lata mai nei. Nā manino mai i le fua i le nei o tau o mea tau mawha, le siti ai o le tau o le siti atu i le ono afe 5 se lau o mea ISS i le masina o Iulai o le tausanga nei. Ta ua foia Brad Olsen o le lua vai tolu o le tau o mea tau mawha i le tono supermarketi e mafua mai ona o le tau o company po o suppliers ia o lo tu fai nātu tau mawha nei i company e pūlea supermarketi. Ua whailo mai whalau i tele le malo se fuafuanga e fausia ai ni tunnels fau se tolu mo le ayo au kilani e lua mo fewa ingo ta vale ai tasi mo no fuafi ma ia ta ua o light rails e alu i le eletise. O ia tunnels e tolu o le a fausia e feso ta iai tu e lua o le taulanga i Waitemata. O le palemia ia Chris Hipkins, ma le minsta o wala fela o inga David Parker, fa pele sui palemia Carmel Sepuloni, na awai i le whailoi na mai alo i o le fuafuanga le malo, i le Bayswater Marina, i le North Shore Ananafi. O le tau fuafuaina le nei ati na tele tusa ma le fas furu 5 piliona tala, mai umi se taimi o le a fausia ai. O tunnels e lua mo ta vale e ta i tolu lanes, mai a matatu i leo ngā tu tonu o le ayo au kilani a ngai a koranga. Petusa o le ta i 5 i le ta i 1 kilomita i le uumi, pe a ma le whaanua nai i le umi o le tunnel i le Waterview. Ai o le tunnel mo no Huafi e luas fumaltasi kilomita le umi mai le Wynyard Quarter a ngai atu i Albany e ui ai te kapuna wha pēr ma Belmont e mai ono la wha ingo ni nofuanga o le a tū ai. Wha alia le palemia ia Hipkins o se fuafuanga tele le nei tau whela awa inga mo le ayo au kilani ina ema whai o na sanga wha ale lei ai whesota inga mo vaenga uma o le ayo pito i te leo le tunu o le tausanga e lua afe luas fruiva le au wha moe moe le tau ona amatai na i ngā ruenga i le fusia o lea fo ia ti na e tele ale malo o New Zealand. Ua fola le pātia le Greens le whaia fua o le vainga ma le tonga fitinga o nifo o tangata uma pe awhai e a vea i lātou ma vaenga o se whainga malo fau o New Zealand. O le teimi nei e pe o na sila fia o lo whaia fua e le aise tu tongi le vainga ma le tausinga o nifo o tamaiti i lalo le sifuru valu tausanga le mātua. Ai i se whaasa launga le pātia le Greens na tu ina mai le Sanafi whaari ai
ua o mai le taimi ua le tawai o na whaia fua ia tūlanga mō tangata uma ai e to tongi i se whainga tāla whea ngai tau la whonga. Whaali ai e statue tai o le Greens, tamai tai hui pule ia Marama Davidson, o le taimi nei, o le o tele au tangata la tau te lenga whatia le tau o le fufuruina o la tau nifo, ma o tau sanga uma, e whai tau miliona i tangata e lema whaio na o e wa aise fōma i nifo, ona o le tau ngata. O le tau fufuaina e wa ai aise fōma i nifo i le taimi le nei, pe tu sa mo le tolu se lau lima sefulu tā la, ma e leo se mea tau mataina, e ave le to tele le wha mua i le tupe wha atau ai mea ai, ma te tongi ai whale a toa mo pili o le eletise na i lo le alu e wa ai ai se fōma i nifo. Wha alia e le Greens o le neitu langa wha ale tonu e mafua ona o wha ai unga whai e whai ngā mā lo ua tua na ai i le lea o fia leo le wa inga ma le tau singo nifo i lalo o au nanga wha ale soi fua mā lolo ina lu tele i le tonu o le tunoo mai manatu le Greens o se tulanga ua da tau o na whaia i aise swinga. Ua whanga solo nei sura ngā leo i le mafua anga le wha lave e lea na mali waisi tangata ona o ni manua mai se a penga malosi i le ai o Palmerston North i le aua uli o la sa ananafi. Li potia mai le wha lave i se fale i le wale ingo o le Croydon Avenue i le Pitanua Highbury pe tusa o le afo le lua i le aua uli. Ta ua leo leo e to tasil tangata na mawatu ua whaina i le wha lave ai muli ane ua umai i alona so i fua. I le taimi nei e lua nisi wha lave ese na mari di wainis tangata ona oni a penga malosi i le ai lava o au kilani mai o lo whaia fo i aisa i di linga a leo. O le wha lave mua o lo wha awausa i linga mo se tau lele e luas fulfate usanga le matua o lo o masalomia i le maliu se tangata i se pulfana i le Queen Street i au kilani i le po le Stoffi. Ai o le astona ai le fo ina maliu ai le istangata i se fana i leisi whaalawelawe na lipotia mai i Point England. Tupu le whaalawelawe no whaanga whaasao e ngo o le Taurima Reserve, mai ana taua leo o le tangata nā whaina ai na o ane i le whale mai tele i au kilani i o na manua ti ngā hina ai umai malona ola. Whaalia fo e leo e iai leisi tangata na o ane i le whale mai middle moa i au kilani saute e whapea na manua fo i se whana i le aso to nai. Ia mai o loo whai i aisa i li linga pe i aise sotanga o nei whaalawelawe lua. O leisi whaalawelawe i au ki lani lawa i le sona ai na mali waile stangata i na ua si paka i waia e le tise malo losi i le si lingi o se loli sa whea ngai ma se ngā luenga i le North Shore. O se whale fau o loo fausia i le awala ingo o le Tauhinu Road i le Pitanuu o Green Heath na tupu ai le whaalawelawe. Whailo mai leo sa la vea i waia moli el tise malo losi i le silingi o le loli na whai ngā luenga i le tangata leo o maliu ma tupu wai lea whaalawelawe e mai olo o whai i aisa i li linga i le taimi nei. I lisi vaenga o le tātou tala, o le tai ao le san nafi ina toi te tala inai i le no whaanga whaamanatu o le taua i le ai o nei pia ina ua umona toi whaafo wina anto toa i le tuana i ai o le tele o tausanga na whaatua i ai lea ngā ruenga. O le no whanga le Napier War Memorial na ave se mailo na no whanga na iei mua le tausanga i rua awes furuono mai sa tele ina le fi ai tangata o Napier o na sa le i ai se fuawhanga i toi fausia. Pei tai lai le mai ai o tausanga i fitu a o lea o mawhai o na toi whaafou ma toi wha mautu i nai i to tonu o Napier. To tele i la tau sa mōli mawina le sauninga na te tala ai lea ngā ruenga i le tai ao lea sa. E le ngata ina iai ia sona sulu e ola pea e le pe, le Eternal Flame, ai mātango i fie foi i alona wati o fungala au ma le waita e le mō manu lele. O le nei maa wha amanatu e mana tua ai fita umana maali liu i tau o te tele lua o le larorangi. Sa mua i fausia i nei pia i le tausanga awhi o se lau 5 fitu ai tāpu ni e le lua awhis furuono, pe taila o lea ua umanei o na toe wha fau, ma ua na tala mō le wha o ngai na e pei o na sa ma sani ai. O lo walo i mai e lo visa o le tau, i e tūlanga maru lu o le ai le tau le amtango le nei vai asa fau,
e mafua ona o se au o sa vili malulu mai sau te sifo lea ua amata o na anga i mai i lunga i matu o New Zealand mai o lea au mai ai le kiona whapea mawatangi malulu atoa mati munga ta ua mai e le Med Service o le apa ule kiona i le maa le tolu se lau ma le wha se lau mita i le pito i saute o le motu i saute i le so ma nga i mai ai i le motu i matu ma awhia i le tele o wala i vaenga maurulunga i le o ngā tonu o le nei vae aso. O le vaenga mua matangi malulu nei mai saute sifo o le auwhiti ai le motu i saute i le so whaaso solo ai i nā o fia o mai le tunu atoa i le aso lua atae ao whapea ai ma le aso lulu. O le aukilani na maa loto tasi le miliona tā la whailonga mua leo le loto New Zealand i le asto nai e le aistasi na ia maua le whailonga mua o le Powerball le ua o i le tolus 4 miliona tā la mo le tā longa o le aso lulu. O le whailonga mua fo o le Strike 4 lua se la wafe tā la na maa lo ai le isi aukilani ai e to alua 15 la whaio tangata na wha manuieina i le vaenga lua po le Second Division o le whailonga o le loto e maua le lātou ta i se furufitu a whe mauna tupu tā la o whailonga tupe ai to tolu isi na lātou maua i le ta i lua se fumo le fitu a whe lima se lau ma le fitu tā la le tangata i le vaenga lua o le whailonga o le Powerball. I tā alonga o le manuia le tau mawhai o le au nei polo a New Zealand le Silver Ferns mo se pine i le taamarusaga o le ipo le laulangi a Felika i saute ina ua whaia ina i le sa ilinga o le pine siliva a le pine apa me mea i le taalonga ana po i le vama le au a Jamaica o ai o le taalonga o New Zealand fas furu lima ai limas furu lua Jamaica o se taunu unga o pito wha ale tonu lea mo le au New Zealand i se taamarusaga o le ipo le laulangi i le neti polo e pei ona sila fia o le Silver Ferns le sa au mia le ipo le laulangi mai le taamarusaga taluai. I la kopi e tolus ful tolu la wha i o tamata alo o le a wha ilo mai le fia na nei pia e filfilia mo le awala o le peleke New Zealand e te pena mo le taamarusaga o le ipo le laulangi i Falani. Taimi nei e tolus ful fitu la wha i o tamata alo ia o au fia i le awa New Zealand le sa fina wina ia le taalonga ho il nei o le siampini le vao a Felika i saute Argentina ma Australia a to ai ma le ipo le Bledisloe i le va o New Zealand ma Australia ai e na o le tolus ful tolu i latou o le a filifilia mo Falani o le a fa inga e tusa e to lua le o fa au popo i le a fa inga o tamata alo e pe ona filifilia mo le ipo le laulangi i Japani i le lua a fese fuluiva taluai ona o le whaata uaina o le saunga le mu o tamata alo. E o le whaai unga le nā o talafau. O te toi whatalo whātu lo tātou tunu pele nei fo i whaopoponga o tātou tala i miolo te tupu lo tātou tunu o i Samoa o se mai el whafonga. E ono toi whaopopo pe toi whaiti tia le whainu mera e ono awhe tolu se fuma le wha. O tangata pālota o lo i tu malo e tolu. O sui whaipule to tolu o le ato e whaia lātou whainga pālota la iti. E au fiesi umu whale ata wha ma le wao fonti. Wa whai loe tuia whelolo se pepo whaam talanga. O le vaiason te nei lea sa te tala ai lola pālota ia i tu māloe tolu. E na ia le stala ia wanga waa mol whainga pālota lai titi. E na ua maea o na tu inatu le polo inga mai le whiongol whongtalai al pāne mene. E lua vaiaso le awha ngā solo ai lo fiso whainga pālota le resta le ino i lantou. Wa luas fumaltasi tau sanga de mātutua o nisi e toe fia suia lantou i tu māloe pālotai. A e se i vanga nā wa atole se fulu tau sanga. Talu ona restala i lalo le isi tu mālo sa pālota momo ai. Ai o le aiai fo i le hawa noe whaai titi ai le foi numera. E le ngata mo i lato ua malanga i whai ngā luenga i ngā luenga wha awai temi atunu i whafo wa le mawhai o na whaatasi mai e whai le lato filifilinga.
ai whapena fo I mai lanto ua maali liu. O le a mauti no le whai numera sao I lanto le a pālota mo whai ngā pālota lai te tūmalo e tonu, pe a maea le lua vai aso le sa whaanga solo le restala, o na toe siaki a tō leo le lola pālota, ma whaai loa mai e loa ma le aso, le a whaulo toe swafo sui tau wā, mai tūmalo ia e tolu. O le au whai lanto na restala ia e tūmalo mai le whai ngā pālota tele lua fe lusa frumaltasi, o whale ata wha e lua afe se lau fitu se frumaltasi, o le tūmalo si umu e lua afe se lau iwa se frumaltasi, ma le vao fonti e a ono se lau fitu se frumale lua. Wa toe wha amanatu mai ele komisene o le ofisa o whainga pālota, a o alo atu I ia whainga pālota la iti, ia tau sisia ta iala matula fono whaalawi loa mosu I tau vā, e le whaatanga ina le whaatino ina leo whaalawi loa e whaonga inai se leni po tau mawha, po se isi lava ngā yoinga e solia ia tula fono. Ua whaalawi loa atunga lunga le vaenga o whela ua inga lunga al te tele po le LTA, I le tele o ni whaitionga ua whao atu le mamalu le atuno, I le si ita ia niso ave pasi ma ta vale lau pasese la iti po taxi, o le tutongi o pasese mō tangata whemala ngai. Taru mail tausanga I lua fe se funmal wha, e leito e whaia lava se isi si itanga o pasese o whemalanga inga I lungo ta vale lau pasese, se vanga na ili tau le suau upo le pensini, sa wha o popo pea mai ia tausanga o mai le so. Ma ua whaasara lawina whaalawi tele le LTA, o se soli tula fono le ngā yoinga ua whaia nisi o ave ta vale. Mai pe a whai e leu sta ia le whautuanga o tui nātu whaalawi tele, o le a fia le toe resta le ino se ta vale lau pasese po o se pasi, mai ema whai foi o na whaale au ngā ina le leiseno se whali ta vale, pe a whai o sa lātu whai unga ina ia si itiel tutongi o pasese, e fua ino whanga o lātu si le fia. Ta oe nison mamalu le atunu ulo lātu wha noa noa ngofe suia inga o pasese wa whaia e ame taxi ma ave pasi, e fua lava lo lātu mana onga ma lo lātu fo I loa le ngā ruenga. Peitai a o lātu fsiringia lo ni wha mau ngā loa ia mai le LTA o ia si itanga, o na le ai leo ni wha mau ninga lātu te tui nane, o se tasio popo le ngā le vaenga le LTA, o no ta avale fo ia lau pasese o taxi ma pasi, o lo fe malanga ia I fo inisi o turisi o lo malanga mai le atunu, ma ua toe wha amanatu mai ai e iai au lape o le solio le tula fono, o lo lato si itia lea o tau o pasese mo tangata fe malanga ai. O lo fina upele wha alapo pitongo tangata ta whao mai mo mai le atunu o le turisi, le lava tā pena ma le ngā whatia leo tātou whale tali mā lolo o iai le teminei, mol fontanga whauru lungo o mā lolo tau pulenga, le ole a whaia mai sa mol tau sanga fau. O se fi nau lo whatu mawina I nunga le report el whatupe o Asia, o le a whatu pula I el te mau a ingo sa mo le tau sanga fau whasolo atu I le lumanai, e fua ina ua toe te tala whi malanga inga I le vāo atu no. E ui o lo fina wina fo e nisi I fua I lunga le tala wha te tau au tu o le tupe lua whi luas formal tolo, wa whaama wina ai le wha iti tia le tolus formal tasi pasene, o no fo malanga mai a au kuso lua whi luas fulua, ia a perila lua whi luas formal tolo, e se lau onus fulua whi luas formal fitu, mai le silia ma le lua se lau wafe na whaama wina mai le tausanga wha le tupe le periota lea, e le tausanga lua whi se formal iwa. Peitai o lo tu mau pele fina o le whaala poptongo tangata tā whao mai mo mai le antino, wa lava tā pena whali tali malo umai te tono le antino, mo lea tali ngā malo, e o fo I no fo whi ngā malanga, e ui na ua le to iai se tātu company wa alele le Samoa Airways, au le ua whao popo mai nisi o company wa alele mai atino I whafo, mo whi ngā malanga I a teimi pisi. O le a whea I le presidente o le asosi soka le Lorangi Samoa, mo o se awana le leile una I a ile ta alonga I te tono le atinu, mo alo mawhanau lava Samoa. Pe on si le fia na sa inia se whengainga le vao le FIFA ma Samoa, e fausi ai o na whalita alo mamalai Samoa, le olo whaanga solo whaanga yuingo I ngā luenga te tele, e le isi vaenga tele o le malai ta alo au tu I le Apia Park. I le whengainga no whinatu e Samoa le whanua,
Ai whaatupe uma e le FIFA le fausi no fale mamlai ta alo, mai o te lele manuia mo le lumanai o tā leni soka alo mwhana o le atunuu. O se fiafianga sili le asosi soka Samoa, ona ua mawhai o no mai le Presidenia Infantino e ui le telo o na tuatua whaare ngā ruenga, ai maise le silia le ma le lua se lau kalapu soka SS le larolangi, o lo i lalo le whaamalo le vaava ai ngā lea li e tuatasi. Pei tai o lea ua whaava noa mai lon teimi, e nā te a sia i ngā ruenga o lo whaatino ina, ma whaatupe ina mai il whaalapu tonga le FIFA. Na malanga whaatasi mai lea li e ma le Presidente o le soka le Oceania, manisi o tangata ta alola wiloa i lea fo i ta alonga o le soka. O tala ia mo le amtango neiva yaso, manuia tele o le tātua tunu whaasoi foia. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Koko he tamamanu na tuku ikine kako au na
Malo ulo to faangalo Oama Ngama panu Faatasina Ayau Anu salende alofa Sa fano ai lo uola O te ino ai Lenei Pe afai hiwa ele Langona Va iva Sale masaninga Ile miliona Oh my love Ai ofu ita Ile tashoina Le anga mama Seinga Ayanei waliwa Le bayosina Tama ita ilong ainga Ai etuli ya ita aosa pailulu Mana iyo ulima Utifa mangalo Malo ulo tofa angalo Oama Mama panu Faatasina Ayau Anu salene alofa Sa fano ai lo uola O te ino ai lenei Pe afai hiwa ele Langona Naisa Afi afinga Isia ufanau Ia puna pea Le oli oli E o le fa ababau Tu salamba po ame uma Usala tuai matai Ai tonu mea uma Ile sila fanga le matai O te fa mangalo Malo ulo to fa angalo O ama Mama panu Faatasina Ayau Anu salende alofa Sa fano ai lo uola O te ino ai lenei Pe afai hiwa ele Langona
O le whawhonga mai le tautua le siwhonga le na mua nei teimi o le awa uli. Ia, whatana whatu mo toi whamaruia atu le yaso wa waila foi le. Tōno nei timu i Wellington, ia u te lo foi a timu lau sui o mafoi fuafuanga. O e sa fia sa vavali, i wale mawhai, o e sa fia ngāre rui whafo, o le mawhai o no le timu. Tātou ai mwhawhtai le timu o lo mo mia foi tātou le sua vai i le ngatailea, ia o mea ono lau ili ele. Mana o mia lewa le sua vai. Ataro fatuai ma o whalofa te foi nei mutua tausi o lo tonu e ainga. A pe foi tonu o maota o lo tausia i o tau. E le ngalo o tau le tātou tautua fa pe foi. Ia e o lo ngā lulue. Fa maa lor fai o le fai vali. Maa lor ngā lulue. Ele foi an tuli ni va yaso ai maia. Lo to tele mfa malosi. E ili teimi e ngalue ili tangata ai o lo mafatia. Ia o no lu itau o le o langa i tala fa no e maua e fa lo to tele atu por kalame ia te oe. Pe a fai o le tū langa le na o lo e iai. Aloa le taliti ngā. Whawhitai fo i le to tele o le tātou tunu e mese lava le au mātutua, sunga i whawhinga inga, mo le tāpua inga matatalo, ia whawhitai lava, alo whātua porklame i avita avale uma lava, mantua le fo i saonga le mūne iaso i lunga o ala te tele, mala tele vavave. Whauau musika o le au li toi whawhonga telefo pēr tātasi. O le whawhonga le tautua le siu whonga le na mua Wellington. Pese i se se vai ngane i le atoa Pati mapole au mai moa Me mua le pese tu sapele i loa Pe ana tonu lea O fia fia nga fasa boa E sili lava lo ufama sandi Fia fia nga ua masani ai Se ono me ai se faiti o mai. Tufa mai si toia ina, la lava ai ua tau sua ina. Masalo sa inu i se fa amafu o se ainga. Le whana ua tau whetuliane Tau mawhaia tau awe i le whale Tupe aia o anga lava o le fia fia Pati mapo o le au mai moa Me mua le pese tu sapele i loa Pe ana tonu lea O fia fia nga whasa moa Masani, fia fia nga ua masani ai Te ono me ai, le ai se faiti o mai Tupulanga ia e mana tua O fia fia nga ua le sualua O siva mai fafo, to aanga nisi e ao Fia nga ua masani ai Te ono me ai Le ai se faiti o mai
Falava. You know, in Samoa, English is not our first language, but like the rock, we are try very hard. So, let me say, check this out. You walked into the room and put a smile upon my face, smile upon my face. Do you still remember? I said, please don't leave too soon. I really wanna know your name. I'll never forget that day. Now we have come a long way, and time goes by so fast. Time goes by so fast. You taught me to love again and put trust back in my heart. 'Cause you ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. It ain't so hard to be so lost in the love you found. Lost in the love you found. 'Cause the beauty that I can see goes deep within yourself. Deep within yourself. You bring out the best in me. Put my feet down on the ground. Feet down on the ground. Both of them. And all the love you share with me, my baby, I'm gonna mix it with the sound. You don't mix it like a salad or chop suey. 'Cause you ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Too low, excuse me. Ngakale fight ya beselia, ilea ya masis. Wa fika le viveses. Fui fo ingalo le fetawi mai veape. Fiwe fa pipi ia ngango toika ape. O oi pa kuai ka ole pidgin English. Ngeila isa mutai ka ole broken English. Kelele ese esenga, leo se meleanga. Peia like fusu ese umapanga. Sauma se liura ai oka avayanga. Nei maso loinga le romantic wala ukama. Umaya kukongi sautina sai mingi. Kipir kele fongi kule angry baby singi. Sekia le baby la le pei tamboe. O oi le samala ai fa o mai palu. Ke ku mai kukongu ai fetawi makwa oi. Oh my god friends, how wangi ekwen. You ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. You said that I was gifted. All I had to do was use it. If I don't, that I was gonna lose it. There wasn't one doubt in you, out of the blues. I don't know how, but you just knew it. You said to me, baby, you're gonna make sweet music. You ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Who knows, maybe there was a wherever you is, I is.
You know they so love each other. Wherever you shop, you shop. Wherever you swim, I swim. Wherever you go, I go. I follow you around. Wherever I come, you come. Whaatalo whātu le nei wha o pōponga o telefau mai le si ufonga le lau mua I Wellingtone. O le tātou tala mua. E tusa ma le maru se laula whai o tangata whai ngā luenga le tupe le Westpac I le tono New Zealand nei. O le a whai sa lātou te te I le vai aso le nei. Ona o le fia I o lātou te tongi. O lima masina o wha ngā solo mai tala noanga I le vā o le uni ma le pūlenga o le whai tupe le Westpac. E tusa I te tongi o tangata whai ngā ruenga, ai e le I maua se taunu unga le lei. Whai lo mai ai le uni, le First Union, o lo whai masui, o le o whai ngā ruenga le Westpac. O le whai unga e whai le te te ma tāo fia ngā ruenga, na I o ina e sui a wai o le Societe. O le tausanga e lua awhi lua fultasi, sa whai eise si tanga le tamai o te tongi o te ngata whai ngā ruenga le Westpac. Ai na ta ua whapea, o se sitanga na maua lalo tele pe a fua I le tau o le soifuanga a toa ma le inflation. E ui ina o loo tu mau le lei, ma le maua e o tupe mama e maua le Westpac, mai o loo wha au pe foi o na si itia mau lunga te tongi o tangata whai ngā luenga pule, ma la tau e wha au ruru I ai vaenga te itasi o le whale tupe. Ta ua Bradford o le First Union, o le aso lulu nei, le o le atau fi ai ngā ruenga, ma whaia le te te ale au whai ngā ruenga I nisi o la o le Westpac. Ai o le au ililinga o isi taimi maso, o le a whaia isi te te o le a whaai lo atu le I le pūlenga, ato ai male mamaru rau telo le tino o I nā yaso o luma nai nei. Ta ue Bradford e tasi le pidi ona tā la le a whainga o tupea tangata New Zealand, na awe I whafo le Westpac I le tausanga na tenei, e awala iana polo fiti mo le au whai sea I tunu I whafo. Ai pa u I lalo ifo le fua o le inflation, ia le sitanga na whaia mo ana tangata whai ngā luenga. O se aso whaanoa noa le astona I taruai I tono New Zealand, ona o le tele o whaalawe tau taamale na te tupu, ma mauma waile soifua o tangata I toa whaa. E to lua na maali liu ina ua la vea se taamale I horoata I le tu malo Canterbury I sisifo le ai o karai estete. To tolu ista ngata sa manu nua I lea whaalawe, ma awina atuai I le whale mai motongo fitinga. E le motu I matu na ma liu le ista ngata ina ua feto ai se taamale ma se la au I le awala ingo o le Masters Road I le pito nuu o waiuku I au kilani. A le istangata sa awina atu I le whalemai se tūlanga tinga ina iona manuanga. O le isi whaalawe le tū malo le Bay of Plenty I le Paulest o nai, na whape hui ona maliwa I se tangata ai manu nua I a isi e to lua, le whaalawe na tupu I le awale tele nu me le lua, I le pito nuu e ngo opo ke hina. O lo o halua e pēr I lunga le tau o mea ai mo le tausinga masani, ai pitai ua le o toe sawa e pei ona sa iai mua, e tu sai o le lipoti e fua iai le tau mea tau mafa mai supermarketi I te tonu o New Zealand. O le lipoti la tamai nei le ta ua o le Grocery Supplier Cost Index, po o le GSCI, a le Infometrics ma le Foodstaff, na ta ua I whapea, e fitu ma le afo pasene na si iti ai le tau o mea tau mafa, na whaatawina atu I le tono supermarketi e kompani e ngau sia ia o loa mo le tausanga atoa lea na whauma ia I ulai o le lua afe luas huruma le tolu. Ai bitai o le neisi tanga o se pau lea pe a whaatusa I le tūlanga mau lunga sa iai I le amatanga o le tausanga. Whaalia e se sui o le Infometrics o le Leo Brad Olsen e whapea e ui o lona lima I le nei o masina so o pa ui fo I lalo le tau wha le tausanga o mea tau mawha, ai o le a umia se taimi
ona whaatoa iai leo se whaopunga ua pa u i lalo le tau o me ai mō te ngata whaatau. Sa ia ta ua o le whaamomoe au tū i le maita watu i whainu Maranei e ta alusia o le a le toe si itia maa o lunga le tau o mea tā mawha i le fua le sa iai lata mai nei. Nā manino mai i le fua i le nei o tau o mea tā mawha le si itia ai o le tau o le siri atu i le ono afe 5 se lau o mea ISS i le masina o Iulai o le tausanga nei. Ta ua hoia Brad Olsen o le lua mai tolu o le tau o mea tā mawha i le tono supermarketi e mafua mai ona o le tau o company po o suppliers ia o lo tu whai nātu tau mawha nei i company e pūlea supermarketi. Ua whailo mai whalau i tele le malo se fuafuanga e whausia ai ni tunnels fau se tolu mo le ayo au kilani e lua mo whewa ingo ta vale ai tasi mo no whaafi ma ia ta ua o light rails e alu i le tise. O ia tunnels e tolu o le a whausia e whesota iai tu e lua o le taulanga i Waitemata. O le palemia ia Chris Hipkins, ma le minista o wala whela o inga David Parker, whapele sui palemia Carmel Sepuloni, na awai i le whailoi na mai alo i o le fuafuanga le malo, i le Bayswater Marina, i le North Shore Ananafi. O le tau fuafua ino le nei ati na etele tusa ma le fas furulima piliona tā la, mai umi se taimi o le a whausia ai. O tunnels e lua mo ta vale e ta i tolu lanes, mai a matatu i leo ngā tu tonu o le aio au kilani a ngai a koranga. Petusa o le ta i 5 i le ta i 1 kilomita i le uumi, pe a ma le whaanua nai i le umi o le tunnel i le Waterview. Ai o le tunnel mono whaafi e luas fumaltasi kilomita le umi mai le Wynyard Quarter a ngai atu i Albany e ui ai te kapuna whapea ma Belmont, e mai ono la whaingo ni nofuanga o le a tū ai. Whaaria le palemia ia Hipkins o se fuafuanga tele le nei tau whela ua inga mo le aio au kilani ina ia mawhai o na sanga whaale lei ai whesota inga mo vaenga uma o le aio pito i te le o le tunuu. O le tausanga e lua afe luas fruiva, le au wha moe moe le tau ona amatai nai ngā ruenga i le fausia o lea fo ia ti na e tele ale malo o New Zealand. Ua fola le partia le Greens le whaia fua o le vainga ma le tonga fitinga o nifo o tangata uma pe awhai e a vea i lātou ma vaenga o se whainga malo fau o New Zealand. O le teimi nei e pe o na sila fia o lo whaia fua e le aise tu tongi le vainga ma le tausinga o nifo o tamaiti i lalo le sfuru valu tau sanga le mātua. Ai i se whaasa launga le partia le Greens na tu ina mai le sanafi whaari ai ua o mai le taimi ua le tawai o na whaia fua ia tūlanga mō tangata uma ai e to tongi i se whainga tāla whea ngai tau la fonga. Whaali ai e stasio tai o le Greens, tamai tai hoi pule ia Marama Davidson o le taimi nei o le tele au tangata la tau te lenga whatia le tau o le fufuruina o la tau nifo ma o tau sanga uma e whai tau miliona i stangata e lema whai o na o e wa aise fōma i nifo ona o le tau ngata. O le tau fuafuaina e wa ai aise fōma i nifo i le taimile nei, pe tu sama le tolu se lau 5 furu tā la, ma e le o se mea tau mataina, e ave le to tele le wha mua i le tupe wha atau ai me ai, ma te tongi ai whale a toa mo pili o le eletise, na i lo le alu e wa ai aise fōma i nifo. Wha alia e le Greens o le neitu langa wha ale tonu, e mafua ona o whaai unga whai e whai ngā mā lo ua tua ai i le lea o fia leo le wainga ma le tausinga o nifo i lalo o au nanga whaale soi fua mā lolo ina lo tele i le tonu o le tunoo mai manatu le Greens o se tulanga ua da tau o na whai i aises winga. Ua whanga solo nei sura suenga leo i le mafua anga le whaala velave e lea na mali waise tangata ona o ni manua mai se a penga malosi i le ai o Palmerston North i le aua uli o la sa Ananafi. Lipo tia mai le whalavelave i se whale i le wale ingo o le Croydon Avenue i le Pitanu Highbury pe tusa o le afo le lua i le aua uli. Ta ua le leo e to tasil tangata na mawatu ua whaina i le whalavelave ai muli ane
ua umai ia lona soifua. I le taimi nei e lua nisi whaalawalawe ese na mari di wainis tangata ona oni a penga malosi i le ai lava o Aukilani mai o lo whaia fo i aisa i di linga a leo. O le whaalawalawe mua o lo whaawausa i linga mo se tau lele e luas fulfate usanga le matua o lo o masalomia i le maliu se tangata i se pulfana i le Queen Street i Aukilani i le po le Stofi. Ai o le astona ai le fo ina maliu ai le istangata i se fana i leisi whaalawalawe na lipotia mai i Point England. Tupu le whaalawalawe no whaanga whaasao e ngo o le Taurima Reserve, mai ana taua leo o le tangata nā whaina ai na o ane i le whalamaitele i Aukilani i ona manua ti ngā hina ai umai malona ola. Whaalia fo e leo e iai leisi tangata na o ane i le whalamai middle moa i Aukilani saute e whapea na manua fo i se whana i le aso to nai. Ia mai o loo whai iai sa i li linga, pe iai se sotanga o nei whaalawe lua. O leisi whaalawe i Aukilani lawa i le astona ai, na mali wai le stangata ina ua si paka i waia e le tise malo losi, ia le si lingi o se loli sa whea ngai ma se ngā luenga i le North Shore. O se whale fau o loo fausia i le awala ingo o le Tauhinu Road i le pito nuu o Green Heath, na tupua i le whaalawe. Whailo mai leo sa la vea i waia moli e le tise malo losi i le silingi o le loli na whai ngā luenga i le tangata leo o maliu ma tupu wai lea whaalawe e mai o lo whai i aisa i li linga i le taimi nei. I lisi vaenga o le tātou tala, o le tai au le san na fi ina toi de tala inai i le no whaanga whaamanatu o le taua i le ai o nei pia ina ua umona toi whaafowina anto toa i le tuana i ai o le tele o tausanga na whaatua i ai lea ngā ruenga. O le no whanga le nei pia War Memorial na ave se mailo na no whanga na iei mua le tausanga i lua awes furuono mai sa tele ina le fia ai tangata nei pia o na sa le i ai se fuawhanga i toi fausia. Pei ta ilai le mai ai o tausanga i fitu a o lea ua mawhai o na toi whaafou ma toi wha mautu i nai i to tonu o nei pia. To tele i la tau sa mōli mawina le sauninga na tala ai lea ngā ruenga i le tai au lea sa. E le ngata ina iai ia sona sulu e ola pea e le Eternal Flame, ai mātangu i fie foi i alona wati o fungala au ma le waita e le mō manu lele. O le nei maa wha amanatu, e mana tua ai fita umana maali liu i tau o te tele lua o le larolangi. Sa mua i fausia i nei pia i le tausanga a whiu se lau 5 fitu, ai tāpu ni e le lua awhis furuono, pei taila o lea ua umanei o na toe wha fau, ma ua na tala mō le wha o ngai na e pei o na sa ma sani ai. O lo walo i mai e lo visa o le tau, i e tūlanga maru lu o le ai le tau le amtanga o le nei vai ansa fau, e ma fua o na o se au o sa vili maru lu mai sau te sifo, lea ua amata o na anga i mai i lunga i mātū o New Zealand, mai o le au mai ai le kiona whapea mawatangi malulu a toa mati munga. Ta ua mai e le Med Service o le apa ule kiona i le maa le tolu se lau ma le wha se lau mita i le pito i saute o le motu i saute i le so ma nga i mai ai i le motu i maa tu ma awhia i le tele o awala i vaenga maa urulunga i le o ngā tonu o le nei vae aso. O le vaenga mua matangi malulu nei mai saute sifo o le awhiti ai le motu i saute i le so, whaasoro solo ai i nā o fia o mai le tunu atoa i le aso lua atae ao, whapea ai ma le aso lulu. O le Aukilani na maa loto tasi le miliona tā la, whailonga mua leo le loto New Zealand i le asto nai, e le aistasi na ia maua le whailonga mua o le Powerball, le ua o i le 12 miliona tā la, mo le tā alonga o le aso lulu. O le whailonga mua fo i o le Strike 4, lua se lau wafe tala na malo ai le isi Aukilani, ai e to lua sfuru 5 la whai o tangata na wha manuiaina i le vaenga i lua po le Second Division o le whailonga o le loto, e maua le lātou ta i se furu fitu wafe maona tupu tala o whailonga tupe, ai to tolu isi na lātou maua i le ta i lua sfuru mo le fitu wafe 5 se lau mo le fitu tala le tangata i le vaenga i lua o le whailonga o le Powerball. I tā alonga, wa le manuia le taunga whai o le au nei tipolo a New Zealand le Silver Ferns, mo se pine i le taunusanga o le ipo le laulangi a whele kai saute,
ina ua whaia ina i le sa ilinga o le pine siliva, le pine apa me mea i le taalonga ana pō i le mā male au Jamaica. O aio le taalonga o New Zealand lima ai 5 Jamaica. O se taunu unga o pito wha ale tonu lea mo le awa New Zealand i se taamirusanga o le ipo le lalolangi i le neti polo. E pei ona si le fia o le Silver Ferns le sa au mia le ipo le lalolangi mai le taamirusanga taluai. I la kapi e tolu la wha i o tamata alo o le a wha ilo mai le fia na nei pia. E filfilia mo le awa le olpeleke New Zealand e te pena mo le taamirusanga o le ipo le lalolangi i Falani. Taimi nei e fitu la wha i o tamata alo ia o fia i le awa New Zealand le sa fina wina ia le taalonga ho il nei o le siampini le vao a Felika i Saute, Argentina ma Australia, a to ai ma le ipo le Bledisloe i le va o New Zealand ma Australia. Ai e na o le tolu i la tau o le a Filifilia mo Falani. O le a whainga e tusa e to lua le o wha au popo i le a whainga o tamata alo e pe ona Filifilia mo le ipo le lalulangi i Japani i le lua a Fesefuluiva. Taruai, ona o le whaata uaina o le saunga le mu o tamata alo. E o le whaai unga le nā o talafau. O te toi whatala whātu lo tātua tunu pele nei fo i wha o poponga o tātua tala miolo te tupu lo tātua tunu o i Samoa o se mai el whafonga. E ono toi wha o popo pe toi wha ai tia le whainu mera e ono awhe tolu se fuma le wha. O tangata pālota o lo i tu mālo e tolu, o sui whai pule e to tolu o le ato e whaia lātu whainga pālota la iti, e au fiesi umu whale ata wha ma le wā o fonti. Wa whai loe tuia whelolo se pepo whaam talanga. O le baiason te nei lea sa te tala ai lola pālota i e tu māloe tolu. E na ia le stala i e wanga waa mol whainga pālota lai titi. E na ua maea o na tu inatu le polo inga, mai le whionga le whongwhitalai o le pāne mene. E lua baiaso le awhaanga solo ai le ofiso whainga pālota le resta leino i lantou, wa luas fumaltasi tau sanga de mātutua, o nisi e toe fia suia lanto i tūmālo e pālotai, a e sei vanga nā wa atole se fultau sanga, talu o na restala i lalo le isi tūmālo sa pālota momo ai. Ai o le aiai fo i le hawa noe wha titi ai le fwoi numera, e le ngata mo i lato ua malanga e whai ngā luenga i ngā luenga wha awai teimi atunu i whafo, wa le mawhai o na wha atasi mai e whai le lato filifilinga, ai wha pena fo i mai lato ua maani liu. O le a mauti no le whai numera sao i lanto le a pālota mo whai ngā pālota lai te tūmālo e tonu. Pe a maea le lua vai aso le sa whaanga solo le restala. O na toi siaki a tō leo le lola pālota, mo whaai loa mai e loa male aso. O le a whaulo toi swafo sui tau wā, mai tūmālo i e tolu. O le a whai lanto na restala i e tūmālo mai le whai ngā pālota tele lua whelus frumaltasi. O whaleata wha e lua awhe se lau fitu se frumaltasi, o le tu malo si umu e lua awhe se lau iwa se frumaltasi, ma le wa o fonti e awhe ono se lau fitu se frumale lua. Wa toi wha amanatu mai ele komisene o le ofiso whainga pālota, a o alo atu i ia whainga pālota la iti. Ia tau si sia ta i ala matula whono wha alawi loa mosu i tau wā, e le whaatanga ina le whaatino ina leo wha alawi loa e whaonga ina i se leni po tau mawha, po se isi lava ngā yoinga e solia i atu la whono. Ua whaalawi loa atu ngā lunga le vaenga o whela ua inga lunga al te tele po le LTA. I le tele o ni whaitionga ua wha o atu le mamalu le atu no. I le si ita ia niso ave pasi ma ta vale lau pasese la iti po taxi. O le tutongi o pasese mō tangata whemala ngai. Taru mail tau sanga i lua whese funmal wha. E leito e whaia lava se isi si itanga o pāsese o whemalanga inga i lungo ta vale lau pāsese. Se vanga na ili tau le suau upo le pensini, sa wha au popo pea mai ia tau sanga o mai le so. Ma ua whaasana la wina wha la tele le LTA,
O se soli tula fono le ngā yoinga ua whai e nisi o ave tā whale. Mai pe a whai e leu sta ia le whautuanga o tui nā tu whaala wei tele. O le a awhia ai le toi resta le ino se ta avale lau pāsese po o se pasi. Mai e ma whai foi o na whaale au ngā ina le leise no se whale ta avale. Pe a whai o sa lātou whai unga ina ia si itiel tutongi o pāsese e fua ino whanga o lātou si le fia. Ta oe nison mamalu le atu no ulo lātou whaanoa noanga o fesuia inga o pāsese o whai e ame taxi ma ave pasi. E fua lava lo lātou mana onga ma lo lātou fo i loa le ngā ruenga. Peitai a o lātou siri ngia lo ni wha mau ngā loa ia mai le LTA o ia si itanga. Ona le ai leo ni wha mau ninga lātou te tui nāne. O se tasi o popo le ngā le vaenga le LTA. Ona o ta avale fo ia lau pāsese o taxi ma pasi. O lo fe malanga ia I fo inisi o turisi o lo malanga mai le atu no. Ma ua toe wha amanatu mai ai e iai au lape o le solia o le tula fono o lo lātou si itia lea o tau o pāsese mō tangata fe malanga ai. O lo fina upe le wha alapo pitongo tangata tā whao mai mō mai le atu no le turisi. Le lava tā pena ma le ngā whatia lea o tātou whale tali mālolo o iai le teminei. Mol fontanga wha uru lungo o mālolo tau pulenga. Le ole a whaia mai sa mō le tau sanga fau. O se fi nau lo whātu mawina I nunga le report el whatupe o Asia. O le a whātupula I el te mau a ingo sa mō le tau sanga fau whāsolo atu I le lumanai. E fua ina ua toi te tala whi malanga inga I le vāo atu no. E ui o lo fina wina fo e nisi I fua I lungo le tala wha te tau au tu o le tupe lua whi luas fumal tolo. Wa whaama wina ai le wha iti tia le tolus fumal tasi pasene. O no fua malanga mai a au kuso lua whi luas fulua. Ia aperila lua whi luas fumal tolo. E se lau onus fulua whi luas fumal fitu. Mai le silia ma le lua se lau wafe na wha mawina mai le tausanga wha le tupe le periota lea. E le tausanga lua whi se fulmal iwa. Peitai o lo tu mau pele fina o le whaala poptongo tangata tā whao mai mō mai le atu no. Wa lava tā pena whalitari malo umai te tono le atu no. Mō lea tari ngā malo. E o fo I no fo whi ngā malanga. E ui na ua le to iai se tātou company wa alele le Samoa Airways. Au le ua wha au popo mai nisi o company wa alele mai atu no I whafo. Mō whi ngā malanga ia teimi PC. O le a whea I le presidente o le asosi soka le Lorangi Samoa. Mo o se awana le leile una ia ai le ta alonga I te tono le atu no. Mo alo mawhanau lava Samoa. Pe on si le fia na sai nia se whengainga le vao le FIFA ma Samoa. E fausi ai o na whalita alo mamalai Samoa. Le olo whaanga solo whaanga yuingo ia ngā luenga te tele. E le isi vaenga tele o le malai ta alo au tui le Apia Park. E le whengainga no whinatu e Samoa le whanua. Ai whaatupe uma e le FIFA le fausi e no whale mamalai ta alo. Mai o te lele manuia mole lumanai o tā leni soka alo mwhana o le atano. O se fiafianga sili le asosi soka Samoa. Ona ua mawhai o no mai le Presidente a Infantino e ui le telo o na tuatua whaare ngā ruenga. Ai maise le silia lea ma le lua se lau kalapu soka SS le Larolangi o lo I lalo le wha amalo le vaava ai ngā lea li e to tasi. Pei tai o lea ua wha ava noa mailon teimi. E nā te a sia I ngā ruenga o lo wha tino ina ma wha tupe ina mai le wha la tonga le FIFA. Na malanga wha tasi mai lea li e ma le Presidente o le so soka le Oceania manisi o tangata ta alola wiloa I lea fo I ta alonga o le soka. O tala ia mole amtango neiva yaso manuia tele o le tātua tunu o whaasoi foia. Musika o mano longa matau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua.
tania walangona ina lo pia pia awa uata fantasia watu loto atoa Olo e mafuta mai le tautua le siufonga le lau mua, he nei fo i taimi o le awauli, ia na i pespusenga so i fefi loi fo i e sosani atu mo le tātu o tunu. Ia a lavo e mafuta mai ai le itu la. Mo le sila fie fo i le tunu, ia o le ua to ai tau nuu i whanua o Wellington, ia le komisina maurunga o Samoa New Zealand, ia o staimi o le niva yaso la whai ai le sauninga fie lo ai fo i le kovana o New Zealand. Ia ona fuafua lole le aso e whilo iai ma le tangata lau tele i Wellington. O le foi wha moe o le afasa lau tu sa ulunga le tautua le tātu ri George u fonga le lau mua. Mai mo mai pei tātu wata na mai a pia, wawai atu na i a pia ngai mulinuu. I le mepo ata o le mai mo mai lunga le tātu alata. Ia e watu tātu pes pisenga. Ia lo te lafi atu tua le tātu mepo ata. O na ua ti ngā fwoi tau whafonga ia u tau whafonga le vai mai atea. E si le lana u lafi. Ia e watu le video na watu mola uleo, ia watu mola pese. E whaftai tele al mafuta mai, ne minute o na umafo leo tātu tautua, tātu tau whilo ile tai au pe ata le fitu tai au, si whafonga leo la mua. Walangona ina lo pia pia awa uata fantasia watu loto atoa oe olela Samoa olo walo famo oe ele uma e tu mau pea se yo le uma oe ma uatasi olo o sila mai le langi le la le oe o Samoa now ya ilo loto atoa lo ola malo si emo ile oti tu mau pea o ilo uanga e o ile ngata